Já, velkomin í þessu við köllum úrval vikunnar sem við spilum helgar, tökum ýmis viðtöl, setjum við saman, kannski eitthvað svona nýtt samhengi. Við ætlum að byrja þessa yfirferð á spjalli sem að ég átti hérna á síðastliðinn sunnudag við formenn ÖBÍ, geðhjálpar og þroskahjálpar þær breytingar sem að fyrirhugaðar eru á lögum almannatryggingar sem að mun hafa mikil áhrif á afkomu öryrkja. Kom hingað Alma Ýr Ingólfsdóttir sem formaður ÖBÍ, Svafa Arnardóttir sem formaður geðhjálpar og Unnur Helga Óttarsdóttir sem formaður þroskahjálpar. Og við vorum að reyna að draga svona upp mynd af þessum breytingum sem eru viðamiklar og eins og ég sagði áðan, skipta ótrúlega stóran hóp gríðarlega miklu máli. Reyndum að draga upp svona hver var hvatinn að þessu breytingum, hvort að hvatinn hafi komið frá öryrkjum sjálfum sem hafa lengi barist fyrir leiðréttingu sinna kjara og lagfæringar á kerfinu eða hvort að hvatinn hafi komið frá hópi sem að finnst með þær hugmyndir að það sé ofmikið af öryrkjum á Íslandi og ástand sé sú að það sé svo gott að lifa í fátækt sem öryrki að fólk sækist í það. Hvernig, hvort að þarna sé inni svo kjara bót sem að öryrkjar hafa talið sig eiga inni vegna þess að þeir ásamt eftirlauna fólki tók á sig byrðar í hruninu eins og allir landsmenn en flestir landsmenn hafa raunlega fengið kjör sín bætt síðan þá en öryrkjar og eftirlauna fólk hafa setið eftir. Við reyndum að draga upp svona einhverja mynd af þessum breytingum, hvað væri gott í þeim, hvað væri ekki í þeim en ætti að vera í þeim og líka reyna að ná utanum svona þá óvissu sem er í frumvarpinu því að það er svo margt sem er eiginlega ósvarað, hvernig verður staðið að nýju mati, hvernig verða viðbrögð fyrirtækjanna og stofnanna ríkis og sveitarfélaga í því að búa til störf fyrir þann hóp sem að mun koma út úr svona þessu kerfi í að leita sér að vinnu því að hugmyndin er svo að það verið skilgreint hversu mikið þú getur unnið og síðan verður þú sendur af stað í að leita að slíkri vinnu. Svo sjá hvernig okkur gekk að teikna upp myndina af þessu mikilvæga máli í viðtalinu hér á eftir. Já, þá ætlum við að ræða almannatryggingar en það liggur fyrir í Alþingi breytingarnar á þeim kerfum öllum og hingað eru komnar konur sem allar eru formenn í hagsmunasamtökum þeirra sem að máli snýst um. Hérna er Alma Ýr Ingólfsdóttir sem formaður ÖBÍ, Svafa Arnardóttir sem formaður geðhjálpar og Unnur Helga Óttarsdóttir formaður þroskahjálpar. Við erum alltaf velkomnar. Takk fyrir. Ef ekki má ég byrja hérna á þér, Unnur, af því að Alma var nýverið hjá mér að ræða þessi mál. Hvernig líst þér á það? Heyrðu, mér líst bara, kerfisbreytingarnar eru mjög nauðsynlegar. Almannatryggingakerfi eins og það er í dag, það er mjög flókið, mjög svona ógagnsætt og svona ekki þjónandi fyrir okkar fólk. Þannig að við styðjum breytingarnar, kerfislegu breytingarnar en áherslurnar mættu vera aðrar. Það er verið að leggja mjög mikla það er verið að leggja áherslu á að fólk hafi tækifæri til þess að vinna og ég skil það vel. Það eru mjög mikilvægt fyrir fatlað fólk að geta komast út af vinnumarkaðinn og til að vera þátttakendur bara í þjóðfélaginu. En þetta frumvarp, það er verið að gleyma fólki sem að getur alls ekki verið á vinnumarkaðinum vegna fötlun sinnar. Og mér finnst það vera skilið eftir. En stendur það fólk sem að þá stendur verst, stendur það verr eftir breytingarnar? Við megum deilum það. Samkvæmt frumvarpinu, þá mun þessi hópur hækka 4.020 krónur eftir 16 mánuði. Það getur við reiknað. Hvað þýðir það að því að við erum í verðbólgu og svona, það getur bara verið horfið á 2 mánuðum? Já.
Þannig að mögulega kemur þessi hóp út í mínus eftir 16 mánuði. En við höfum svona vakið mest athygli á því og við viljum að þessi hópur fái hærri hækkun. Þeir sem að mest þyrftu á því að halda, sem að búa við lögurskjölu. Svava, Hvaða hugmyndir höfum við frumvarpið? Ég tek undir með Unni, bæði það að það er mikil þörf á kerfisbreytingu. Við vitum að núverandi fyrirkomulag er ekki að virka sem skyldi og mörg sem falla á milli skips og bryggju. Þetta kerfi hefur verið flókið og mikill baggi á mörgum. Þannig að klárlega er komin tím til að breyta og það eru margar breytingar í þessu frumvarpi sem að vert er að gera. Til dæmis verið að lengja tímabilið til endurhæfingarlífeyris. Það er verið að samhæfa kerfið, að tala að kerfið tali saman þannig að fólk sé ekki jafn mikið að landi því að gleymast eða falla á milli. Já, þegar þú ert búin með endurhæfinguna og búin að klára réttinn til endurhæfingarlífeyris að þá líða, ég hef talað við konu sem er liðið 3 mánuðir, þá hún komst inn á lífeyrinn og hún var náttúrulega bara á guð og gallinum á meðan. Já. Og bæði það og líka ef þú ert að leita þjónustu á einum stað og líkur þeirri þjónustu og ert að skipta á milli að þau kerfi að geta tala meira saman eftir þessar breytingar. En þetta er klárlega ekki fullkomið frumvarp eða ýmislegt sem þarf að huga að eins og Unnur nefndi núna áðan að þá er þetta klárlega ekki til kjarabóta, einhverja umtalsverða kjarabóta fyrir hópinn. En það eru aðrir hlutir sem eru jákvæðir. Ber þar að nefna til dæmis tækifæri og stuðning til þess að fara út á vinnumarkað fyrir þau sem geta og treysta sér til. Og finna vinnu. Já, og það er mikilvægt að þetta sé unnið vel, bæði að vinnuveitendur sjá sér færsta að veita fólki þessi hlutastörf sem dæmi eða fullstörf, að taka móti þessum mannafla sem kemur til vinnu, en líka að þetta sé gert þann hátt að fólk finni sér tilbúið og treysti sér í þessi skref, að það sé ekki þvingun eða neyð sem að rekur þau í þessi mikilvægu skref. Við vitum að mörg hver fá örorkubætur og gætu seinna meir náð góðum bata og góðri líðan langar taka sér skref aftur á vinnumarkað en hafa einhvern veginn einangrast heima af okkar hópi sem er að glíma við andlegar áskoranir. Þá vantar hennar stuðning og það sé einhverju sem að leita til þín og segja hvar liggja þínir styrkleikar og þitt áhugasvið, hvað langar þið að vinna við og við finnum eitthvað og styðjum þið í þessum skrefum aftur á vinnumarkaðin. Það er ekki bara hægt að í rauninni hrinda fólki þangað og þetta frumvarpi snúist þær breytingar eins og bara starfsgetumati var gagnrýnt á þessum tíma að það væri verið að neyða fólk eða svelta fólk til þess að það neyddist til þess að fara á vinnumarkaðin, ekki vegna til að það gat þess að bara þurfti þess til þess að bara hafa ísu á þótt að það væri höfði ekki heilsu til þess. Einmitt og það er allavega að tala um það að nú sé búið að horfa til þessara starfsgetu mata erlendis og erfiðra reynslu því tengt og þetta er ekki að fara á sama veg. Það tala um það í þessu frumvarpi. Það tala mikið um virkni og tækifæri til virkni og ég held að þessi kannski er það sem við eigum svo eftir að sjá í framkvæmd, hvernig stuðning fólk fær í reynd til þess að taka sér skref. Við vitum ekki alveg í dag hvort að þetta verði heillavænlegt en í það minnsta er þörf á að breyta kerfinu og þetta eru tillögur til þess og leitun til þess að koma móts við ýmsar aðkallandi þarfir sem að hefur verið orðað í gegnum árin. Alma, þetta er svona nokkuð veginn myndin? Já, ég bara tek undir það sem þær báðar hafa sagt og þetta endurspeglar einmitt það að þarna er svo rosalega breiður hópur undir. Þetta er ekki bara eitthvað sem að fellur inn í eitt box sem er sniðað öllum og það er bara, mér finnst mjög mikilvægt að það sé áréttað og haft með þegar það er verið að taka ákvörðun, nú með það er ekkert hvað nefndasvið kemur til með að gera, að þau séu meðvituð um það að þarna er hópur sem kemur aldrei til með að geta unnið. Hann kemur kannski mjög ungur inn á örorku, á engin lífeyrisréttindi, tækifærin hans eru miðast eingöngu við þessar greiðslur. Svo er þarna hópur líka sem hefur kannski verið lengi á endurhæfingu og nær bata og góðu bara nær að komast aftur út af vinnumarkaðin, þannig að þá þarf vinnumarkaðin að vera tilbúin til þess að taka við og vera með það með hugarfar
það getur eitthvað gerst líka, það getur eitthvað bygglast á leiðinni og svo hópur sem að mögulega mun vera bara að fara á milli aftur af því að hann hefur ekki tök á að vera þarna. Þannig að... Eða finnur ekki vinnu, af því að sömuleyti eru breytingarnar einhvern veginn svona hálfgert fairytale, að það gert ráð fyrir því að fatlað fólk og geti fengið störf við hæfi, hlutastörf og alls konar sem við kannski vitum að ekki mikið í boði. Nei, reynslan hefur sýnt að það ekki í boði, þannig að þetta höfum miklar ágjur af því að allt í hennu sem eigi vinnumarkaðan að vera stakk búin til þess að geta tekið við þessum fjölbreytta hópi með alla sína mismundir reynslu, þekkingu, menntun, en hann hefur ekki verið að hinga til, þannig að okkur finnst svona svolítið vera að fara hart í þessar aðgerðir, að það þyrfti að vera einhvers konar millilending þarna, að því að við vitum að það stór hluti hóp sem að vill geta unnið, hefur ekki geta unnið, bæði sögum skerðinga sinna og allra, sko, þá meina ég líkamlega og það andlegu skerðingana og svo líka fjárhagslegu skerðingana. Þannig að það svolítið, hvernig á að mæta þessu finnst okkur kannski ekki alveg nógu skýrt. Fjárhagslega skerðingar, hvað áttu við því? Þú veist, þegar þú ert með greiðslur, þú viltu vinna, þú ferð á vinnumarkaðin, vinnur, að þá skerðist króna á móti krónu. Eins og staðan er núna. Þannig og að núna vonandi fyrir þann hóp sem að getur og fær vinnu og vinnuveitandinn þar í stakk búin til þess að veita þetta svigrum sem að gæti mögulega þurft til vegna líkamlega andlega skerðinga tekið við þér og þá á allavega hann að geta komið betur út fjárhagslega heldur en hann gerði, en þú þarf líka að fá þá góða vinnu með sem gefur þér hálögn þegar þú ert í svona hlutastarfi til þess að geta búið og býtum þessi frítekjumörk sem verið að leggja til. Þannig að þetta rosalega, þó svo að þetta sé að vera einfalda margt, að þá þetta samt flókið því að þarna engin einn undir. Þetta ekki bara eins og allir fái greitt eitthvað vasapenning, sko. Og þetta eru miklar breytingar og þá kannski skynlegt að verði svona ákveðið óryggi. Ég meina, hvernig mun vinnumarkaðurinn bregðast við, hætt á því að einhver verði skilgreindur hann geti unnið og þá fara hann af örorkulífeyri og endi bara í langtíma atvinnuleysi og hvað verður það fólk og hvernig stuðningur við því og þannig að það svona margar spurningar sem eru kannski ósvarað framkvæmdina. Því að sömuleyti geti þetta verið gott frumvarp ef að við hefðum ef öll kerfin sem eru byggð ofan á lögunum myndu virka brilljant, að þá var þetta kannski allt í lagi en við sjáum kannski ekki fyrir hvernig þetta mun verða í raunverulega í framkvæmd. Er það ekki svolítið ágallið við að taka afstöð til frumvarpsins? Þetta gæti verið í sjálfu sér í lagi ef allt myndi ganga upp. En ég veit ekki alveg hvort að við höfum þá reynslu af stjórnvöldum að við getum reiknað með því að allt myndi ganga. Er það ekki alltaf líka náttúrulega liður í því þegar svona kerfisbreytingar fara af stað hver framkvæmdin verður en við erum mjög hörð á því að það þurfa að endurskoða þetta eftir 3 ár í minnsta lagi. Í frekar 5 ár því að til þess að einmitt mæla áhrif, hvernig var framkvæmdin, þú veist, þetta fólki til, að því að þetta snýst að það sé til hagsbóta fyrir fólki en ekki ríkissjóð. Þannig að þú veist, það verður allavega að passa það að það sé framkvæmd einhver mæling eftir stuttan tíma í staðin fyrir að þetta dæju upp eins og þetta hefur verið að gera. Þannig að því að þarna náttúrulega alltaf líf þessu hóps undir. Einhver leiti það staðan að það kannski erfitt fyrir ykkur að lýsa yfir stuðningi eða andstöðu við þetta vegna þess að það ásó sem eftir að koma í ljós hvernig þetta virkar í raun. Er það ekki Algjörlega, ég held að mörg okkar sem hafa reynslu af þessu kerfi og leita innan þess eftir framfærslu á einhverjum tímapunkti hafi rekið sig á ýmsa veggi og vitanlega fólk svolítið brent eftir þessa reynslu og ekki með mikið traust í garð þess að ég veit að staðan, hvernig þetta núna, ég veit hvernig kerfi virkar núna, það ekki að reynast fólki mögulega vel en það þó eitthvað haldreipi í að þekkja hvernig þetta á meðan að við erum að reyna að horfa til þess óráðna og að fólk treysta á að kannski verður þetta og vonandi verður þetta betra. Það náttúrulega erfitt fyrir fólk sem búið að vera lengi mögulega fast í þessari fátæktara gildur sem að örorkukerfið að
vona og treysta á, já, þeir eru að gera þetta mér til hagsbót en ekki bara til að spara pening og þvinga mig mögulega aftur út á vinnumarkaði. Ég held að þegar maður tala við fólk sem hefur verið á örorkulífeyri að svona almennt talar það ekkert sérlega vel Tryggingastofnun. Lítur á, kann margar sögur árekstra og erfiðleika og svona einhverja þrákelkni Tryggingastofnunar að túlka allt einhvern veginn mér í óhag og annað slíkt. Þið þekkið þetta örugglega að það er ekki þannig sem að maður gæti haldið að því að Tryggingastofnun færi fólki framfærslu að öryrkjar myndu almennt horfa til Tryggingastofnunar eins og eitthvað góðs sem er hjálp í mínu lífi. Þegar maður tala um öryrkja þá það oft frekar hinsegin að upplifunin að Tryggingastofnun sé erfitt og þá það náttúrulega út af þessu að það oft verið að skerða fólk út af einhverju að einhver seldi 1/4 úr sumarbústað í hittifyrra og allt í einu fæ ég bara ekkert útborgað í 2 mánuði og þar fram til göttunum. Já, það er svolítið leitt að sjá að þegar á loksins komið til, við erum komin á þann stað að nú tækifæri, glugginn opinn til þess að bregðast við einmitt þessu sem að þú ert að lýsa, þú selur eitthvað, það myndast eitthvað fjármagnstekjur, að það hefur allt ennþá áhrif á og mun gera eins og gerir í dag, mun halda áfram að hafa áhrif á í nýju kerfi. Þarna finnst okkur svona einhvern veginn eðlilegra að fólk einhvern veginn ætti að fá að njóta meiri vafans heldur en það hefur verið að gera því að alltaf niðurstaðan svo sama að það á einhvern veginn enginn að fá að lifa mannsæmandi lífi. Það veldur rosalegum erfiðleikum að það er alveg sama hvað ég geri til þess að reyna að bjarga mér að Tryggingastofnun nær alltaf að bregða fyrir mig fæti. Ég seldi sumarbústaðina mömmu sem var dýrmætur fyrir ættin okkar og ég seldi hann en þeir tóku bara að mér allan peningin með skertum lífeyri. Já, og það náttúrulega löggjafinn sem hefur ákveðið það og framkvæmdaveldi náttúrulega bara framkvæmir það. En þarna finnst manni, nú það verið að búa til eitthvað nýtt, að það sé hort einmitt til þessara því að af hverju mætti ég ekki bara njóta vafans eins og hver annar og bara átt þessar fjármagnstekjur og sem að ég held að sé nú kannski fæstir í þeirri stöðu að það telja ykkur hundruðum, heldur að það sé bara eitthvað það lág upphæð að það mun samt að einhverju marki skerða. Og það að mínu viti það bara pínu óþolandi að það sé ekki eitthvað gengi lengra að þessu fyrir þá sem að mögulega myndu vera svo heppnir að geta einmitt selt eitthvað eða eignast eitthvað með öðrum hætti, ég meina fólk sem að fær arf getur mögulega mynda fjármagnstekjur og þá byrjar það að skerða og það mun halda því áfram og líka sér eignir maka ég meina þá eru maka kannski samskattaðir og þá myndar séreignin fjármagnstekjur og þá það að fara að skerða líka og það við höfum ekki mál þar sem að þá hafa fatlaðar konur eða verður það bara komnar í þá stöð og það eru þá bara fjárhagslega ofbeldi af því að þessi tiltekna séreign hún skerðir framfærsluna þína. Það eru fjárhagslega ósjálfstæðar. Já, þannig að mér finnst mjög leitt að sjá að það sé ekki verið að horfa þessi þætti. Herðu, en þessi endurskoðun búin að vera lengi á leiðinni og svo ráðist í það. Var það gert þannig að þið voru kallaðar saman og fulltrúar ykkar félaga og þið í þroskahjálp, hvað það sem að þið viljið ná fram í breytingum á almannatryggingakerfinu? Var það þannig? Og svo frumvarpið smíðað út frá því eða hver var aðkom ykkar að þessum? Ég get nú ekki sagt það. Við fengum kynningu á frumvarpinu og þessum breytingum áður en það var lagt fram og við fengum þetta að koma með athugasemdir og sem að voru nokkrar athugasemdir sem að voru teknar gildar en við höfðum ekki neitt samráð í vinninni per se. Þannig að það hefði verið mjög ákjósanlegt bara varðandi framkvæmdina og bara áherslur okkar. Þannig að það var ekki eins og endurskoðunin á fiskveiðistjórnunarkerfinu þar sem auðlindin okkar var stór nefnd þar sem var fullt af kvótaeigendum og stórútgerðarmönnum. Þið voru ekki aðilar að nefndinni sem bjóðum til. Nei. Af hverju það? Ég meina, það er frægt slagur sem hefur verið tekið upp, ekkert okkur án okkar. Og samræðið. Ég held að sé allir sammála þessu í orði, en enginn á borði kannski.
Nei og það sama ég náttúrulega kem bara inn í þetta starf í október og ég veit að forveru minnistarfi hafi lengi kallað eftir auknu samráði í þessu hvað þetta nákvæmlega varðar og það kemur eitthvað hlið þarna sem ég veit ekki af hverju stafar þar sem er á vinnunni bara sem slíkri þau kalluðu lengi eftir því að fá að sitja við þetta borð þar sem að í rauninni frumvarpið samið en það voru þessir upplýsingafundir sem að við fengum þar sem að þá bæði starfsmenn og bara einstaklingar úr aðildafélunum fengur tækifæri til þess að hlusta á kynningu og koma með athugasemdir eitthvað ratar inn sem að bara er mjög gott þegar það er hlustað það er bara öllum til bóta en að samaskapi að þá finnst manni án þess að ég sé að halla eitthvað starfsmenn ráðuneytisins alls ekki en þá er þekkingin náttúrulega miklu meiri á gólfinu heldur en á borðinu þannig að raddirnar eru ég meina við erum okkar hagsmunasamtök eru að grípa fólki sem er í þessum kannski vandræðum þannig að mínu viti er ekki raunverulegt samráð nei alls ekki og það hafa einmitt verið núna sögur að þetta frumvarp hafi verið unnið í samvinnu við okkur og síðan litað fjólum bláum blæ það bara alls kostar ekki rétt Gæði hjálp, þið aðilar það? Já, ég kem líka ný inn í þetta hlutverk núna bara síðan í mars en ég hef allavega séð það svona í gegnum fyrir reynslu af samstarfi við ólík ráðuneyti heilbrigðis og félagsmála sérstaklega að það er í tísku í dag að svona tala notendasamráð að tala að frumvörp og vinna ýmiss konar verkefni sé unnin í samráði við fólkið sjálft en efndirnar hafa ekki verið alveg þannig þó að vonandi sé þetta að aukast að þá hefur mín reynsla verið svo að þetta sé meira einmitt svona upplýsingafundir eða kalla til samtals hér eru tillögurnar, við erum búin að vinna hér er plaggið og við viljum alveg heyra hvað þið hafið að segja og svo er svona En það er búið að taka allar ákvarðanir. Já, það er ekkert gefið endilega að athugasemdunum sé svo tekið og bætt við inn í endalega plaggið. Það hefur verið mín reynsla á svona samráðsfundum í gegnum tíðina og ég velta alveg stundum fyrir mér af hverju þetta stafar, hvort þetta sé sérstaklega til dæmis hvað mig varðar þá er ég náttúrulega fulltrúi fólks með andlegar áskoranir hvort að þetta sé einhver forræðishyggja kerfisins að við vitum í raun ekki hvað er fyrir okkur fyrir bestu eða að okkar skoðanir séu einhvern veginn of eldheitar eða of litaðar af því sem við erum að takast á við að það sé ekki alveg á okkur marktakandi. Það er allavega þörf á því að fólk með reynslu af málefninu, hvaða málefni sem það er, þegar verið er að þróa þjónustu, tillögur, lagafrumvörp, að við séum í vinnunni alveg frá upphafi. Ég held að það sé fyrir þetta er bara mjög góð nálgun af því ég held að þetta gnæfir alltaf yfir þessum hópi. Hvort sem það er þroskahömlun, andlegar áskoranir eða eitthvað sem er líkamlegt, að það veit kerfið betur. Það er bara, það hefur verið svolítið sem gegnum bara aldirnar þannig og það virðist einhvern veginn ekki það hefur kannski minkað en samt ekki alveg þannig að það nái alveg í gegn. Við Íslendingar eigum til orðið sýndarsamráð og það hefur orðið til af einhverjum ástæðum, býst ég við. Annars væri þetta ekki til þetta orð, af því að það einhver hefur upplifað að samráðið sé raunverulega bara sýndarleikur og það sé ekki tekið til þess. Og það er ekki bara við ykkur, þetta er í mörgum af svona umsóknum á þinginu, svona upplifun þeirra sem að telja sig vera að gæta almannahagsmuna að það kannski sent inn stóra greinagerðir og svo kemur bara nefndaráliti daginn eftir og bara óbreytt og tilfinningu bara fyrir að þetta sé bara einhver leikur að þetta þurfa að vera þarna en við ætlum ekki að taka til þess. En segjum að við værum með samráð við Rauðaborðið. Hvaða breytingar vilt þú sjá á almannatryggingum, Unnur? Sko við hjá Þroskahjálp leggjum sérstaklega áherslu á að þessi hópur sem hefur ekki tækifæri til að vera á vinnumarkaðinum að sá hópur fái hærri hækkun heldur en er gert ráð fyrir núna. Þannig að það er svona aðalega áherslumáli okkar og svona þegar maður fór að rýna þetta vel þá er þetta svolítið leikur í tölum. Þú veist, það er verið að lækka aldursviðbótina
helming, hún var 60 eitthvað þúsund og fer núna niður í 30.000. Hvað aldursviðbót? Það aldursviðbót viðbót og það verið að koma til móts við fatlað fólk sem hefur ekki öðlast nein réttindi, hefur ekki, á ekki neinar engin lífeyrissjóðsréttindi, þannig að svona til að koma til móts við þann hóp sem að hefur verið með greinda fötlun bara frá unga aldri. Þannig að svo upphæð var 60. Kerfið byggt upp þannig að við erum annars vegar almannatryggingar og hins vegar lífeyrissjóðina og það reiknað eiginlega með í grunnkerfinu að koma eitthvað frá lífeyrissjóðunum en svo erum við með hóp sem hefur bara engin lífeyrisréttindi og þá fær það 60.000 krónur á mánuði. Já, núna eru það að fá 60.000 krónur og það er verið að lækka þessa greiðslu helming. Og svo líka heimilisuppbótin. Af hverju er verið að lækka það? Hvað markmiði var allavega að færa þetta inn þannig að allir ætti að standa jafnar en svo kemur þetta náttúrulega alltaf mest niður á þeim sem eru ekki, eins og Unnur segir, ekki með en réttindi og þessi hópur sem að fer bara beintu við 18 ára aldur á örorku og mun aldrei fara af örorku. Það hljómar ekki eins og að standa jafnar í þeirri merkingu allir að vera með svona svipaða útkomu. Það hljómar eins og að standa jafnar gagnvart skerðingum og öðru slíku eða hvernig getur það verið að þeir standa jafnar ef að þeir sem standa veikast fá skerðingu og minnst? Þetta hefur bara ekki verið útfært neitt betur í greinargerð með frumvarpinu annað en þetta, að það sé verið að mæta öllum hópum. En þetta gæta jafnræðis. Já, en sem er náttúrulega ekki jafnræði í þeim skilningi að Ég er ekki alveg að þessu. Hvernig það getur verið til að gæta jafnræðis að þá séu þeir sem að standa veikast að framlögin til þeirra minnki. Rökin hafa líka verið að til þess að gera þetta að þá sé verið að hækka grunnlífeyrin hjá öllum. Þess að lækka þessa aldurs þannig að grunnlífeyrin hækki. En á sama tíma þá kemur þetta samt niður á þessum hópi sem á engin önnur réttindi. Ok, þannig að nú skiljið það. Það hefur verið að hækka grunnlífeyrin og áður var það þannig að þeir sem voru á honum bara flötum og sáu fram á það að vera alla ævina þar og ekkert komast upp og þeir fengu 60 skall. Og þá er ákveð að hækka grunnlífeyrin og þá er skert hjá þeim þannig að þeir standa eiginlega á sama stað eftir sem áður. Meðan aðrir fá hækkunina en hins vegar kannski minni skerðingar af atvinnutekjum og öðru slíku. Er það? Já, eins og kerfið núna, þá er það mjög flókið og það er bara örfáir einstaklingar bara á landinu sem skilja þetta almennilega og það eru svona ýmsir þættir sem hafa áhrif á þessar uppbæðir en þetta er skipt niður í örorku lífeyri, tekjutryggingu, framfærslu uppbót og svo kemur hann að heimilisuppbót fyrir þá sem að búa einir og svo aldursuppbót. En það er svona verið að samina þessa flokka í einn örorkulífeyri og ef við horfum á þessar tölur þá er svona, já, eins og ég sagði áðan, þá er þetta leikur í tölum. Það er verið að lækka aldursuppbótina helming og samina þessa örorkulífeyri, tekjutryggingu og framfærsluuppbótina í einn flokk. Þannig að heimilsuppbótin lækkar hann 11.000 krónur og aldursuppbótin lækkar helming. Þannig að við erum að horfa á, einstaklingur sem að býr einn og er einungis að fá greiðslur frá TR með í dag 462.980 en samkvæmt nýju frumvarpi fær hann í 467.000 og þetta er fyrir skatt. Og við erum að tala um það að þetta eru upphæðir sem að fatlað fólk þarf að lifa á alla ævi. Það hefur enga möguleika til að auka tekjur sínar. Þannig að þeir sem ekki hafa lendið því verða bara að ímynda sig það að þeir hafa kannski farið gennum tímabili á ævinni þar sem voru blöng. Þeir eru ímynda sig á því að vera inn á því tímabili og ekki hafa vonin það þegar ég er búið með námið og þá muni tekið mínir aukast, að ekki hafa hugmyndunum það að ég geti unnið mig upp í starfi, ekki hafa hugmyndunum að ég geti bætt kjör mín á nokkurn hátt. Ég veit ekki að fólk geti ímynda sig þetta, en ég get fólk til að gera það því að stundum leiðilegt að heyra fólk rugla saman fátækt og blanketum. Og fátækt það sem maður er fastur í og hefur ekki leiðina út að það náttúrulega er og það er einmitt svo sorglegt að sjá að auðvitað hefur maður ákveðin skilning í það að svona kerfisbreytingar feli sér mikinn kostnað en annað eins hefur nú verið lagt í öðrum kerfum
að það sé ekki hægt að mæta sko þessum hópi með aðeins meiri hækkunum að því að nú hefur viðkvæði verið bara í sko síðan allavega 2009 að það sé ekki hægt að hækka neitt fyrir en endurskoðun eigi sér stað. Nú er endurskoðun, heildræn endurskoðun en samt er þetta nei, ekki meira en þetta og ég meina sumir ekki fyrir þennan hóp nei og að því að eins og unnur segir þetta er leikur á tölum þessi hópur stendur þarna svo kemur einhver sem er kannski einmitt einn og hérna og hann er kannski 30 og þá náttúrulega tekur hann einhver aldursviðbót að því að hún er samkvæmt aldrinum þú far einhverja heimilisuppbót að því að þú ert þetta gamall og býrð einn en allt annað og þú ert kannski hækkum 800 krónur fyrir skatt það er bara stór hópur sem er standa þarna líka. Það lítur að vera svolítið áfalla því ég hef fylgst með þessu að sem að virka stundum eins og þessi svona hótun og var sérstaklega fyrir einhverjum árum síðan. Það var eins og stjórnvöld væru að koma til hagsmunasamtaka og öryrkja og segja að ef að þið kyngið starfskjötumatinu sem breytingu sem við viljum ná í gegn að þá fáið þið hækkun og ef þið gerið ekki að þá verður ekki hækkun. Þetta er eiginlega stundum var það næstu sagt bara hreint út. Já, og svo þegar niðurstan kemur og hérna er breytingarnar og það er 800 kall sem að er 1/4 að bíómiða. Já og þetta er náttúrulega bara þú veist stór hópur sem að þarna er undir sem að mun alltaf vera með örorku sem að og hefur þessar 100.000 krónur frítekjumark þannig að ef þú átt einhver réttindi að það náttúrulega nýtist að það þangað til að fara að skerðast ef það fer yfir 100.000 krónurnar og svo kemur hópurinn sem er þá metin með samkvæmt nýja kerfinu yfir 26% getu og uppi 50 sem starfsgetu og þá eru hækka frítekjumörkin þau samtals 350.000 þannig að þú þarf að hafa svolítið góða innkomi í hlutastarfi til þess að geta nýtt þér hana sem er bara fínt fyrir þann hóp sem að getur að svo lengi sem að vinnumarkaðurinn er tilbúin til þess að koma til móts við hóp með ótrúlega mismunandir og fjölbreyttar þarfir og skerðingar þannig að það á eftir að vonandi nýtist það vel þeim hópi sem að getur það en á sama tíma er ákveðin krafa að þú verður að vera í virkri atvinnuleit til þess að geta þegi innan virkri styrk og þannig að þetta er En er eitthvað sem bendir til þess að vinnumarkaðurinn sé að breytast þannig að það sé að verða til störf sem að henta fötluðu fólki bæði þeim sem hafa takmarkaða starfsgetu og í hlutastörfum en það er líka fólk sem að er með sjúkdóma sem að valda því að þeir koma í einhver svona hrínum, þannig að þú kannski ert frá vinnu í 2-3 mánuði og kemur svo aftur inn og hafið þið trú á því að vinnumarkaðurinn sé að aðlaga sig að þessum hópi? Er eitthvað merkjum það? Ég þekki ekki merkjum það, sko. Noti spákúluna. Ég þekki ekki merkjum það, svona, ég get ekki bent á neitt að, jú, við erum á réttir leið að þessu leiti, en kannist þið það? Það sem ég heyrst er að það þarf vissulega líka ákveðna löggjöf og reglubreitingar til þess að þetta sé ennþá svona meira svigrúm fyrir vinnumarkaðinn til þess að mæta þessum hópi. Þannig að fyrirtækin eru þau styrt til þess að... Já, til að mynda eitt dæmi sem samtök atvinnulífsins hafa nefnt er að fyrir hvern ráðin starfsmann sem þú ert með í starfi, þá ertu að borga tryggingagreiðslu og þú borgar þessa greiðslu hvort sem manneskjan er í 100% starfi eða hlutastarfi. Þannig að segjum að við tökum starf og bútum það niður, búum til 3 hlutastörf úr einu fullu starfi, að þá þarf að borga 3 tryggingagjöld í stað 1. Þannig að það er kannski ekki hagkvæmt fyrir vinnustæðin að vera með fleiri hlutastörf samanborið við full störf. Þannig að það þarf að ringa til þarna svo að þetta sé raunhæfari kostur. Bara eitt lítið dæmi. Kultúrist í vinnunni. Það hefur verið rætt það bæði hér í Íslandi og út allan heim að svona kröfur fyrirtækjana á starfsfólki séu frekar að aukast, sko. Að þú þarft eiginlega að vera þetta bara að vera í frábæru formi og helst að kunna syngja fyrirtækjasöngin og fara í óvissuferðir og standa alltaf með fyrirtækinu og það sé að ná í þig allan sólarhringinn að það er svona tilnefingin er frekar í þess áttina frekar heldur en að fyrirtækin séu að svona horfast í augu við það að fólki sem ekki mæti vinnu sé alls konar og hafi alls konar þarfir og svo er að taka til þess að meiri segja það í börn og foreldra og það er svona ekkert svo augljóst að fyrirtæki taki til þess hvað þá að þú ert fötluð og með takmarkaða getu eða þurfir að búa við það að þurfa að hverfa vinnumarkaðinum ef að þú færð
köst í þínu sjúkdómi. Það hefur náttúrulega ekki verið mikið fordæmi fyrir því og sérstaklega ekki á hendi hins opinbera. Það hefur meira verið almennu vinnumarkaðar sem hefur kannski tekið sig til og gert eitthvað í þessa átt en ekki en opinberi. Nei, ríki sveitafélög þyrftu svo sannarlega að sína gott fordæmi og ráða fleiri til vinnu. En ég veit, þú veist, eins og ég atvinnu með stuðningi og þeir eru núna að byrja með svona herferð í rauninni varðandi atvinnu og í samtökum við atvinnumarkaðinn. En það er þannig og ég hvet í rauninni bara atvinnureikendur til að kynna sér þetta því að það eru núna 300 manns á biðlista hjá Vinnumálastofnun eftir starfi. En þá er það þannig að Vinnumálastofnun greiðir hérna stóran hluta 70% af launum fyrstu allavega 2 árin og svo fer þessu upp að stiglækkandi eftir það. Þannig að við þurfum svo sem bara í sameiningu að vera svolítið svona tala jákvætt, eða ekki? og fá bara atvinnureikendur og þá sérstaklega að þau opinbera bara sýni gott fordæmi til þess að Já, af því að þetta er náttúrulega það sem auka möguleika okkar fólks. Já, af því að þetta er náttúrulega það sem að þetta frumvarp og nýja kerfi mun er að fara að fylgja líka, það er að útvíkka þessa samninga. Já. Það ber kannski að nefna líka annað úrræði líkt og þú nefnir atvinnu með stuðningi sem að hefur stundum skammstafað AMS, að þá er annað úrræði EPS sem að líka hefur gefið góða raun og er unnið í samstarfi við Landspítalann og Virk og nokkra fleiri aðila. Þar sem að einstaklingurinn fær sérstakan tengilið sem er eingöngu að styðja viðkomandi aftur út á vinnumarkað, að finna hentugt starf byggt á styrkleikum og áhugasviði viðkomandi. Og þarna er hugmyndafræðin slík að þau vilja helst ekki þessa endurgreiðslu til atvinnurekenda frá ríkinu fyrir laununum á þeim forsendum að starfskrafturinn er að leggja fram mikilvæga vinnu og ætti í rauninni ekki vera gefins vinnuafl heldur. Þetta er alltaf svolítið fín lína sem við erum að svona dansa á milli. En eitt af því sem ég tók eftir í þessu frumvarpi er að lýsingin er einmitt eins og að mögulega öll þurfi eða muni bjóðast eitthvað svona EPS úrræði eða svona stuðningur til að finna starf. Og hvernig ætlum við að skala það upp? Því að eins og staðan er núna þá er þetta kannski nokkur 100 manns í slíkri þjónustu. Já, þegar komin á lista. Já, og það líka, einmitt. Þannig að hvernig ætlum við að búa til og erum við reiðbúin til að mæta þessum stóra hóp sem að þarf á svona ráðgjafa að halda? Þá kemur svona varandi tröstið að ef við skoðum bara svona atvinnuleysikerfi að þá er það til dæmis þannig á Ítalíu að þar er hvati á fyrirtækjum í að ráða þá sem er atvinnulausir og fær styrk einhver 2 ár. En svo er líka systemið þannig að ef þú vilt stofna fyrirtæki eða þreifa fyrir þér að búa til þína eigin atvinnu, þá getur þú fengið þessi 2 ár sem stoppkostnað í fyrirtæki sem að þú sem öryrki eða atvinnuleysingi eða eitthvað getur gert. Þannig það er ekki langt til Ítalíu, en þar er svona hugmyndin að sko einstaklingarnir eru líka tröstsverðir. Það er ekki bara það að fyrirtækin geti búið til störfin, heldur er það náttúrulega langlíklegast að fólk sjálft búið til störf. Það er þannig. Allavega stórfyrirtækin eru mest í því að fækka störfum og það eru flest störf verða til hjá einyrkjum og sprótafyrirtæki sem fólk er sjálft að stofna. Já, og það eru sko fullt af flottum fyrirtækjum sem að hafa sýnt gott fordæmi í þessu og einmitt verið að nýta sko bara ef maður tala bara þau sem eru með sko eins og á einhverfurófinu og eru kannski mjög klári að eins og forrita eða allt þar að það veit ég að þau voru nokkur sem að fengu tækifæri til að starfa hjá CCP, svona hugbúnaðarfyrirtækjum, af því að það skiptir rauninni ekki máli sko hvenær vinnuafli fór, þú veist, af því þetta er náttúrulega stórt fyrirtæki sem er á alþjóðavísu, að þú þurftir ekki að mæta frá 8 til 4. Þú gast int ákveðin sko verkefni að hendi þegar það hendaði einstaklingnum og þannig erum við þú veist, að því það geta allir gert eitthvað, það þarf ekki endilega að vera alltaf á nákvæmlega sama tíma sem það er sko frá 8 til 4 á hverju skrifstofutíma. En þannig hefði mig þurft að vera kannski búið að mæla einhver áhrif, gera einhverju svona góða ráðstafanir og þar sem að í rauninni fyrirtækjum er kennt líka
samankvartar á almenna með opinberað almenna vinnumarkaðurum með þessa viðeigandi aðlun og hvað felst í henni. Hún þarf ekki alltaf að vera sko íþingjandi, hún þarf ekki að vera alltaf það kostnaðsam að það krefjist sko að fyrirtækið eða stofnun ráð ekki við að mæta einstaklingnum heldur að því að þetta eru bara svona lausnir sem að þarf að útfæra. Og oft og tíðum viðhorfsbreytingar líka. Fyrst og fremst er þetta náttúrulega það. Svo ég spurði samráði hvað hún myndi vilja fá, hvað breytingar hún myndi vilja fá. Er þú með eitthvað umfram það? Herri, já, það er náttúrulega mjög margt. Þetta er viðamikið frumvarp og mörg að huga í þessu málum. Það fyrsta svona sem við erum alltaf að stoppa við hjá Geðhjálp er að kalla eftir breyttri hugmyndafræði í þessum málefnum, bara komplett. Við erum hér eins og áður alltaf að vinna með afleiðingar vandans. Við myndum vilja sjá meiri umræðu og fjármagni varið í forvarnir og að gera aðstæður fólks þannig að færri gangi gegnum þessa erfiðleika, að þurfa á endurhæfingu að halda eða ganga í gegnum þannig áföll eða jaðarsetningu eða mismunun að þau upplifi andlegar áskorunir og tristi sér ekki til að halda áfram lífinu óbreyttu. Þannig að hér eru að kalla eftir hugmyndafræði sem að þarf að vera önnur, heldur en svo að þegar fólk bognar og brotnar að það sé eitthvað að þeim og að greina þau með eitthvað sjúkdóm, gefa þeim stimpil sem fylgir þeim ævilangt og byggja kerfi á þessum forsendum. Það er bara úrelt hugmyndafræði sem þarf að breyta. Þetta frumvarp ætlar að leggja mat á aðstæði fólks út frá aðeins breyttum grunni. Það talar ICF, þar sem að verið er að horfa aðeins meira á samfélag og menningu og samspil einstaklingsins, þannig að við erum ekki eingöngu að horfa á manneskjuna sjálfa undir smásjá lengur. Þannig að ég vona að þetta sé aðeins til bóta þar. En þá eftir að útfæra hvernig þetta mat mun fara fram á hvort að manneskjan sé reiðbúin til að fara að vinna og hversu stórt hlutfall og svo framvegis. Það er ekki búið að teikna þetta upp. Það er verið að tala núna að lögfesta þetta, en framkvæmdin er ansi óljós enn sem komið er. Þannig að það er eitt dæmi það sem ég myndi vilja sjá meiri umræðum. Þannig að það vantir svona útfærsluna að svona vondudæmin utan úr heimi eru þannig að þú skilgreind að þú getur unnið 50% starf en getur ekki lyft höndunum upp fyrir axlir, en getur unnið við tiltekna þætti með ákveðni, bara reiknigetu og þess vegna færð þú bara halvan styrk út af örorkuðinni og svo er hent út og þetta finnur ekki þetta starf, það bara er ekki til og þá lendur í stórkostlegum vandamálum. Þetta er svona hryllingssögunar sem að urðu til þegar þessi hugmyndastefna náði í gegn. Þannig að það er svolítið erfitt þegar maður sér ekki framkvæmdina að meta frumvarpið. Er þá ekki bara, vantar ekki eitthvað upp á þetta? Akkur má ekki bara reglugerðirnar eða mun ekki þegar það var búin til svona tilraunarsveitarfélög sem áttu að sinna meðal annars tilflutningi af þjónustu við fatlaða sem var gerða svona tilraunir með. Hefði ekki mátt þróa þetta kerfi með einhverjum svona öruggari skrefum þar sem að annars vegar liggur fyrir svona hvernig allar reglugerðirnar og hvernig matið á að vera, hverju sitja í matinu, hvernig við getum bara pröfað að senda nokkra í gegnum það, hverju verður breytingin á því. Þegar ég er að hlusta á ykkur, það finnst mér svona eins og það sé kannski ekki alveg deig, en þetta er svona hálfböku kaka, Jú, ég held að það sé komið inn á í öllum umsögnum að það hafa engin áhrif verið mælt. Ég meina, stanst þetta mannréttindaskuldbindingar sem við höfum undirgengist. Við erum nýbúna að fara í gegn á Alþingi þar sem að er þingsályktun landsáætlun málefni fatlaðs fólks sem að gera útfærir ítarlega innleiðingu á þeim samningi inn í íslenska löggjöf og sem felur í sér fjölmargar aðgerðir, mjög góðar. Og þar eru svona miklar kröfur gerðar til samfélagsins og stofnanna og hvernig eigi í rauninni svo að sé hægt að innleiða þessi ákveði. En á sama tíma þá í rauninni gætir ekki þess í þessu tilteknu frumvarpi. Til dæmis með því að vera
að okkur finnst vera kannski setja ofmiklar kröfur á það einmitt að þú sért að mæla endilega getu einstaklingsins þegar hún ekki svona svört og hvít, bara getan mín í dag eins og bara þau sem með kasta sjúkdóma, hún kannski þessa 6 mánuði bara þokkarlega góð, en svo gerist eitthvað þannig geta ekki og þá samt í rauninni krafana því að það búið að meta þig með ákveðna getu, virkni, getu eða hvað sem þetta kallast inn í þessu hlutaörorkukerfi að þú eigir samt að vera í virkri atvinnuleit og það í rauninni myndi stangast á við það sem að þessi samningu felur í sér. Það eiga allir að vera lausir úr eða þess að krafan í samningnum að fólk eigi ekki að lifa í fátækt. Þarna ertu samt í rauninni að búa til áframhaldandi hóp sem að eins og Unnur í rauninni að fjalla hópun sem að mun aldrei geta gert neitt annað. Þannig skilin eftir. Já, og svo þessi hugmyndafræði sem að Svava nefnir að þetta sé umhverfið en ekki að það sé alltaf verið að færa okkur öll í sama boxið. Ekki það að núna, þetta frumvarp þá allavega jákvæðara hvað það varðar með þessa hugmyndafræði sem að hefur verið, einmitt að drekkur fyrir hádegi eða getur lyft höndum upp eða næra tegja þínir ekki heldur verið að horfa á þessa félagslegu, andlega, líkamlegu og áföll. Það eftir að koma í ljós hvernig matið algjörlega og það náttúrulega höfum við, held að við öll gríðarlega áhyggjur af. Þetta ekki lítil orð, sko, félagslega, andlega, það getur verið hvað sem leikur á baku þetta. Nei, en það þetta gagnrýndi í öllum umsóknum að þetta samþætta sérfræðimat ekki til og þetta tekið fram að það eigi að endurspegla en það hefur ekkert verið útfært. Unnur sagði að þetta væri flókikerfi eins og það núna og fáir sem að skildu það. Hvað haldið þið að séu margir af 63 þingmönnum sem að skilja almannatryggingarnar í dag eins og það virka gagnvart öryrkjum? Þeir eru ekki margir. Já. Það bara, ég held að það sé bara nokkuð gefið. Ég ætla ekki fullir að sé engin, en það eru ekki margir. En þú veist, kerfi eins og í dag bara, þú veist, ég búin að fá ótal símtöl og bara við það, sko, þessi tímamót að verða 18 ára. Og þá það þannig að bara fötlu ungmennu þurfa að skila inn sko, þau fara ofta tíðum, það einhver hópur sem finn beint á örorku. Þetta misjæft eftir fötlun og þá ég að tala ungmenni sem að hafa verið mögulega í sérskólum eða þurft mikinn stuðning bara alla æskuna og þessi ungmenni eru oftast á starfsbrautum en þessi ungmenni þurfa að skila inn vottorði til að í rauninni votta fötlun þeirra þrátt fyrir að aðstandendur hafa fengið umönnunargreiðslur alla tíð en þurfa að skila inn vottorði og svo þurfum við að skila inn endurhæfingar áætlun og þetta svo galið eins og þetta í dag og mjög óljóst hvað á að endurhæfa þannig að þetta mjög niðurlægjandi. Mjög fatlaða einstaklinga sem að Já, þú veist, við erum að tala og við erum að tala ungmenni sem með þroskahömlun og oft úr tíðum líka með einhvert fólk og og það bara einhvern veginn, þetta svolítið svona innihaldslítið, þú veist, hvað átti í raunina endurhæfa og þetta svona freka kerfi eins og í dag, þetta svona freka miðað því, ef þú ert með einhvern sjúkdóm, ef þú lendir í einhver svona tímabundnu, þá þarftu kannski að fá bara aðstoð og faglega aðstoð til þess að endurhæfa þig og komast aftur út af vinnumarkaðinn. En þarna þarftu ítrekað að skila inn áætlun sem að mjög óljóst, eins og ég sagði áðan, hvað áttu að endurhæfa og skila svo aftur inn vottorði og þetta þú þarfst að skila inn bara á nokkra mánaða fresti áætluninni þannig og þú ferð ekkert neitt auðveldlega beint inn á örorku lífeyri heldur. Býttu akkur þetta að skila svona áætlun á nokkra mánaða fresti? Bara samkvæmt löggjöfinni. Þó svo þú sért með einhverja svona greiningu að þú sért alvarlega fötluð og öllu sé það ljóst og það ekki einhverja bata horfur á þinni fötlun. Þú þarft ekki að endurhæfa áætlun á nokkra mánaða fresti. Já.
Þannig er kerfið í dag. Já, og það var náttúrulega sko áhersla og í rauninni stefna stjórnvalda að fækka fólki á örorku svo það væri einhver hryllingur að vera á örorku og koma fólki yfir á endurhæfingu sagt, og sína þannig fram á að þessi nýgengni örorku væri ekki fyrir hendi en það fóru bara allir yfir á endurhæfingu í staðinn og einmitt hópur eins og Unnur segir sem að þú endurhæfir bara ekki og það bara ristur hópur sem í þessu einmitt að senda inn endurhæfingar áætlanir og 6 mánaða fresti og til þess að landa ekki á milli skips og bryggju einmitt að vera hérna í landi tekjufalli en svo ekkert hægt að endurhæfir ekkert fólk sem með sko búin að vera með taugaþroskaraskanir allt sitt líf þannig en sem betur fer þá fellur á milli kerfa og þú veist endurhæfing full reynd Þið eru að tala ástandið eins og í dag að það séu raunverulega út af einhverju svona stefnumarkmiðum stjórnvalda að fækka þeim sem eru á örorkulífeyri að þá eiginlega búið að moka fólki yfir á endurhæfingarlífeyri sem á ekki heima þar. Nei. En sem betur fer allavega samkvæmt nýja frumvarpinu að þá á þau sem eru í endurhæfingu að það á að gera það fyrir það að þau sé landa á milli skips og bryggju með því að því að staðan í dag að það engin endurhæfingar úrræði til, þau eru mjög takmörkuð og mjög starfsgetu miðuð og það bara ekkert allir þar sumir þurfa bara á einhver tímabundinni líkamlegri endurhæfingu að halda en hún bara ekki til eða einhver önnur og þá fyrst að hún ekki fyrir hendi að þá ekki hægt að samþykja endurhæfinguna og þá þú framfærslulausa meðan en nýja kerfið allavega byggir á því að þú sækir endurhæfingu og það útbúin endurhæfinga áætlun og hún rauninni gildir og alveg fram að því það þú kemst á í úrræði sem slíkt að það færðu samt greita framfærslu á meðan að það ekki svo lýst í dag. Það þannig að það kemur niðurstað úr endurhæfingunni að endurhæfing full reynd og þá ferðu í einhverja biðröð eftir svona varalegum örorku, þetta ekki. Já, það var náttúrulega lengdur sko í rauninni endurhæfingatíminn, hann var lengdur hvað var þetta ekki 24 mánuður sem hann var framlengdur þannig að fólk var átt í endurhæfingu í kannski 5 ár. Það var max sem ég meina hver í endurhæfingu í 5 ár bara til þess eins að í rauninni fækka og komið veg fyrir nýgengni í örorku. Til þess að þjóna lund einhverja sem að hafa áhyggjur af fjölgun öryrkja. Já, að því að þarna alltaf viðkvæðið, þú veist að við erum að reyna að virkja og starfsgetan á að vera. Jú, þú hendar ákveðnum hópin alls ekki en þetta líka bara niðurlægjandi og vekur sko upp ótrúlega kvíða og áhyggjur, fjárhagslegar áhyggjur líka ofan á kannski allt sem átt að vera endurhæfa en það búið stigvaxast af því að þú ert á 6 mánaða fresti að sækjum aftur og aftur og kannski bara þetta oft bara heimatilbúin kokteil sem verið að búa til þess eins og fáir áfram og þannig verið að leggja líka ótrúlega mikið á alla ráðgjafa og heimilislækna að vera að útfæra ykkur endurhæfingar áætlun sem að fólki vinnu við það að viðhalda kerfi sem að enginn hefur að trúa á skilininu. En það náttúrulega í gamla kerfinu og vonandi verður þú fyrir þennan hóp þetta frá þessum að þurfa að reiða sig á endurhæfingu og endurhæfinga lífeyri. Okay. Ég verð líka að fá að hoppa inn. Ég held að þetta málefni svona típist að það eru öll litbrigði innan þess. Þú veist, þetta hentar sumum og ekki öllum, það eru alls konar hópar sem þetta hefur áhrif á og nú erum við að tala til dæmis endurhæfingar lífeyriskerfið. Það til mikill að bóta að hafa langan tíma í endurhæfingu fyrir ákveðin hóp. Að fá aukið svigrúm til þess að vinna úr hlutum. Áður en þú farin að stimpil, endurhæfing fullreynd, örorkubætur og svo heyrir enginn í þér aftur. Og þú ert bara komin inn í kerfi sem rúllar og það verður sífellt erfiðara að taka sér skref aftur út í virkni. Það sífellt erfiðara að ætla upp á sitt einstæmi að taka það að sér. Og þú einangrast, það er raunveruleiki margra líka að þegar komið á örorkubætur að þá rosalega erfitt að komast aftur þaðan. Þannig að ég held að það sé mikilvægt að nefna að lengd endurhæfingartímabils. Það ekki vandamál í sjálfum sér heldur en það að benda á að það hefur mörgum ítt út í svona kerfi sem að henda þeim ekki. Algjörlega og ef við höfum ágjur að því hversu margir fara á örorkubætur þá ættum við kannski ekki að vera að ef við erum að tala stefnu stjórnvalda þá ættum við kannski ekki endilega að vera að horfa á
Jú, það má að klálega og þarf að fjármagna endurhæfingar hlutan, en aftur, þá þurfum við að fara að vinna með samfélagsbreytingar. Hvernig ætlum við að búa fólki þannig hag að þau geti pluma sig vel, líði vel, dafni og þroskist yfir góða líðan og vinna með þessa þætti sem við vitum að höfum áhrif á marga, jaðarsetningu, mismunun, fátækt, alls konar ofbeldi sem að fólk gengur í gegnum. Þannig að við þurfum þarna einhverja algjöra viðhorfsbreytingu, ekki bara áhyggjur að það eru margir að fara örorkubætur. En hvatinn til breytingarna er ekki sá sem að þú vildir, heldur frekar hinna sem að koma reglulega upp í pontu alþingi og lýsa yfir sérstökum áhygjurum í örorkjusöfnaka. Það er hvatinn að breytingum. Algjörlega. Já, nákvæmlega. En þessa hugmyndafræði kannski skortir svolítið að líta á af hverju einmitt hópurinn og kannski því að var ekki að tala við ykkur við undirbúningin. Af hverju sífellt fleiri að fara á örorkubætur vegna andlegra áskorana? Af hverju þetta stærsti hópurinn og sífellt að vaksa? Það er ekki það að við séum öll brotin og beygð og einhvern veginn gölluð. Það er stemmingin í kringum þetta, þessar breytingar og hefur verið hvatinn undanfarna allavega áratug, 2 áratugi breytingarnar, hefur verið þessi trú á því að öryrkju fjölgi vegna þess að fólki sé gallað og við þurfum að beita kannski pínlítið gulrót en líka svipu til þess að koma fólkin út á vinnumarkaðinn. Já, og líka þessi umræðum að lífið á örorkubótum með ekki vera of notalegt. Já, þess að svona rosalega notalegt að vera fátækur öryrki. Biðurðu eftir því? Nú, en ég er alveg sammála því að endurhæfing fyrir ákveðin hóp er bara mjög mikilvæg og ef þú færð líka tækifæri til þess að vinna að endurhæfingunni þinni í ákveðin tíma, en að þú sért ekki endalaust að verja tímanum sem þú átt að vera í endurhæfingu að sýsla við hinn á þessu þjónustukerfi eða hafa áhyggjur af því að hún verði ekki samþykkt. Þannig að vonandi grípur þetta kerfi það og þú fáir þá í rauninni bara vera í endurhæfingunni óareittur. Nógu slæmt að vera í fátækt því að lífurinn er mjög lár. Það er nógu erfitt þótt að maður sé ekki líka í óttanum að eftir 12 mánuði eða 2 mánuði þá detti ég bara ofan í algjört bjargarleysi á milli kerfa. Herðu, en sem sagt, það er hvati í samfélaginu að endurskoða þetta, mikið svona hugmyndur það að ákveðnir fordómar gagnvart fólki sem er með fötlun eða er veikt og það verður til frumvarp sem byggir á svona ýmsu sem er að gerast erlendis og takmörkuðu samráðu við ykkur og það er búið að smíða það og svo er það lagt fyrir 63 manna samkomu sem við höfum grunum að fæst séu með góða innsýnin í málið og það er þessi samkoma sem ætlar að afgreiða líklega mikilvægasta mál sem að snertir ykkar félaga. Þetta hljómar ekki spennandi. Það hættu þetta renni gennum þingið án þess að fá raunverulega skoðun eða raunverulegt mat af því að margir þingmenn og ég veit það bara að margir þingmenn trúa því að það sé ekki hægt að setja sig inn í þetta. Ég var að halda þig fram áður en þau komast. Það væri ekkert sérlega flókið. Þú getur bara talað við svona 3 öryrkja á viku í svona 3 mánuði og leikið í reiknivélunum og ég hef svo sett komið með svona sæmilegan skilning á því hvernig kerfið virkar og maður myndi ætla það að það væri bara hlutverk alþingismanna að setja sig inn í þetta því þetta er líklega kannski það mál sem að skiptir kannski ekki stæðsta hópin en þann hóp sem þetta tengist skiptir það meira máli heldur en flest mál sem að koma fyrir þinginu. Þannig mér finnst það að gera kröfur að það bara setja sig inn í þetta. Ég sakna þess að það sé ekki og hafi ekki verið meira rætt. Ég ætla bara að viðurkenna það og af því þarna er einmitt hópur fólk sem að reiðir sig á að löggjafinn taki vel upplýstar ákvarðanir af því að það er enginn sem að það er ekkit kjarasamningar þarna, þetta fólk kemur ekkit að neina borðu og hvað þá við. Þannig að manni finnst svona allavega ég myndi gera þá kröfu að fólk væri betur upplýst hvað það er að fara samþykkja verði það niðurstaðan af því að þarna er aftur líf fólks í húfi þannig að við erum að, eins og ráðherra hefur sagt, umbylta kerfinu að það sé þá upplýst hverju er verið að umbylta og hvernig. Það fái mikla umræðu þetta var eitt af stóru málunum í samfélagsumræðinni og niður á þingi.
Já, kannski þessi útfærsluatriði mitt sem við höfum svolítið stoppað við hér ennþá, það svo opið og óljóst í raun hvernig það verður framkvæmt. En ég enn mjög vongóð fyrir þessum breytingum. Ég held að þessi klárstmála kerfi í dag ekki að virka sem skildi og það þarf að breyta þessu, þetta tilraun til þess. Þannig að ég að mörguleiti mjög ánægð að sjá breytingarnar. Það búið að nefna ýmsa vankanta á fyrra kerfi sem verið að reyna að lagfæra. En þetta ekki fullkomið og mér finnst það kannski stundum sett svolítið þannig fram að þetta umbylting á alla vegu meðal annars hvað fjárhag varðar og það klárlega ekki svo. En það mörg önnur atriði sem að virðast vera til bóta sem að vert að allavega halda til haga að séu á góðan máta. Þannig að ég svona temmilega bjartsýn, má ekki segja það. Ég myndi ekki vilja stoppa þetta. Ég skynja það á okkur öllum að þið geta ekki andmælt þessu, en þið geta heldur ekki mælt með þessu, af því að það bara það bara ómörg og ósvörum spurningum, þannig að við verðum að reyna að efna til einhvers umræðu hvað þarna á ferðinni. Og kannski gera kröfu að eitthvað af því sem að fylgir, eins og reglugerðir eða að það komi fram áður en að breytingi verður sett í gang. Við erum með mörg dæmi að kannski svo stytting framhaldsskólan, það sem rann í gegnum þingið algjörlega óígrundað mál. Þetta mætti ekki vera þannig. Nei, ekki ef það ekki til hagsbóta fyrir hópin, af því að hann svo ótrúlega fjölbreyttur. Þetta ekkert bara, þú getur ekki sett annan hóp og þetta líka tvö, þetta ekki bara eitt, þarna þau sem eru með endurhæfingar og sjúkragreiðslur og svo hlutaörorkan og þá virknistyrkur sem að tengist á vinnumarkan og svo hópurinn sem að bara og verður alltaf með örorku. Þannig að það að mörgu að hyggja og við höfum kallað eftir kerfisbreytingum í mörg ár. Og líka kjaraleiðréttingu og sérstaklega eftir hrun, þar sem að öryrkjar hafa svolítið legið í valnum, sá hópur sem að tók á sig byrðar í hruninu sem ekki hefur fengið það bætt ásamt eftirlaunafólki. Herðu, en á þriðjudaginn þá kemur hann Guðmundur Ingi Guðbrandsson hingað á Rauðaborðinu og ég ætla að ræða hann þetta mál. Það gaman að því. En ég ætla að þakka ykkur kærlega fyrir að sinni, Alma, Svafa og Unnur. Já, takk fyrir boðið. Samstöðu tónleikar og söfnun fyrir Palestínu í Háskólabíói 7. maí. Framkoma Ásgeir Trausti, GTRN, Una Torfa, Ellen Kristjánsdóttir, Eyþór Gunnarsson, Systur, MC Gauti, Svala, Leiló, Pálmi Gunnarsson, Sigríður Thorlacius og Tár. Allur ágóði rennur til mannúðaraðstoðar á Gaza með hjálp Rauða krossins og UNICEF á Íslandi. Miðar á tix.is. Og eftir þessa yfirferð formanna ÖBÍ, Þroskahjálpar og Geðhjálpar, þeirra Ölmu Ýr Ingólfsdóttur, Svöfu Arnardóttur og Unnar Helgu Óttarsdóttur, að þá var næsta skref að fá félagsmálaráðherra, félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmund Inga Guðbrandsson til þess að fara yfir þetta. Mitt hlutverk var nú eiginlega bara að bera á milli, að draga það fram sem að ég tók með mér úr samtalinu við formennina og bera það undir ráðherrann, hvort að það breytingar sem að hann vill standa fyrir, hvort að það uppfylli væntingar og kröfur öryrkja. Og þetta var ágætis spjall og svona rétt í lokin að því að Guðmundur Ingi nú formaður VG, að þá spurði hann aðeins flokkinn og ríkisstjórnina sem að skipti máli líka út frá þessu máli því að það ekki alveg ljóst að hann muni ná þessum breytingu fram í frumvarpinu þó að það sé augljóst að þarna sé mikil málamiðlun. Hann að reyna að ná inn breytingu til þess að einfalda kerfið og að mæta einhverju leyti kröfum öryrkja svona aukið réttlæti en gallin náttúrulega sá að þetta ekki mikið fjármagnað þannig að inn í þessu það erfitt að segja að inn í þessu sé svo kjarabót sem að öryrkjar hafa verið að bíða eftir. Við svo sjá hvernig okkur gekk mér og Guðmund Inga að draga fram svona hans afstöðu í málinu og hvers vegna þessar breytingar eru það eins og þeir eru og hvaða líkur eru að þær muni ná fram að ganga. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Við ætlum að ræða almannatryggingar eins og við höfum verið að gera hérna svolítið við Rauðaborðið og nú komið að
Guðmund Inga Guðbrandssyni, félagsmálaráðherra, sem að leggja fram breytingar á almannatryggingum. Af hverju? Já, vegna þess að það virkilega komin tími til að bæði að bæta kjör örorkulífeyrisþega, gera kerfið réttlátara. Það hefur verið bent á til dæmis að það sé allt of flókið. Það hefur verið bent á að fólki sé í rauninni eiginlega refsað fyrir að reyna að vinna. Það hefur verið bent á að það þurfi að stoppa í göt þegar kemur að endurhæfingu og auðvitað síðan líka verið bent á að sérstaklega þau sem að búa ein, að þau hafi svolítið dregist aftur í kjörum á undanförnum árum og ég myndi segja allt þetta rétt og það markmið frumvarpsins að bæta úr þessum ágöllum. Það mismikið hvað hver árangurinn á þessu sem þú taldir upp. Já, það auðvitað svona stór kerfisbreyting þar sem að við erum í rauninni, má segja í fyrsta lagi erum við að einfalda kerfið sem slíkt. Það að segja í dag eru margir bótaflokkar, við erum að fækka þeim. Það eru skerðingar á þessar greiðslur ríkisins, bótaflokkana, í dag frá fyrstu krónu, ekki krónu á móti krónu en frá fyrstu krónu. Þau getur aldrei því að eitthvað sem gert á einum stað sem lítur út eins og sé til þess að bæta hag viðkomandi að það bara breytir engu. Já og í rauninni kerfið orðið svo ofboðslega plástrað og svo ofboðslega flókið og hann sýndi þetta ágætlega, hann Bergþór varaformaður ÖBÍ, hann var með 2 glærur, önnur sem var með einhverjum 10 eða 15 línum í Excel sem voru þessar mismunandi skerðingar sem að fólk verður fyrir þegar að það fær tekjur og svo yfir í rauninni nýja kerfi þar sem þú ert bara með eina skerðingaprósentu en ekki fyrr en að þú ert búin að ná ákveðnum frítekjumörkum. Það að segja örorkulífeyrisþegi í nýju kerfi getur verið með tekjur upp að 100.000 krónum áður en að greiðslur ríkisins fara að skerðast. Og það þá alveg sama hvaðan þær tekjur koma, hvort sem það eru atvinnutekjur eða lífeyrissjóðstekjur. Ég ræddi sunnundaginn við formenn ÖBÍ, þroskahjálpar og geðhjálpar og sumt voru þeir alveg sammála að væri velgert og það sem var kannski mest afgerandi hjá þeim var að það eru núna í dag gríðarlegt vandamál að þeir sem að fara á endurhæfinga örorkulífeyri og eru þar tíma þau geta lent á milli kerfa. Ég hef talað við svoleiðis fólk sem hefur dottið og verið tekjulaust í 3 mánuði, konur sem ég talaði við. Það eru lagfæringar á því. Já, það eru lagfæringar á þessu. Sko í fyrsta lagi þá erum við að taka upp sjúkra og endurhæfingagreiðslur. Það nýtt heiti í rauninni á því sem í dag eru endurhæfingagreiðslur. Og ástæðan er svo að við erum einmitt að reyna að stoppa upp í þessi göt þar sem að fólk hefur verið að missa framfærsluna. Þannig að nýjar greiðslur munu taka til fólks sem að bíða eftir því að komast að í einhvers konar úrræði eða meðferð og líka ef að fólk ennþá of veikt til þess að geta hafið meðferð. Og þetta ekki í dag og mun að okkar mati stoppa upp í þessi göt þegar fólk hefur verið að missa framfærsluna. Og fólk sem að síst af öllum á við því. Akkurat. Þetta algjörlega til skammar eins og þeir í dag. Og þetta í rauninni, þetta oft fólkið sem að kannski að pingponga í kerfinu. Það byrjar kannski í atvinnutengdri endurhæfingu, til dæmis hjá virk kemst að því að viðkomandi á heima í heilbrigðiskerfinu. Kannski þarf á aðstoð geðheilsuteymis að halda eða eitthvað slíkt. Og þá hefur í rauninni framfærslan oft dottið niður. Þannig að við erum líka að kveða þá á það í lögum að þeir endurhæfingar aðilar sem að eru svona halda megin stefnu til utanum þennan hluta kerfisins, það að segja endurhæfinguna, þeim sem gert að vinna saman að málum þar sem eru svona flókin, þar sem að fólk með fjölþættan vanda og það kannski ekki alveg ljóst hvar áttu heima. Þannig að það sé hægt að leiða hvern og einn einstakling í gegnum kerfið og veita honum svona, getum sagt kannski rétta þjónustu á réttum tíma. Þannig að hugmyndin að þessir aðilar sem eru þá, þetta heilsugæslan, þetta virk, þetta Vinnumálastofnun og félagsþjónusta sveitarfélagana og svo aðkoma tryggingastofnunar með greiðslur, að þau myndi með sér svona samhæfingarteymi til þess að leiða fólk þarna á milli og þessir aðilar skrifuðu undir viljayfirlýsingu núna í febrúar að ráðast strax í vor í gerð samnings, þannig að það sé hægt að byrja að prófa þetta kerfi
áður en að lögin verða eða koma til framkvæmda. Annað sem að þær drógu fram var að kjör þeirra sem að hafa aðra tekjur, atvinnutekjur eða lífeyristekjur, að það virðist vera að kjör þeirra batni, sem ávið þetta sem við nefndir síðast, að eitt af markmánum vera að bæta kjör öryrkja. En þeir sem að fara að snemma á örorku og hafa engar tekjur, ekki lífeyristekjur eða eitthvað, nýja atvinnutekjur, geti ekki unnið, að kjör þeirra batna sáralítið, held að það hafi nefnt að séu 4.000 kall á mánuði, sem að í verðbólgunni sem núna eiginlega bara ekki hægt að nefna, sko, því að þetta verður bara brunnið upp eftir 4 mánuði eða 5 mánuði, þannig að það tekur eiginlega ekki að nefna það. Og það voru svona ákveðin vonbrigði að ef maður myndi halda að markmiðið væri það að lyfta upp kjörum öryrkja, að þá ætti að lyfta upp öllum hópnum en ekki bara þeim sem að minnka skerðingarnar hjá þeim sem hafa tekjur úr lífeyrissjóði eða atvinnutekjum. Akkur er ekki að lyfta upp fátækasta hópi öryrkja? Nei, ég ekki sammála öllu sem að kemur þarna fram. Í fyrsta lagi, eins og ég nefndi hérna í upphafi, þá hefur verið mikið ákall það að fólk sem að býr ekki eitt, býr með öðrum, sem að hefur dregist aftur úr undanförnum árum, að það fólk þurfi að hækka. Og manneskja sem að fer ung á örorku, er ekki með neinar tekjur og býr ekki ein að hækka rúmlega 30.000 krónur í þessu nýja kerfi, meðan að það er alveg rétt að manneskja sem að býr ein, hún er að hækka einhverja 4.000-5.000 krónur ef hún er ekki með neina atvinnu eða neina tekjur. Já, því að mikið af svona þeim greiðslum sem að lyftinni áður eru feldar inn í grunninn, fara til hinna, en þau sitja kannski uppi með því að vera í sama stað. Þau hækka minna, vissulega, það er alveg hárrétt. Og ástæðan er svo að þau hafa hækkað meira á undanförnum árum. Þannig að til dæmis 2017 þegar breytingarnar á ellilífeyriskerfinu gengu í gegn, þá var þessi hópur hækkaður. Þessi hópur er núna fyrir breytinguna, manneskja sem fyrir unga á örorku er með fulla aldursuppbót og heimilisuppbót er að fá 460.000 krónur cirka. Meðan að manneskja sem að hið sama gildur og býr ein er með eitthvað 375.000 eða eitthvað slíkt. Og svo ef að þú býrð ekki einna þá ertu lægri. Þannig að markmiðið er að reyna að jafna kjörin þarna á milli án þess þó að taka í burtu heimilisuppbót. Hún er þá 15% af grunnörorkunni, sem að er talið samkvæmt skýrslum sem að hafa verið unnar þessi málefni, eitthvað sem á að dekka þann aukakostnað sem er af því að búa einn, ekki samt leigukostnað, við notum húsaleigubótakerfið til þess. Og manneskja sem er þá með eftir breytingunum 467.000 krónur getur ekki unnið og býr ein, hún er orðin svolítið hærri heldur en lágmarkslaunin sem að ég held að sé eðlilegt vegna þess að viðkomandi hefur ekki tækifæri til þess að vinna sér inn tekjur og við erum að hækka hinn talsvert meira, þannig að við erum svolítið að jafna þetta bil, því auðvitað er það markmið mitt sem pólitíkusar að halda áfram þessari vegferð að bæta sérstaklega kjör þeirra sem að minnst hafa í hópi örorkulífeyrisþega. En á sama tíma erum við með þessari kerfisbreytingu að mæta þeirri gagnrýni sem hefur verið mjög hörð að ef að fólk er með einhverjar aukatekjur að þá byrji þær strax að skerða hérna svokölluðu framfærsluuppbót sem að við erum í rauninni að eyða út. Getur orðið bara tekjulaust ef það er fyrir halvan sumarbústað? Til dæmis. Sem er bara böl. Þannig að þú frá hruni, hrunið, að þá voru skertar af ríkisstjórninni sem að þá tók við, sem að VG var aðeins, þá voru skertar lífeyrir, eftirlaun og örorkulífeyrir. Og það hefur verið mikil barátta meðal öryrkja að vinna það tilbaka og þau reiknir þetta reglulega því að fyrir hruna þá voru þau nærri lægstu launum og núna munar þetta held ég allt upp í 100-120 krónum sem að öryrkin hefur minna. Þannig að allir tók á sig ykkur byrðar við hrunið og það hefur verið létt af flestum nema öryrkjum. Og það hefur verið megin krafa þeirra í kjarabaráttunni undanfarið að við viljum lyftast aftur upp og munurinn er töluverður. Já, hann er alltaf mikill. Og ertu að halda því fram að með þessu frumvarpi að þá verður þessi munur lagaður, að hrunið sé búið í lífi öryrkja. Hann er ekki lagaður að fullu leyti, en við stígum skrefi þá átt.
þú nefnir það réttilega að þetta bil allt of mikið og ég hjartanlega sammála því. Eins og ég segi, þau sem að búa ein og fara snemma inn á örorku geta ekki unnið fyrir sér að þau eru eftir breytinguna í þessum 467.000 krónum sem náttúrulega hærra heldur en lágmarkslaun í landinu, meðan að hinn sem að búa þá ekki ein fyrirgefðu, að þau væru að hækka upp í, með við sömu forsendur upp í 410.000 sem að ekki að ná upp í þetta sem að við erum að tala en við erum samt komin nær því og eins og ég segi, ég líti á það sem áfangasigur að geta fært þetta ofar. Svo megum við heldur ekki gleyma því sem hefur einmitt verið krafa til dæmis Öryrkjabandalagsins að það kostnaður sem að fylgir fötlun. Það alls konar auka kostnaður og ég til dæmis steig skref núna síðustu áramót og hækkaði styrki til bifreiðakaupa. Var líka að reyna að koma grænumálunum þar inn með því að það væri jafn hagkvæmt eða kostaði ekki meira að fá sér bíl sem að væri rafmagnsbíl bara til þess að taka þátt í þessum réttlátu umskiptum að þau geti líka átt við fyrir þennan hóp. Þetta svona eitt af því sem að maður hefur líka verið að reyna að kroppa aðeins í þegar kemur að þessum málum en þarna tekið undir þær kröfur sem að komið hafa fram meðal annars frá Öryrkjabandalaginu að það verði að horfa á þennan auka kostnað og við erum að gera þetta víða í heilbrigðiskerfinu, sumstaður eins og þetta með styrki til að kaupa hjálpartæki og svo framvegis. En ég held að þetta sé sérstakt verkefni sem við þurfum að leggjast yfir, bera það saman við... ekki hluti af þessum tillögum? Ekki hluti af þessum tillögum, nei. Bera það saman við önnur lönd, sjá hvar við stöndum. Þetta eitt sem að mér finnst vera svona framtíðamúsík líka og bara hlakka til að vonandi sjá það gerast líka á næstu árum að við höldum þessari vegferð áfram. Hvatinn að breytingunum, ég veit ekki hvort að það sé lagfæring á kjörum öryrkja, einföldun á kerfinu, þannig að það sé ekki svona óréttlátt eins og dæmið sumarbústaðinn og fleiri. En það líka krafa sem að liggur á baki og var komin í endurskoðun á þessum lögum áður en þú komst inn í ráðuneytið, sem að var eins og í starfsgetumat, sem var svona hugmyndum það að það þurfi að vera þurfi að vera smá svipa í kerfinu til þess að ýta öryrkjum út á vinnumarkaðinn, að við eigum ekki að meta þig af því að þú getur ekki unnið, heldur eigum að meta hvað þú getur unnið og ef þú getur unnið að einhvers mati 50% vinnu að þá þú að fara út á vinnumarkaðinn að reyna að finna 50% vinnu fyrir mann sem að kannski getur ekki lyft hendinni fyrir ofan axlir en getur hitt og þetta. Þetta var, þannig byrjaði þessi endurskoðun ekki frá kröfum öryrkja, heldur kröfu annara afla í samfélaginu sem að töldu að það væri vandamál í íslensku samfélagi að öryrkjum væri að fjölga of mikið. Að það væri, kerfið ætti að vera þannig að öryrkja kæmi ekki inn og bakvið ykkur hugmyndum að þeim líði svo vel á sorglega lágu bótum að þau sitja þar eftir og fara ekki út. Þess vegna þurfi kerfið að vera að við ýtum öryrkjunum svolítið út. Já, ég held að lang besta leiðin til þess að draga úr nýgengi örorku, þar að segja hversu mörg að bætast við inn í kerfið, að efla endurhæfinguna. Vegna þess að það svo margt fólk sem að detta úr vinnu og endar þannig inn á örorku. Hvort sem að það vegna einhvers konar slits eftir langa ævi eða vegna geðsjúkdóma til dæmis. Sem svona kannski, þetta svona stærstu orsakaþættirnir. Og við höfum náð árangur á undanförnum árum með því að leggja meiri áherslu á endurhæfinguna. Og það skiptir máli að hún byrji sem fyrst eftir að þú dettur út af vinnumarkaði. Það sýna tölur frá virk til dæmis. Þannig að þess vegna erum við líka að leggja mikla áherslu á endurhæfinguna. En síðan sá hluti sem að snýra matinu, sem sagt matið sem í dag mjög læknisfræðilegt, þetta örorkumat, að það hefur líka verið svona í fræðaheiminum hort mikið á það og leiðbenninga frá alþjóða heilbrigðismálastofnunin meðal annars að það þurfa að horfa meira til sálrænna og félagslegra þátta. Og við erum þá að stíga það skref líka í þessari breytingu að matskerfið horfi á þessa þrjá þætti
Við erum ekki að horfa á kerfi eins og í Bretlandi, þetta breska starfsmatskerfi eða starfsgetumatskerfi. Sem hefur haft hryllilegar afleiðingar fyrir marga einstaklinga. Já, algjörlega og var ekki hugsað til enda. Það sem að við erum að gera umfram það sem að löndin í kringum okkur er að gera, að það er að horfa á það sem eru kallaðir umhverfisþættir og einstaklingsbundnir þættir. Einstaklingsbundnir þættir, aldur, kyn, svo dæmis ég tekið umhverfisþættir, til dæmis hverjir eru möguleika þínir á að fá vinnu á vinnumarkaðnum. Er eitthvað í umhverfinu, í mögulegu vinnuumhverfi sem að þarf að breyta eða er þá ekki til staðar fyrir þig. Þannig að þegar þú tekur þessa þættin í matið, þá viljum við meina að við séum að passa upp á það að þó svo að fólk sé metið, að það eigi að geta stundað hlutastarf, að þá getur það náttúrulega ekki nema að fá í vinnu. Að þetta starf sér til. Já, og starfi sér til og í sumum tilfellum að það fái þann stuðning sem þarf til þess að geta verið í starfinu, hvað sem að hann er fysiskur, borðstóll eða hvað það er, eða annars konar stuðningur sem er kannski hreinlega bara aðstoð inn á vinnustanum. Og þess vegna tvennt sem að við erum að horfa á í þessu nýja mati. Að í fyrsta lagi, ef að þú ert metin þannig að þú eigir að geta stunda hlutastarf, að þá setjum við inn að þú getur hlotið svokallaðan virknistyrk á meðan að þú ert að leita þér að vinnu í alltaf 2 ár. Og á þeim tíma ber Vinnumálastofnun að aðstoða þig við atvinnuleitina. Ef að hún ber ekki árangur atvinnuleitin, að þá getur þú farið aftur í mat, þannig að þú er alltaf innkomu aftur í kerfið. Og þá er hægt að taka tillit enn betur til þessara umhverfisþátta eins og til dæmis, það var bara enga vinna að fá. Það var ekki vinna sem að hentaði þessari mannesku miðað við þær færnisgerðingar sem að hún væri með. Og þetta er gríðarlega mikilvægt til þess að loka lúpunni, þannig að þú endir ekki á hlutaörorku án vinnu. Síðan ef þú ert á hlutaörorkunni, sem er þá 75% af örorkunni, að þá erum við að setja inn mjög ríflega hvata til þess að það borgi sig fyrir það að vinna og þú getur unni fyrir alltaf 350.000 krónum áður en að hlutaörorkan fer þá að skerðast. Þannig að við viljum meina að við séum búin að svona taka þessa hugmynd sem að einu sinni var uppi og útfæra hana með þeim hætti að hún geti í reynd aðstoða fólk og stutt við það út á vinnumarkaði. Hin hliðin á þessu er síðan framboð á atvinnu. Og líka annar stuðningur ríkisins við atvinnuþátttöku fatlaðs fólks. Og við erum núna, ráðuneytið og Vinnumálastofnun, að vinna í endurskoðun á stuðningi ríkisins við atvinnuþátttöku fatlaðs fólks. Það er til eitthvað sem að heita vinnusamningar öryrkja, það er til ráðningarstyrkir og fleira. Og þarna erum við að horfa til þess að þetta geti tekið meira mið af fjölbreyttum þörfum fólks. Við getum tekið langtíma sjúkdóma eins og gikt eða geðsjúkdóma, MS-sjúkdómin og aðra slíka sem að koma kannski svolítið í bylgjum eða köstum. Þar hefur fólk verið að detta út á vinnumarkanum vegna þess að það er frá vinnu í 2 mánuði eða 5 mánuði. Og hvernig getur þá ríkið stutt í rauninu við atvinnuþátttöku þessa fólks, þannig að þegar að kastið kemur eða sjúkdómunni tekur sig upp, að þú hafir eitthvað möguleika á að halda áfram í þessari vinnu þegar þú kemur tilbaka. Þetta finnst mér líka mjög mikilvægt að við reynum að gera og það er bara orðið svolítið langt síðan að við endurskoðum svona þessa atvinnuþátttöku ríkisins eða stuðning ríkisins við atvinnuþátttöku fatlaðs fólks. Ég held að í þessu felist eiginlega lykilatriði í því að formennirnir sem ég ræddi við geti í sjálfum sér ekki andmælt þessum tillögum, en geti heldur ekki stuttar vegna þess að það sjá ekki út fyrir það hvernig þetta verður í framkvæmd. Annars vegar hvernig matið er og við höfum dæmum það í nágrannalöndunum að það geta verið, þetta getur orðið illkerfi sem að þrengir mjög að
að öryrkjum rekur þá eiginlega af örorkulífeyri bara yfir á atvinnuleysisbætur þar sem að þau eru bara í vonlausri atvinnuleit þar sem að fyrirtækin ekki að bjóða upp á þessa vinnu sem að kerfi kannski gerir ráð fyrir að þú átt að geta unnið 50% vinnu allavega einhvern sinn og svo þegar sjúkdómurinn veldur því að þú ert frá vinnu í 5 mánuði að þá getur þú komið aftur en þessi vinna er bara ekki til. Þannig að það er tvennt sem er annars vegar hvernig verður staðið að matinu og ég velti því fyrir mig þegar ég var að ræða við þar var ekki hægt að gera bara smá test að þessu eins og var gert við tilraunarsveitarfélög og fleira, má ekki bara setja 1000 öryrkja í test á þessu og sjá hvernig það virkar áður en það er sko samþykkt því að þetta virkar sömuleyti. Ég veit að þú getur hort á þetta og séð fyrir þér að þetta getur enda vel en við getum fellt þessa ríkisstjórn og sett einhvern annan í þitt hlutverk og fleira og þá getur þetta orðið bara ekki gott sko. Já, ég þakka trösti í fyrsta lagi en í öðru lagi sko þarna finnst mér vera algjört lykilatriði að það er að við segjum það að manneskja getur aftur fengið mat þegar aðstæður breytast ef hún fær ekki vinnu þá getur við fengið aftur mat og það er algjört lykilatriði og við erum að bæta náttúrulega bæði kjörin og aðstæðurnar fyrir fólk sem er á örorkunni. Í öðru lagi, sko, ég skil rosalega vel að það sé hræðsla við þetta. Skiljanlega, þetta er fólk, þetta er hópur sem stendur svo veikt. Akkurat. Og er náttúrulega bara vanur linnulausum afkomu kvíða. Og þegar á að fara að raska kerfinu sem þá er það bara skiljanlegt. Já, það er bara mjög skiljanlegt en þess vegna skiptir líka máli og þar erum við að reyna að draga úr þessum kvíða og úr þessum áhyggjum að öll þau sem er á örorku í dag munu verða á örorku í nýju kerfi. Þannig að við erum ekki að taka fólkið sem er með örorkumat í dag og láta það fara í gegnum þetta. Það er bara fólkið sem kemur nýtt inn. Og við erum að tala að 14.000 manns það bil eru í dag á tímabundinu örorku. Þau fara þá bara varanlega í nýju kerfi. Það er alveg ótrúleg breyting fyrir fólk sem hefur á nokkur ára fresti þurft að fara alltaf í endurmat. En er það ekki þannig í nýja kerfinu að fólk þurfa að fara alltaf í mat aftur? Það var náttúrulega ekki dæmi af Unnur í formaði þroskahjálpar, tók dæmi á dóttur sinni sem með Downs, að hún þurfti að þegar hún kom á fullorðinsárin að fara í matum eða hvort þú var ennþá með Downs. Já, og þú kannastu þetta, þetta er stundum bara virkar eins og kerfið sé bara eitthvað bilað. Sko. Já, og það er þetta sem við erum að segja með þau sem eru í kerfinu í dag. Þau halda áfram á örorkubótum nema þau óski eftir því að fara í mat samkvæmt nýju kerfi. Þannig að það er í fyrsta lagi rosalega mikilvægt og í öðru lagi að þá auðvitað munum við núna áður en að lögin koma til framkvæmda keyra test á þessu. Það verður að gera það. En matið er í þróun, við eigum nú fund með öllum þessum félögum, formennu þessara félaga og fleiri sem að sátu hérna hjá þér á sunnudaginn á morgun til þess að fara yfir hvernig við sjáum fyrir okkur að samþætta sérfræðimati verði unnið og síðan líka þessar vinnumarkaðsaðgerðir því þetta eru 2 þættir sem að skipta mjög miklu máli. Og maður er á tilfinningunni eftir að hafa búið í íslensku samfélagi að vinnumarkaðurinn hann er ekki að skána þessu leyti sko. Mér finnst það þegar ég horfi til svona æskunnar að þegar maður var að vinna í fiski hér og þar á landið að þá voru oft fólk sem að bjóði í bænum eða þorpinu sem að var ekki með fulla starfsgetu en hafði vinnu og hlutverki í samfélaginu. Ég hefði á tilfinningunni að sko kröfur fyrirtækjaeigenda gagnvart starfsfólkinu og hvað það ætla að fá út úr því séu miklu harðar í dag heldur en var þegar ég var barn. Sko ég er alveg sammálaðir að maður man alveg mjög vel eftir þessu sinni æsku. Ég er nú úr sveit og ólst upp þar og maður fór í kaupstaðinn og allt þetta sko. Þetta hefur kannski svolítið tapast í svona þessari þróun borgsamfélagsins og auðvitað hefur maður ákveðnar áhyggjur af því en á sama tíma erum við kannski komið með sterkara kerfi til þess að halda utanum og styðja við fólk til atvinnuþátttöku sem að ég held að sé bara mjög jákvæð. Eitt sem breyst er náttúrulega fyrirtækin eru fyrst og fremst að þjóna hlutunum sínum en hafa minni samfélagslega ábyrgð heldur var áður. Já, það hefur í sumum tilfellum breyst. Og þá tillöguna það að við ætlum að borga þeim fyrir það
að taka falla fólki í vinnu? Já, við verum að styðja, eins og kerfið í dag til dæmis, að þá í sumum tilfellum borgað kannski 75% sem lækkar niður í 50%, lækkar niður í 25% af hluta launana eitthvað slíkt. Og mér finnst niðurstaðan eða reynslan af þessu hefur verið mjög góð vegna þess að þetta eiginlega hvati fyrir fyrirtækin til þess að sjá en það ekkert mál að vera með mannesku sem ekki með fulla starfsgetu í vinnu og þannig þetta líka hluti af vitundarvakningu og að fá atvinnulífið með í þessa för. Þar hef ég lagt áherslu á að í þessum breytingum verðum við að horfa til ríkis- og sveitafélaga sem að þurfa að sýna kannski ekki síst gott fordæmi. Við erum í þessari endurskoðun á atvinnuþáttunum að horfa til sérstaks tilraunaverkefnis sem að við ætlum að vinna í ráðuneytinu hjá mér og hjá stofnunum ráðuneytisins að fyrirmynd sem að hefur verið hjá stofnunum Sameinuðu þjóðanna. Þannig að ég bind vonir við að það sé mjög margt að fara að gerast til hins betra í þessum málum og það snýr líka að menntatækifærum fatlaðs fólks. Ég var með sérstakann starfshóp sem að skilaði með tillögum bæði mennta- og starfstækifæri. Það skilaði sér síðan inn í svo kallaða landsáætlun í málefnum fatlaðs fólks sem að ég fekk samþykkt á þinginu núna fyrir páska. Þannig að það er mikil hreyfing að mínum mati í þessum málaflokki og óbærslega mikilvægt að við náum að klára þetta vegna þess að ég held að þetta muni skipta mjög miklu máli fyrir þennan hóp á komandi árum. En baráttan heldur alltaf áfram. Eitt sem við dregu út úr viðtalinu við formennina var það að skortur á samráði. Og þú kannast við slagorð ÖBÍ sem að margir baráttuhópar sem að hafa verið ósýnilegir nota, ekkert okkur án okkar. Við erum að sjá þingið afgreiða frumvörp þar sem að lögfræðingar hagaðila skrifa nefndarálit og breytingar á lögum sem að renna síðan ekki þingið. Þarna erum við með gríðarlega stóran hóp, 20.000 manns kannski. Sem að einhvern veginn í vinnunni að þessu frumvarpi ekki skilgreindur sem hagaðili. Þannig að þau lýsa svo þannig að þið hafi komið og sagt frá hvert þið var að fara og síðan hafi þið bara farið og samið frumvarpið. Þannig að þau eru ekki aðilar að þessu og það sem að þau segja annars vegar út frá svona forsendum að vera hagaðili að ég ætti að vera við borðið af því að ég bara gríðarlega hagsmuna þessu en líka sem að svona sorg í því að því að við vitum svo margt sem að við sjáum alveg á frumvarpinu að hefði verið betra að hafa okkar þekkingu sem að lifum innan þessa kerfis með í. Í fyrsta lega langar mig að segja að það er mjög margt í frumvarpinu sem er afsprengi samtalsins við félagasamtökin og hafandi sjálfur stýrt félagasamtökum í gamla daga, það er ekkert orðið mjög langt síðan að þá þekki ég nú þá tilfinningu ágætlega að finnast samráðið ekki vera nægjanlegt. Ég var einmitt að tala við formann Landverndar daginn sem að lýsti því að það væri bara aldrei tekið til þessu. Nei. Það væri þeirra tilfinning. Nei, akkurat. Og þess vegna skil ég nú það sjónarmið ágætlega. Hins vegar í þessu tiltekna máli að þá voru fulltrúar hagsmunasamtakana eða hagaðilana voru inni í vinnu sem átti sér stað reyndar áður en ég kom í ráðuneytið á síðasta kjörtímabili sem að skilaði skýrslu í rauninni í hvaða átt við ætluðum að fara með kerfið og þegar ég kom í ráðuneytið þá hugsaði ég, þessum þætti er lokið, núna þarf að vinna frumvarp og ég taldi skynsamlegt að gera það inn í ráðuneytinu án þess að vera að skipa sérstakann starfshóp í kringum það. En þegar við vorum komin á ákveðin stað, það var sennilega í fyrra haustið 23, að þá átti ég fund með geðhjálp, þroskahjálp, ÖBÍ og aldarfélögum þeirra, þar sem að við fórum yfir svona megindrættina, það var svo sem ekkert byrjað að skrifa frumvarpi á þeim tíma, eða eitthvað lítið, fórum yfir megindrættina og ég óskaði eftir viðbröðum þeirra og eitt af því sem að þau nefndu var áhyggjur þeirra að ef að farið yrði út í hlutaörorku að fólk myndi enda án atvinnu og það gripaði ekki neitt og ég vil meina við höfum svarað því kalli
Annað var þetta með endurhæfinguna og götin í kerfinu þar og ég vil meina að við höfum svarað því kalli. Þriðja var að reyna að draga úr flækjustiginu, ég held okkur hafi tekist það allan einhverju leyti og síðan kem ég aftur til félagasamtakana núna eftir áramótin og þá komin með drögafrumvarpi og við förum í gegnum þetta. Þetta komið inn, það komu ýmsar athugasemdir eðlilega þar, til dæmis get ég nefnt eina athugasemd sem að eða tvennt sem ég get nefnt sérstaklega sem að við breyttum bara áður en þetta fór í samráðsgáttina eða allavega öðru atriðinu áður en það fór í samráðsgáttina og sennilega hinu áður en það fór inn í þingi, skiptum kannski ekki öllu máli. Og það var til dæmis með þessi frítekjumörk að þau hafa hingað til ekki tekið breytingum eins og greiðslu ríkisins hver áramót. Þannig að við breyttum því. Þannig að núna eiga þessi frítekjumörk að fylgja hækkunum sem er gríðarlega mikið hagsmunamál og ég ákvað að bregðast við þessari athugasemd af því að mér fannst hún bara mjög góð og sjálfsögð og við höfum vissulega rætt þetta í ráðuneytinu, settum þetta svona fram til þess að sjá líka bara viðbrögðin. Þannig að það er eitt dæmi og annað dæmi er náttúrulega öll þau sem eru á tímabundinni örorku í dag og var reyndar eitthvað sem að ég ákvað nú eiginlega að þau yrðu bara öll á örorku í nýju kerfi sérstaklega til þess að draga úr áhyggjum fólks og svo sem var ekki bent eitthvað sérstaklega á þetta heldur það svona bara umræðan sem maður skynjaði. Þannig að já, ég veit það að þau voru ekki við borðið við að skrifa frumvarpið en svo átti ég auðvitað reglulega líka fundi bæði sérstaklega með ÖBÍ en ég meina ábyrðin á frumvarpinu er algjörlega mín, hún er einskis annars og ráðuneytis mín. Þá aðra ráðherra sem eru að leggja fram frumvarp sem oft eru meira og minna bara samin af óskum hagaðila, það á ekki við þetta frumvarp. Þetta er svona Já, ég vil nú meina mjög margar óskir hagaðilina hafi komið þarna í gegn sko, þannig en vissulega ekkert allar. Herðu, en eitt í þessu að því að þú talar þetta kerfið sem flókið og það er einhver leiti rétt og einhver leiti er þetta líka hálfgerð svona þjóðsaga og ég held að séu margir þingmenn að þessum sem að einfallega hafi ekki sett sig inn í kjör öryrkja. Vegna þess að það er alltaf verið að segja við fólk að þetta er svo flókið. Það var bara eiginlega Pétur Blöndal sem skilur þetta og hann er dáinn. Það er eiginlega, og ótti formannana var meðal annars það að frumvarpi færi í gegnum þing og fyrst í ríkisstjórn og síðan í gegnum þing án þess að fá raunverulega þá umræðu sem þá skilið. Þetta er eitt af sko allra stærstu málunum sem eru á borðu þingsins í dag. Það er bara þannig. Sammála því. Já. En ég er ekkit viss að ef við tækjum inn að þingmenn bara að handahófi þeir færi að ræða þetta mál, ég er ekki viss það. Og það þannig ég held að þessi raunverulegur ótti eða hann byggir á raunveruleika að hættan er svo að frumvarpi fari í gegnum þingið án þeirra umræðu sem að áraunverulega skilið. Já. Þannig að reyni ekki nógu mikið á þetta. Skil hvað mennar. Nú er frumvarpi búið að fara í gegnum fyrstu umræðu og var svona allnokkur umræða það. Þetta er frumvarpi tiltölulega langt og fyrir þau sem að þekkja til almannatryggingakerfisins kannski einfaldara átta sig á þessu heldur en önnur og ég lagði mig nú líka fram það að bjóða upp á kynningu fyrir bæði stjórnarandstöðu og stjórnarþingmenn áður en ég fór með þetta inn í þingin, ég fannst það mjög mikilvægt og líka inn í velferðarnefnd áður en ég fór með þetta inn í þingið og reyndar áður en ég fór með þetta í gegnum ríkisstjórn. Ég held að það skipti máli, nú formaður velferðarnefndar er Steinunn Þóra Árnadóttir í VG og hún hefur heilmikla þekkingu á þessu kerfi, bæði sem notandi þess og líka bara hefur lagt sig eftir þessum málum í þinginu, í þau rúmið 10 ár sem að hún hefur verið á þinginu. Það er svona sennilega meiri þekking inn í velferðarnefnd að sjálfsögðu og þar hefur fólk líka verið að kynna sér kerfið á þessu kjörtímabili. Við höfum verið að hitta þau í ráðuneytinu. Ég man allavega eftir einu mjög góðum fundi þar sem að var verið að fara svolítið í gegnum máli meðal annars þetta og ég held að nefndin hafi í einhverjum tilfellum líka kallað til sín sérfræðinga til þess að fara svolítið yfir þessi mál. En að sjálfsögðu þarf að ræða þetta vel og núna eru komnar umsagnir, það er verið að taka á móti þeim sem að senda umsagnirnar og ég veit að til dæmis ÖBÍ og Þroskahjálp eru búin að koma fyrir nefndina.
Þannig að núna tekur við vinnan að er eitthvað þarna sem að þarf að betrum bæta sem að ég útiloka alls ekki því að það er líka hlutverk þingsins að takast svolítið á við það verkefni. Já, við getum bara hvatt þingmenn til þess að setja sig inn í þessi mál því að þetta er eitt af stórum málunum sem eru þarna. Þannig að þú sett ekki í þingsal að tala bara við Ingu Sæland og nafnaðinn, Guðmund Inga og Steinunni Þóru. Já, það er samt ágæta fólk. Já, það er ágæta fólk, en það væri að því þetta er almennt frumvarp líka, þetta er hornsteinunum í velferðarkerfinu okkar sem er. Já, Kolbeinn Stefánsson sagði nú einu sinni upp í Háskóla Íslands, ég satt með honum í pallborði og hann sagði einu sinni, við megum aldrei gleyma því að við getum verið einum hamborgara frá því að fá hjartaáfall og korteri frá því að lenda í slysi. Þetta kerfi er til þess að grípa okkur. Já. Og það er fyrir þá sem eru heilbrigðir, þá hvet ég líka fólk til þess að velta þessu fyrir sér. Því ég hef tekið viðtal við margt fólk sem hefur orðið fyrir slysi eða veikindum og það er svolítið sammert á því að öryggisneti sem að við trúum að grípa okkur er miklu gistnara heldur að fólk gerir sér almennilega grein fyrir. Og það held ég sé mikilvægt að við séum einhverja vitund það í samfélaginu hvernig öryggiskerfið raunverulega er. Já. Herðu, en síðan er þingið, síðan er ríkisstjórnin, þú hefur metnað... Hvað veitum hana? Þú hefur metnað til þess að koma þessu frumvarpi í gegn, ætlar að gera það í vor? Já, ég vonast til þess að við getum klárað þetta í vor. Það er, metnaðið minn liggur til þess, en auðvitað það þarf að fara vel í... Mun ríkisstjórnin lifa, sumir segja að ríkisstjórnin muni bara deyja strax eftir forsetakosningar? Já, ég hef ekki heyrt það, en Það er í svona alls konar spjallþáttum? Já, ég hef heyrt það í þeim, en ég hef ekki heyrt það innan úr ríkisstjórninni. Ekki innan ríkisstjórninni, hún vil lifa til haustsins 2025? Já, við stefnum bara að því að klára kjörtímabilið, það er svona það sem við höfum rætt. En mér finnst til dæmis þetta mál mjög mikilvægt, það er annað mál þarna inni sem að tengist líka þessum málaflokki sem að mér finnst mjög mikilvægt og það er að koma á mannréttindastofnun. Við Ísland er eitt af fáum ríkjum í Evrópu sem er ekki með mannréttindastofnun eða svona sjálfstæða mannréttindastofnun og það skiptir máli til þess að uppfylla þau skilyrði að geta lögfest samning Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks. Það mál fer svolítið í taugarnar á hægri hluta hægri flokksins í ríkisstjórninni? Já, það Eila meira þetta, því ég hef ekki heyrt mikil andmæli við þessu frumvarpinu. Þetta er svona, sumt fer mikið í taugarnar á okkur vinstrimönnum og sumt fer í taugarnar á hægrimönnum. En þetta er bara mál sem er stórt mannréttindamál og stór liður í því að við stígum þýðingamikil skref í réttindabaráttu fatlaðs fólks. Þú hefur metnað að því að afgreiða almannatryggingamálið og mannréttindaskrifstofu. Mannréttindastofnun, já, ég hef metnað til þess. Já. Þú ert formaður VG og þannig svona gengið á ykkur í dag í skoðanakönnun? Já, það mættu nú vera aðeins betri. Já. Hvernig metur þetta? Hvað er? Hvernig ætli þið að ná viðspyrnu sitandi í þessari ríkisstjórn? Allir stjórnarflokkarnir hafa tapað miklu fylgi. Við skulum heldur ekki gleyma því að sjálfstæðisflokkurinn er mjög lár miða við svona sögulegt fylgi sitt. En hann hefur heilsu til gangs og þið hafið svo slæma heilsu að þið hafið ekki heilsu til gangs. Og Framsókn líka mist heilmikið fylgi. Við vissulega kannski erum komin, ég myndi segja bara á hættulegan stað, eðlilega. Mér finnst skipta mjög miklu máli að okkar rödd heyrist áfram í samfélaginu, algjörlega. Þannig að verkefni framundan hjá okkur er að bæði rífa upp starfið innan VG, finna betur okkar hillu aftur. Ég held að það sé ákveði rými að skapast bæði í grænum málum og í vinstri málum sem að verður spennandi að sjá á næstu misserum hvernig svona hið pólitíska landslag mun þróast. En er hægt að ná þessari viðspyrnu og endurskoðun verandi í ríkisstjórn? Það er kannski alltaf erfiðar að ná viðspyrnu þegar þú ert í ríkisstjórn vegna þess að þar það eru meiri kröfur að sjálfsögðu, þú ert að gera málamiðlanir og
og svo framvegis, en við viljum láta reyna á það að ná þessari viðspyrnu og þetta er stóra málið núna í samfélaginu er að ná niður verðbólgu og vöxtum. Það eru þetta svona verkefni sem við getum öll saminast og sama tíma og við erum að reyna að klára líka önnur mikilvæg verkefni. Ég fekk til að tala við almannatryggingar en ég ætla ekki að narra því inn í umræður almenn stjórnmál. Ég ætla samt að spyrja því, hefur þú metnað til þess að vera formaður VG lengi ennum sinn? Lengi ennum sinn. Ég hef ekki tekið ákvörðun það hvort að ég ætla að gefa kost á mér. Ég ætla að leyfa bara þeirri hugmynd að malla svolítið í undir meðvitundinni. Hvenær eru þið með ráðgert flokksþing? Sko landsfundur, ef hann verður á svona reglubundum tíma, þá er það á fyrri hluta árs 2025, en svo þurfum við að sjá hvort að við hittumst fyrir til þess að kjósa nýja forystu og ég er nú þeirra skoðunar að við eigum að gera það því að það er mikilvægt að ný forysta fari inn í síðasta vetur. Og hafi skýrt umboð sinna flokksins. Mér finnst það mjög mikilvægt. Þannig að þú upplifir að þú sért ekki alveg, þú ert formaður, stundum ertu sagt þú sért eins og sért sitandi formaður og þú ert formaður bara. Já, ég er sitandi og standandi og starfandi og líka bara formaður. Þannig að maður er það náttúrulega bara þangað til að verður kosin formaður. Herðu, Guðmundur Ingi, kæra þakki fyrir að koma hingað. Sömuleiðis. Takk fyrir. En við ætlum að sitja hérna áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Það er skrítið ástandi í stjórnmálunum að sömuleyti er eins og pólitíkin á þinginu sé svona eiginlega sofna og lognast út af og verða eiginlega undir forsetakosningum. Það sem ég fer að þá vill fólk yfirleitt vera að tala forsetakosningar og þó að séu stórmálin í þinginu eins og lagareldið sem að reyndar hefur blandast inn í forsetakosningarnar. Það sem að það var komin í þingið frá Katrínu Jakobsdóttur og fól meðal annars í sér að við varum að gefa norsku auðfólki í firðin okkar bara ævarandi til ævarandi eignar. Það hefur blandast aðeins inn í forsetakosningarnar en kannski minna farið fyrir svona deilunum inn í þingi þetta mál og svo er það almannatryggingamálin og fleiri mál sem að kannski maður myndi ætla að ætti að eiga sér stærri sess í samfélagsumræðinu en það er kannski ekki alveg þannig. Það er eins og að þingið sé eitthvað litið að lognast út af en þó ekki að Björn Þorláks hann er hérna með á mánudögum það sem við kallum þingið, það sem hann fær þingmenn, bæði þingmenn og varaþingmenn til þess að koma hérna og spjalla pólitíkina. En það var aldeilis heitt í kolunum hérna á mánudaginn. Þá kom hingað Jódís Skúladóttir sem er þingmaður VG, Andrés Ingi Jónsson sem er þingmaður Pírata, Dagbjört Hákonardóttir sem er þingmaður Samfylkingarinnar og Ingibjörg Ísaksen sem er þingmaður Framsóknarflokksins og svo flaut með Brynjar Níelsson sem er varaþingmaður Sjálfstæðisflokksins. Og þau voru að ræða svona ástandi í stjórnmálunum og það kvein svolítið í. Við skulum fylgjast með því hvernig ástandi er þegar þingmenn sittast við svona kaffiborð að spjalla saman pólitík. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið þið sæl og blessuð og velkomin í þingið, þennan vikulega lið okkar við rauða borðið hér á samstöðinni. Við leitumst eftir því í þessum þætti að ræða við þingmenn þingmál, pólitísk álitaefni, stundum dægurmál og það er óvenju þétt setin bekkurinn í þetta skiptið. Jódís Skúladóttir, VG, velkomin. Takk. Ingibjörg Ísaksen, Framsóknarflokki, velkomin. Takk. Brynjar Níelsson, þú farð að fljóta með sem varaþingmaður Sjálfstæðisflokksins því að einhverju hluta vegna þá gekk mér ekkert að bóka þingmenn Sjálfstæðisflokksins í þennan þátt en vertu velkomin, ekki síður en aðrir hér. Takk. Nú, svo erum við með Dagbjörtu Hákonardóttur sem er einn nýlegasti þingmaður Alþingis, Samfylkingu, vertu velkomin. Og Andrés Ingi Pírötum. Hvernig líst ykkur á stöðuna ef við bara byrjum aðeins, tökum stuttanskræns á því sem allir eru að tala um. Og það eru forsetakosningarnar. Það er frammistaða frambjóðanda á föstudagskvöldið í beinni útsendingu á RÚV. Við byrjum á þér, Jódís.
Já, ég hafði virkilega gaman að þessum þætti. Ég gerði mér ekki miklar vonir, þau eru svo mörg og þetta myndi verða allt svo vandræðilegt. Talaði aðeins betur í mikrofónu. Já. En það kom mér óvart. Ég hafði mjög gaman að þessum þætti og þarna voru frambjóðendur sem að kom mér óvart, frambjóðendur sem ég þekki kannski minna til, sem að stóðu sig ákaflega vel. Þú nefna einhverja sem að sló í gegn? Já, sko, Ásdís Rán náttúrulega var algjörstjarna, ég hafði virkilega gaman að henni og hún er nú gömul vinkona að austan, þannig að gaman að sjá hann í þessu hlutverki. En ég væri nú að ljúga ef ég sagði ekki að mín kona Katrín Jakobsdóttir hefði staðið sig afburða vel og skarað fram úr að mínu mati, en annars fundust mér aðrir mjög góðir líka. Já, takk fyrir það. Ingibjörg, þú kannski tósar þá til þín mikrofónina þegar við erum fleiri nemur hljóðnemum. Hvað fannst þér? Mér finnst það bara mjög skemmtilegt og áhugavert svona líka bara að fylgjast með umræðinni í kjölfarið á þættinum. Það var mjög margir sem að fylgdust greinilega með þessu og vandarsamt, eins og Jóti segir, þarna erum við með 12 frambjóðendur að allir fá einhvern veginn sinn tíma en ólíki frambjóðendur og ég held að sé líka bara forréttindi fyrir okkur hér á Íslandi að það séu svona margir einstaklingar sem eru reiðubúnir til að sinna þessu hlutverki og Já, þetta er ólíkt fólk. Mjög ólíkt, mikil breytt þarna, mismunandi reynsla og margir einmitt sem að voru þarna sem maður þekki minna að veri minna í sviðsljósinu og bara mjög gaman að kynnast þeim betur. Brynjar? Ég er með aðrar hugmyndur skemmtur heldur þessar hölda mínir. Já. Það er líflegu þáttur. Já, nei, ég þetta auðvitað bara venjulegu þáttur og veist, erfitt er maður að horfa á þundum, það skipta oft rás. Já. Þannig að ég sá þetta ekki alls saman, en þetta er Akkur þurftur að skipta rás? Já, stundum, við kvöldum þetta gamalt að maður svona stundum neyðarétt, þá vil maður bara droppa hún í beautyboxið. Fékkstu aularhorn? Já, stundum. En þetta er auðvitað allt besta fólk og það er bara fínt að fólk er að bjóða sig fram og menn fá að velja á milli. Ég ger enga aðsend við það. Nei, Dagbjört? Ég ætla bara að segja að ég nýti svo í botn, bara í tætlur að vera óákveðin kjósandi í þessum kosningum og ég ætla að leyfa þessum frambjóðandum að dansa í kringum mig bara eins og maður gerir að 4 ára fresti sjálfur. Þú ert eins og ég veit ekki hvernig ég ætla að kjósa. Ég hafði gaman af þessu. Ég var reynda með í eyrunum, svona minn átti ammali þennan dag, þannig að ég var út í ísbúð og í mínigolfi og svona. Þannig ég svona horfði síðan aftur á svona, maður sá bara hálfa söguna þegar maður sá svona, þú veist, augnagotur og svona ránkvolfum augnana stundum, en ég verð að segja, ég tek undir mig Jóti sem ég veist Ásdís Rán standa sig mjög vel og það kom mér samt dálítið óvart hvað fjármálin voru rædd, það hefur ekki verið held ég gert áður á þessum tímapunkti og ég held að fólk eigi að gefa því svolítið gaum hvernig fólk sækir sér fjármagn í að stunda svona kosningabáratu, það skiptir máli og já. Andri Singi? Já, mér finnst þetta bara sko, yfir höfuð mjög skemmtileg kosningabarátta og miklu meiri spenna en maður hefði kannski reiknað með. Mest spennandi forsetakosningar í áratugi. Algjörlega og sko það er að sýna sig að það er ekki sjálfgefið að árangur á einum hefðbundna vettvangi stjórnmálana þýði sjálfkrafa og sitt í forystusveitinni þarna. Það að Katrín sé allt í einu komin í einhverja varnarbaráttu eftir að hafa verið leiðandi í sko flokkspólitíkinni svona lengi. Mér finnst það svolítið skemmtilegt, segir eitthvað þjóðina að þetta sé ekki sjálfgefið. Sko. Og könnun dagsins í dag er ekkit sérstaklega góð fyrir Katrínu. Nei, í bara, mokanum. Og náttúrulega bara í takti það sem hefur verið síðustu vikur. Hún hefur verið að gefa eftir og meðan Hallarhundur skotist upp þetta Spútnik sko fyrstu viknana. Já. En svo er líka rætt sko náttúrulega sum ykkar hafi lesið færslu Steinunnar Ólínu sem varða fréttum helgina þar sem hún hjólaði mjög grimmt í áróðursöfl og áróðursmaskinu öfl og Íslands og ræddi sko það að yfirstéttin á Íslandi virðist styðja framboð Katrínar Jakobsdóttur og henni finnst kannski ekkert eðlilegt að hún sér þess merki, segir hún á blaðamennsku moggamanna að þeir sæki miklu harðara höllu hrund séu eiginlega bara svívirðilegir í sínum spurningum, veit ekki öðrum frambjóðendum sama aðhald og þá sé mogginn búin að reikna það út að Katrín
Moggin vill að Katrín verði forseti, þeir hjóla í þann frambjóðanda sem að helst stuggar við Katrínu sem líklegasta kandidat sem núna Halla Hrund. Einhver orð þetta? Þetta bara væll. Þetta væll, segir Brynjar. Bara væll. Þetta bara, en dæmi gett í svona baráttu og menn fara að væri yfir eitthvað svona. Bara mjög eðlilegt að menn séu bara spurðir erfiðar spurninga og svo bara spurning hvernig gengur að svara þessu. En ekki líka svolítið dæmigert að hún rökstuðu gagnrýni sína með ákveðnum hætti? Ekki líka svolítið dæmigert að menn eins og þú komir þá og segir bara þetta bara væll? Já, þetta bara væll. Það þess að segja það. Sko, þetta ekkert nýtt. Menn alltaf að kvart yfir einhverju. Menn verður þetta bara að svara þessum spurningum. Menn geta fundist oft ósangjað sem að fara í pólitíkinni. Ósangjant oft hvernig miðla sem ég veit að á móti Sjálfstæðisflokknum spyrja mín. Það þýðir ekkert að vera vælið í því. Haltu bara áfram, svaraðu bara. Og það hafa náttúrulega frambjóðandi gert. Það engin frambjóðandi vælenda því að fjölmiðlar séu vondi við þá. Hins vegar segja það okkur kjósendum alltaf sögu að ákveðnir fjölmiðlar sé að taka á ákveðnum frambjóðandum öðru sem öðrum. Það vegna þess að hluti frambjóðandana greinlega að ýta við einhverjum varðhundum valdsins sem finnst þeir óþægilegur og vilja pakka í vörð fyrir sinn frambjóðanda. Já, ég meina þú segir að þetta sé samsæriskenninga því að liði sem að stendur í þessu Ég í þessu Sjálfstæðisflokki og ég veit að það er margir bara mjög margir sem þetta ekki huga að kjósa sósíalista á Bessastaði. Það ekki samsæriskenninga, fjölmiðlafrelsi á Íslandi lélegt með að við hinn Norðurlöndin. Við vorum að fá glænýja úttekt sem sýnir að við erum aðeins í 16. sæti á meðal hinn Norðurlöndin skipa sér í efstu sæti og eina af rökunum sem nefndi eru til dæmis að Morgunblaðið, eina dagblaðið sem kemur út á Íslandi, það er gefið út á sérhagsmunaöflum, útgerðaröflunum. Þannig að málið náttúrulega að mörguleyti flókið, það verður ekki afgreitt með einhverjum svona snöggum gífuryrðum. Nei, ég held svona að ég nútli að fara bara hérna miðjulegina á þessum við einni lagið. Mér finnst rosalega mikilvægt í svona kosningabáratu einmitt að fjölmiðlar gæti svona síni aðhald líka og spyrja gagnrýna spurninga og reyna að vera eins jafnir yfir alla frambjóðendur eins og hægt er. Auðvitað eru málefnin mismunandi og þegar ég horfa á þetta svona úr fjarlægð að þá finnst mér líka að við nefnum Katrínu hérna, hún fekk nú líka alveg erfiðar spurningar í tengslu við sitt fyrir starf og svoleiðis og mikið dæmd af því þó svo hún hafi sett skilið við pólitíkina og sé komin aðra slóðir að það mikilvægt að fá svör við vissum spurningum, vissulega þannig það þarf að gera málefnalega og ég held að það græði engin á því að fara í eitthvað skítkast og setja út á frambjóðendur því að líka ef það gengur of langt þá fer það bara í meðumgun með viðkomandi. Áður við förum í umræðum innanlandspólitík og það að mörg að taka, þá langar mig að gera okkur svona smá prinsiptjekk óvænt. Það Eurovision á morgun og við Brynjar munum þegar Gleðibankinn var frumfluttur hvað okkur leiði vel árið 1986 og Íslendingar sendu fyrst fulltrúa í þessi keppni. Við höfum aldrei verið stoltari, það var ekki einn bíll á ferðinni. Við vorum öll inn í húsi og biðum þess að Ísland myndi vinna Eurovision í fyrsta skipti sem við tekjum þátt. En sannarlega var þetta sameiningartákn, þessi keppni. Við vorum öll svo stolt af því að vera komin þangað. Við vorum kannski naív en við vorum fallega þenkjandi, samstæð þjóð sem nutum þess að fylgja okkar fulltrúum eftir. Núna eru til dæmis systurnar sem við sendum út fyrir 2 árum yndislegar, Unnu, Hug og Hjörtu þjóðarinnar. Þær eru að skipuleggja tónleika í rauninni til höfuðs Eurovision og þáttöku á morgun í undankeppni Eurovision með því að halda tónleika í Háskólabíói þar sem á sama tíma og Eurovision fer fram og þær eru að hvetja okkur til þess að sniðganga keppnina og allir tónlistarmennirnir þeir gefa vinnu sína og vinnan fer til stríðshrjáðra og þeirra sem verið að murka lífið úr á Gaza og allt tengist þetta eins og ég þarf ekki að kynna betur þáttöku Ísraels og því sem að gerast fyrir botni Miðjarðarhafs. Ætlar þú, Jódís, nú tek ég hringinn, nú kemur prinsipspurningin, ætlar þú að sniðganga Eurovision á morgun og sýna Palestínumönnum stuðning með því? Já, það ætla ég að gera. Ég ætla að borða heima hjá vinkonu á miðvikudaginn held ég
Ég er svo ruggluð í þessari dagskrá, það einhver nokkur kvöld. Það eina sem ég mun verða eitthvað tengt þessu Eurovision og það nú bara því að úlingarnir og krakkarnir ætla að horfa saman og við fullorðnu fólki ætlum að borða. Ég nú ekki mikil Eurovision kona en það var algjörlega mín skoðun að við ættum að sniðganga Eurovision eins og staðan núna. Okay. Og bara það hefur verið, það alltaf ágætt að blanda pólitík, þetta gríðarlega pólitísk keppni. Hún hefur aldrei verið pólitískari heldur en aldrei verið pólitískari og ég held að við eigum að standa með okkar yfirlýsingum það að styðja frjálsa Palestínu, að standa gegn þessu hryllilega ástandi sem þar núna. Og taka ekki þátt. Og með þessari ástöðu fólk ekki endilega vega að heru sem keppanda, heldur frekar prinsipinu að við stundum Já, algjörlega, en svo hafa nú reyndar líka verið talsverða gagnrýnisraddir á heru, hvernig hún hefur komið fram við þessum... Sömu ummælennar kannski ekki. Já, akkurat. Ingibjörg, sniðgangað ekki? Já, ætli ég verði nú ekki bara í þingsal á morgun. Ég held að sér ekki með lengum þingfund á morgun. En ef þú verður ekki þingsal? Sko, ég ekki mikill aðdáandi Eurovision. Ég man eftir Gleðibankanum. En prinsipið? Sko, prinsipið þannig að mér finnst mest vont hvað þessi keppni orðin pólitísk. Mér finnst það virkilega vont. Hvert þá svarið? Svarið í rauninni bara það, ég menn það búið að taka ákvörðun að halda þessa keppni, bursið frá því hvort ég horfa á hana eða ekki. Það þau séu að halda þessa tónleika í Háskólabíó, bara finnst mér bara ósköp heiðalegt og einlægt og hvet allir til þess að gera það. Ég menn það hafa allir sinn rétt til þess að gera það sem við vilja. Mér finnst ekki ætti að réttlæta stríð á einn eða neitt nátt, alveg sama hvar það á sér stað í heiminum og þetta bara skelfilegt og bitnar mest á börnum og konum. Brynjar, sniðganga á morgun? Ég hef nú sniðgengið þessa keppni í 54 ár. Ég sem að gera það ekki á morgun. Og með því ertu að senda hvaða skilaboð? Til fólksins í Háskólabíó. Þér finnst þetta bara hallærislegt? Já, veist það bara hallærislegt. Bara hreinskýri svar. Af hverju finnst þér hallærislegt? Að því, við erum bara þáttakendur í þessu. Þú getur haft einhverja skoðun. Mér bara þreyti með þetta. Mér það hallærislegt. Þetta svona beauty box dæmi líka, sko. Þannig að ég ætla að horfa á keppnina núna aldrei svo vant. Drabjört. Nú varst þú að tala við konu sem hefur farið á námskeið endurmenntun í Eurovision fræðum, hjá Eurovision reyni. Velkomin til leiks. Þessi keppni skiptir mig miklu máli og þykir vænt hana, bara eins og mjög mörgum. Ég ætla ekki að horfa á morgun af þeirri einföldu ástöðu að ég tel mig ekki geta gert margt til þess að styðja palestínsku þjóðuna, en ég get þó gert þetta og ég ætla ekki að banna börnunum mínum að gefa sig að þessu. Ég ætla hins vegar ekki að halda þessu að þeim, þau eru nú svona ung til þess að ég get svolítið stýrt þessu og því sem ég held ég verði mitt í vinnunni, ef ekki þingsal þá á fundi með flokksfólki, þannig að nei, ég ætla að láta þetta fram með mér fara núna. Andri Ingi? Sko, Eurovision náttúrulega pólitískt verkefni frá upphafi. Bara alveg eins og öll Evrópusamvinnað sem sprettur upp úr seinni heimsstyrjöldinni, þá þessari keppni komið á til að tryggja frið í Evrópu, til að læra af stríðsátökum áran á undan og tryggja frið með því að binda álfuna saman í gegnum viðskipti, í gegnum menntun og í gegnum menningu. Og þetta bara pólitík samofin frá upphafi og friður líka. Og það að Ísland sé ekki að sniðganga keppnina núna á sama tíma og sko einn þáttakandinn að fara með þjóðamorð. Ísland, það ríki sem var svona einna fyrst að taka afgerandi skref á alþjóðavettvangi í þágu Palestínu með því að viðurkenna sjálfstæði og fullveldi Palestínu fyrir, hvað það, 10 ár? 2014. Já, 10 ár síðan. Nú lókum við augunum nú bara settum við okkur við að stíða upp á svið. 40-50 börnum hvern einasta dag. Já, þetta eru gerendur í einhverjum versta glæp síðustu ára. Þannig að minnst að Ísland ætti sniðgang og þetta gerir ég það. Ég langar að bæta við, þetta alveg hárrétt sem Andri segir, sko þegar keppnin var haldin fyrst 1956 í Sviss þá var það yfirlýstur tilgangur að kveðja ófriðin. Og þegar ófriðin til staðar þá er það meðvitað ákvörðun að horfa fram hjá því hjá öllum Evrópuþjóðum og auðvitað hefur verið sárt að sjá okkur helstu bandaþjóðir
taka bara beinlist afstöðu gegn palestínsku þjóðinni og ég meina, mér er að minnist að ég fór til Þýskalands núna í haust að það blakta ísraelskir fánar samhliða þeim þýska fyrir fram að helstu byggingar og maður hugsar já, hvert eru við komin? Og svo búið að banna að palestíski fánin verði þarna í höllinni í Malmö, þannig að sko þetta er svona gengi kannski yfir lengra. Og það er svo sem ekkert nýtt, hatari tryggði Íslandi sekt þegar þeir flögguðu palestínska fánunum í græna herberginu á sín tíma. En ég held að það sé sko til marks að auðræðið í veröldinni og hagsmunirnir, þeir eru farnir að hafa mjög mikil áhrif á mannúðamál og mannréttindamál og ég ætla að snúa þeirri umræðu hér aftur heim með það í huga. Og við erum hér með fulltrúa ríkisstjórnarinnar sem að leggja fram mjög umdeilt og óvinsælt lagareldisfrumvarp, ótrúlega eldræða sem Katrín Oddsdóttir hefur flutt þar sem hún sýnir fram á getuleysi íslenskra stofnana til þess að stöðva jafnvel ólöglegar framkvæmdir norskra auðmanna í varðandi strandeldið í sjó á Vestfjörðum og þetta lagareldisfrumvarp er væga sagt umdeilanlegt. Þið hafið svona ekki alveg verið skýr með það hvort þið ætlið að taka afstöðu til viðbragða stjórnarandstöðunar og gagnrýnenda með því að kannski keyra ekki í gegn breytingar sem að í rauninni gefa bara þessum fyrirtækjum þarna ótakmarkaða nýtingarheimild á fjörðum landsins undir business sem er sóðalegur að mörgu leyti. Hann veldur sjúkdómum, hann eykur líkurnar á að íslenski laxinn erfðablandist og eyðileggist. Hann skapar nokkur störf en við vorum líka hér með líffræðing, einn besta vísindamann þjóðarinnar í síðustu viku sem að sagði að þetta væri sko svo arfavond hugmynd, burt sér frá þessum lagabreitingum sem við verðum að gera, að vera með sjókvíaeldi í fjörðum hana fyrir vestan eins og við verðum að gera það og hann rökstuddi það í löngumáli, ég hef ekki tíma til þess að fara við það. En þá komum við loksins að spurningunni, Jódís, ætlið að breyta þessum drögum sem nú eru fyrir þinginu, frumvarpinu? Og þegar þú segir ætlum við, þá ert að vísa til meirhlutans. Sko nú er málið statt inn í atvinnuveganefnd og þar er það til umfjöllunar og nú ætla ég bara að fá að tala algjörlega heiðarlega. Fiskeldi er eitt af þeim stóru málum sem að ég hef talað fyrir og er hreinlega ástæða þess að ég býð mig fram í pólitík. Ég kem að austan, ég satt í heimastjórn, var í sveitarstjórn í Múlaþingi, satt í heimastjórn á Djúpavogi þar sem að íbúar eiga allt undir fiskeldinu eftir að Vísir stakka eftir Grindavíkur og skildi allt eftir í rúst. Þá kemur fiskeldið inn og skapar þar störf og vettvang fyrir áframhaldandi búsetu. Það sem að gerir svo undanförnum árum er ótrúlegt að fylgjast með. Í dag er fiskeldi nánast í öllum fjörðum Austurlands. Á Seyðisfirði hefur áratugum saman verið byggt upp samfélag þar sem að hefur verið fjölbreytt atvinnulíf en þó fyrst og fremst byggt upp á menningu, menntun, listum og ferðaþjónustu. Staðan á Seyðisfirði hefur verið þannig í gegnum árin að meiri hluti íbúana ítrekað í könnunum, hvort sem að íbúarnir gera þær kannanir sjálfir eða hvort að sveitafélagi eða aðrir gera þær kannanir, er á móti öllu eldi á Seyðisfirði. Ég er alveg gáttuð yfir því hvernig sú vinna hefur farið fram. Í öllum tilfellum hefur komið upp eitthvað neikvætt. Hvað varðar burðarþolsmat, hvað varðar siglingarleiðir, hvað varðar faristrengin, hvað varðar snjóflóðahættu, en af einhverjum ástæðum, alveg óheppilega, hefur hvert skrefið verið tekið á fætur öðru þar sem að þessu er þvingað áfram og áfram og áfram. Þess vegna sagði ég strax og frumvarpið kom fram, ég vil taka það fram, ég var ekki á þingflokksfundi þegar frumvarpið var afgreitt út. Ég sé í þessu frumvarpi
svo margt ótrúlega gott. Við búum við óbærilegt ástand í fiskeldi eins og það er í dag. Algjörlega óbærilegt. Hvað er gott fyrir frumvarpið breytingarnar? Hvað er gott við það? Já. Það er að í fyrsta skipti er verið að líta til vistkerfisins, náttúruverndar, dýravelferðar. Hvernig? Með til dæmis þessum afmörkuðu svæðum, með hertum eftirlitsreglum og meira eftirliti. Ég var fyrir vonbrigðum með breyting sem að urðu á frumvarpinu á milli samráðsgáttar og þar til að koma í þingið varða til dæmis sektir. Mér hefði þótt eðlilegt að sektirnar myndu miðast frekar við hagnað fyrirtækjana, vera prósent af því, frekar heldur en einhver föst tala. En það sem ég ætlaði að segja með Seyðisfjörð, ég hefði viljað sjá breytingatillögu að Seyðisfjörður falli undir 7. greina. Nú er verið að friðlýsa firði fyrir norðan og bara af öllum rökum og sérstaklega íbúa lýðræðis og óskum íbúana. Takk fyrir þetta, en eitt í lokin áður en við tökum hringinn. Finnst þér ekkert athugavert að eins og rætt hefur verið að norskir auðmenn þeir bara eignist íslenska firði og afnóta þeim bara aldur ævi? Jú, nú er það ekki svo að erlendir auðmenn eignist firðina, þannig er verið að útdeila leyfum, en ég ætla bara að halda því til, ég er ekki sammála því að hafa að leyfin séu ótímabundin, en það hefur ráðherra sagt að hún leggi, eða hlusti á þessar raddir og það eru þetta borði atvinnuveganefndar að koma með breytingatillögur, en ég heyr ekki betur en að ráðherrann styðji þar. Ingibjörg, hver er afstaða ykkar framsóknarmanna? Ætlið að hlusta eitthvað á minnihlutann eða? Já, sko, afstaða okkar hefur alltaf verið skýr í þessum málum. Það er að það séu tímabundið leyfi. Formaðurinn okkar hefur talað fyrir því í ansi mörg ár og það var svona samhljómurinn í þingflokknum í okkur að við vorum, vorum ekki sammála því að gefa ótímabundið því að þetta eru auðlindir landsins og við þurfum í rauninni að gæta þess hvernig við útdeilum því. Þannig að formaður atvinnuveganefndar sem er framsóknarmaður, Þórarinn Ingi, hann hefur líka talað skýrt um þetta að breyta þessu í meðförum nefndarinnar og það er auðvitað þannig að þegar ráðherra hefur mælt fyrir málinu þá er máli komið til þingsins eins og Jódís segir og getur þá gert þær breytingar með tillit til þeirra umsagna sem að berast nefndinni. En mér langar að taka undir svona, breytingi sem ég myndi vilja sjá án þess að hafa lúslesið þetta frumvarp, að það er það sé skýrt tekið fram að það verði tímabundið leyfi, ekki ótímabundið, en það er margt gott þarna eins og Jódís segir, það er verið að herða reglurnar verulega, eftirlit, sektir líka, það vera háar sektir við strokum fiska. Það er líka sérstakir samfélagssjóðir, núna hafa þeir verið skertir til samfélagsins, nú er að reyna að öllu leyti til samfélagsins sem er mjög mikilvægt. Það eru líka viðurlög við því að svipta fyrirtæki bara hreinlega leyfi ef að þau fara ekki að lögum og reglum. Það er líka verið að skoða svona framtíðina, þó svo það kom ekki fram í þessu frumvarpi, þá veit ég að það er umræði í nefndinni að skoða svona framtíðasýn varðandi jafnvel ófrjóa fiska. Þannig að þeir sem eru í í sjókvíum, þessi fiskar, að innan einhverja, ég veit ekki, 10, 15, 20 ára, að þá verði þeir ófrjóir eins og regnbogafiskurinn. En er ekki traust til atvinnuveganefndar hrunið eftir að þið gjörbreyttuð búurlaga frumvarpinu og stórsköttuð neytendarétt með þeim breytingum sem voru gerðar á því? Ég er reyndar ekki sammála því, ég held að breytingarna sem þar voru gerðar hafi verið mjög góðar og í rauninni eins og ég segi. Fyrir neytendur? Já, ég vona að skilsetja neytenda, það er mín trú að það geri það og ef að það geri það ekki, þá þurfum við bara hreinlega að taka máli aftur upp og skoða hvort það þurfa að breyta því. En ég er sannfærð um það að þetta muni skilsetja neytenda. Brynjar, styður þú þetta frumvarp bara óbreytt eins og það hefur verið lagt fram? Já, það reynir nú ekkert á mig í þessu en allt í lagi. Sko, mér finnst alltaf þessi umræða kringum sjókvíaeldi, menn sé að grauta saman alltaf hlutunum, sko. Ég get alveg skil það menn sé bara fyrir á móti því. Segja bara að þetta sé skaðlega náttúrunni og eitthvað slíkt. En þegar menn eru farin að blanda inn í þessu, þetta sé einhverju auðmenn frá Noregi og Eru það? Sko, við erum alltaf að reyna að keppast í öll lönd eða að fá erlenda fjárfestingu inn í landið. Það væri ekkert sjókvíaeldi í dag hefðu ekki norsk fyrirtæki ákveða að gera það.
Það væri bara ekki til staðar. Við þurfum líka að passa okkur á að selja ekki náttúruauðlindir Íslands frá okkur og bruna útsölu. Það er enginn að selja. Erlendra auðmanna. Það er enginn að selja neitt. Það er bara að veita aðgang og menn í upphæfi var til þess að fá menn til að fara í eldi. Að það væri ekki einhvern gjald eða eitthvað himinháa gjöld. Þessi fyrirtæki er ekki svona fann að borga sér arð. Þetta er allt í fjárfestingum ennþá. Þannig að menn er bara að huga því að hér hefur orðið gjörbreyting á íslensku atvinnulífi, komið mikil verðmæti inn í þjóðarbúið og svo er þetta allir að fara að snúast það að hugsaðlega einhverju norskir menn mun að græði í framtíð. Nei, þetta er nú ekki alltaf snúast Nei, það er farið að snúast það líka. Ég segi bara, erlenda fjárfestingar eru bara aðeins nú góða. En menn geta síðan að vera á móti þessu eldi. Það hefur komið fram, Brynjar, að þú getur bara byrjað að framkvæma þótt að sé ólöglegt og stofnanir ríkisins get ekki gert það er síðan allt annað mál. Þær segja, en þeir eru byrjaðar, við getum ekki gert neitt annað en að sekta það á pínu. Já, það er alls konar klúður í sig, en ég er að tala stóra atriðin, að fá erlenda fjárfestingu og þess vegna finnst mér ekkert vandamál, eitthvað sé ótíðanbundið, það sé ekki tímamörka á nýtingunni, því að þá er svona ekki fyrirsjáleiki og þá kannski er erfið að fá menn til að fara í þetta. En það breytir því ekki. Fullveldisrétturinn hverfur aldrei frá okkur, sko. Við getum hætt sjókvíaeldi, sko. Við getum ekki pólitíska ákvörðun það, sko. Okay. Þannig að ég hef ekki svo mikla áhyggjur af þessu, sko. Dagbjört. Pólitíska ákvörðun, já. Þá kemur mér í hug 75. grein stjórnarskrárinnar sem þessi ríkisstjórn er mjög umhefað sko. Þannig að við atvinnufrelsi, þannig að við vitum það bæði Brynjar að aðgangur að auðlindum okkar eru þetta bara framseljanleg réttindi og við þurfum að hugsa mjög vel í upphafi hvernig við viljum hafa umhverfi í kringum þessa atvinnugrein og ég ætla ekki að draga úr því að það er að áhrif af sjókvíaeldi á ákveðnar viðkomandi byggðir landsins hafa verið möguleiti ákveðar. Það hins vegar stefnir margt og bendir margt til þess að við þurfum að gera svo miklu betur í því að styrkja stjórnsýslulega umgjörð. Engin ábyrgð það. Ég held nefnilega að við séum ekki sammála leiðirnar að því. Vegna þess að eins og þetta frumvarp lítur út núna og hérna hefur verið nefnt sko með eftirlitið. Sko til þessa hefur verið hafa aðilar sem hafa viljað hafa eftirlit með þessu þurft að sækja í eitthvað svona nýsköpunar og samkeppnissjóði. Og til þess að fá fjármagn inn í MAST til þess að hafa eftirlit með þessu sjókvíaeldi til dæmis á Vestfjörðum og þetta hef ég bara beint frá fólki á til dæmis Bíldudal og það er bara mjög slæmt ef við ætlum að halda úti eftirliti með þessari ofboðslega flóknu grein beint frá Selfossi og það er bara staðreind að núna er gert ráð fyrir því í þessu frumvarpi að eftirlitsstörfin verða auglýst sem störf án staðsendingar og þetta er í algjöru trássu við það sem hefur verið kallað eftir á stöðunum sjálfum. Við verðum að tryggja staðbundið eftirlit með þessu. Það er bara mjög mikilvægt. Segðu mig Dagbjört, bara þú veist, svo ég skilji rétt að því að nú þekki ég þetta aðeins bara fyrir austan, þar sem ég veit að fyrirtæki þar sem eru með sjókvíaeldi eru að greiða inn til MAST til þess að fá þetta eftirlit, þessi eftirlitsgjöld. Já, það er það bara nýtilkomið. Framan af hafa margir aðilar þurft að sækja í samkeppnissjóð og nýsköpunarsjóð til þess að tryggja bara forsvaralegt eftirlit. Það getur auðvitað, hefur Matvælastofnun lögum samkvæmt skyldi til þess að vera eftirlit með þessari starfsemi. Vissulega, en það umfangi hefur ekki verið nægilegt. Ok, heyrðu Andrés Ingi, þitt teik á þetta? Já, sko við Píratar erum náttúrulega með þá stefnu að vilja hverfa frá sjókvíaeldi, við viljum fasa þessu út bann þetta. Hvers vegna? Það er, svo ákveðinlega tekin á grunni varúðarreglu umhverfisréttar að bara áhrifin á villta íslenska laxastofnin eru of óumflýjanleg virðist vera í þessum rekstri til þess að sé réttlætanlegt að fórna honum á altari þessa iðnaðar en við erum ekkert blind fyrir efnahagslegum áhrifum á ýmsar byggðir hringinn kringum landið en það er í rauninni sko það er samt birtingamynd laskarar byggðastefnu. Það er birtingamynd ónýts kvótakerfis eins og Djúpavogi. Það er birtingamynd þess að stjórnvöld sem er alltaf að segjast ætla að gera eitthvað fyrir Austfirði og Vestfirði gera það aldrei í raun þannig að fólki þar stekkur á svona quick fix tækifæri. Ríkisvaldið framselur vald sitt til atvinnurekenda. Já, og þá ég skil vel fólk sem að sér þarna vona á að halda lífi í byggðunum sínum en ríkið það bara stíga inn og sýna þeim að það er hægt með öðru móti.
og svo held ég að þarf ekki skammgóðu vermir að treysta á þessi fyrirtæki. Við sjáum bara hvernig hefur verið með gjaldtöku hjá Vesturbyggð til dæmis til að fá fyrirtækin til að greiða eðlilegt gjald fyrir notkun á hafnarmannvirkjum. Þar bara að það komi fyrir Hæstarétt að fyrirtækin vilja allt gera til að komast hjá því að greiða sveitarfélaginu það sem sveitarfélaginu ber. Þannig að við erum komið svo langt að vera að breyta hafnalögum til þess að veita Vesturbyggð skjól. Hvaða skjól hafi þessi sveitarfélag eftir 5 ár þegar fyrirtækin ákveða forsendurinn sem allt aðrar fyrir rekstrinum og vilja fara að kreista eitthvað út úr þeim. Og þar að ekki, minnst nú áhugaverð þetta frumvarp sem við erum með til umfjöllunar að stjórnarflokkarnir hafa verið svo blindir á stemningunni í samfélaginu gagnvart ótímabundnum nýtingarleifum á sameiginlegum auðlindum að það hafi einu sinni verið lagt fram í frumvarpinu en nú allavega 2 flokkar komnir á handarhlaupum að flýja undan þeirri stefnu. Ætlið að stoppa þetta frumvarp með málþófi? Við þurfum bara að sjá hvað kemur út úr þessu frumvarpi. Ég held að sko stjórnarflokkarnir séu bara ágætlega það sjálfur að drepa það í nefnd með hvað þau eru að tala hvert í sína áttina. Einmitt, við þurfum að láta þetta duga þetta í bili því að ég veit að Ingibjörg, þú þarft að víkja velli eftir örfáa mínútur. Þú þarft að fara á fund en við hinn ætlum að halda áfram að spjalla áhorfendur góðir. Kannski ágætt að minna hlustendur sem eru að fylgjast með þessu hafa kannski dottið inn í okkar útsendingu í útvarpinu því við erum bæði í útvarpinu og sjónvarpinu og alls konar hlaðvarpsveitum á internetinu að þeir eru hlusta á þáttinn Þingið sem fastur liður á Samstöðinni. Hjá mér eru 4 þingmenn og 1 varaþingmaður, Dagbjört Hákonardóttir, Samfylkingu, Andrés Ingi Pírötum, Brynjar Níelsson, varaþingmaður Sjálfstæðisflokksins Ingibjörg Ísaksen, Framsóknarflokki og Jódís Skúladóttir, Vinstri grænum, 2 landsbyggðarþingmenn og 3 höfuðborgar. Ef ég les þetta rétt. En Ingibjörg, þið voruð að fá töluvert harða gagnrýni í ríkisstjórninni fyrir fjármálaáætlun sem að nú er fjármálaráðuneyti komið í ykkar hendur og nefnd sérfræðinga sem að sendi frá sér álit. Henni líst ekki á öllu leyti vel á forsendur ykkar fjármálasýslu fram í tímann til 2029. Tekjur ofmetnar jafnvel eða ótryggar ákveðin óskhyggja í hinn og þessu. Við erum að borga náttúrulega ansi mikið fyrir skuldir ríkissjóðs í vexti og náttúrulega á sama tíma eru heimili landsins skuldsett, þeim blæðir mjög því enn dregst að lækka vexti. Verðbólgan ennþá mein. Því hefur verið spáð að í ykkar höndum, nú verða kosningar annarkvort í haust eða að ári, það hefur verið spáð að þið muni bara opna vasana eins og svo oft það var, þið framsóknarmenn og siglið með okkur öll til helvíts fjármálalega. Mikil ábyrgðina. Hverju svaraðu þessu? Það er heldur betur dramatíska lýsingar hérna. Já, sko, ég reyndar með telst til að við séum 3 frá landsbyggðinni að það ekki, við teljum þið með. Jú. Er það ekki? Það er nokkuð jafnt bara í liðanum. Sko, bara já, takk fyrir þetta. Fjármálaráð þetta sendi sína álitsgerð varðandi fjármálaáætlun og erum líka að hafa það til huga núna að fjármálaáætlun til 5 ára, hún er alltaf endurskoðuð árlega og tekið tillit til aðstæðna í samfélaginu hverju sinni. Ég er alveg sammála að vextir og verðbólga er of há. Við hefðum viljað vera að koma með hana lægra núna á þessum tímapunkti heldur hún en það er líka bara mikil þensla í samfélaginu. En það eru samt vísbendingar það að hún sé að fara lækkandi og hún er að fara lækkandi. Þannig að við bindum vonum við það að það muni að halda áfram. En það er samt líka, fjármálaráð kom samt líka með mjög jákvæða umsögn þar sem við töluðum það að staða íslenska efnahagslífs og opinbera fjármála er góð í samanburði í rauninni við flest önnur lönd í Evrópu. Við erum að sjá það að kaupmáttur, hann hefur vaxið, atvinnuleysi er lítið, jöfnuður er mikill og lífskjör almennt bara með því betra hér á Íslandi með við nágrannar þjóðir okkar. Og skuldir eins opinbera eru ekki mjög háar í alþjóðlegum samanburði. En eru þið að ofmeta tekjumótilið og liggur þetta á brauðfótum? Sko tekjur ríkissjóðs hafa verið hærri heldur en áætlanir hafi sýnt síðastliðin 2 ár. Miklu töluvert hærri, ég held að sé á annað 100 milljónir krónur samanlagt eða ekki, ef ég man rétt. Nú er Jódís í fjárlaganefnd og þekkir þetta betur en ég tölurnar alveg, en svo þurfum við líka að vera sanngjörn. Við þurfum líka kannski að horfa á hvað hefur verið í gangi í samfélaginu og í heiminum undanfarin ár. Við þekkjum öll COVID og aðgerðir í tengslu við COVID og Ísland reis mjög hratt og vel upp úr því með aðra þjóðir. Við erum með stríð í Úkraínu sem hefur alveg áhrif á innflutta verðbólgu og það sem má ekki gleyma er
að Grindavík sem viðvarandi verkefni fyrir ríkissjóð og allir flokkar á þingi hafa staðið bara vel að og það hefur verið mjög góð samhljómur en það útgjöld í tengslu það eðlilega. Já, ég var að lesa í síðasta nýjasta tímariti Vísbendingar sem fjallar efnahagsmála að staðan svo sem ekki allslæm. Það er alveg matmargra. En vandamálið kannski sko að sami hópurinn alltaf í þessari kreppu sko sem leigjendur. Þeir vildu ekki koma á bremsu í þeim efnum og sko það ákveðin hluti jaðarsettur og í fátækra gildur fastur núna. Hvað ætlar að gera fyrir þá? Áður en víkur á velli? Já, það eru húsaleigulög núna í gangi sem á að vera til þess að skrá frekar í rauninni leigu hækkanir á leigumarkanum. 25%. Skipta mjög miklu máli og það þessu húsnæðisbætur sem að ríkissjóður að leggja fram í tengslu við líka kjarasamninga og þessi langtíma kjarasamningar sem náður skipta gríðarlega miklu máli en það alveg sammálaðir að það þarf að huga þeim sem verst standa í samfélaginu og með því að ná verðbólgum og vöxtum niður líka besta kjarabótin fyrir fólki í landinu vissulega og það líka bara verðum að hafa líka það í huga að við erum með barnabætur, við erum með húsaleigubætur, við erum með alls konar úrræði til þess að hjálpa fólki að komast og eigna sína fyrstu íbúð. En fyrst og fremst stöðuleiki í samfélaginu, efnahagslegu stöðuleiki, kjarasamningar, það skiptir gríðarlega miklu máli. Við erum líka með kerfi þar sem að svona heiðalegu láglaunamaður eins og ég hef alltaf verið af því ég hef kosið blaðamennskuna, hún illa borguð. En það ég verið líka með kerfi þar sem ég fekk alltaf vaxtabætur verslunarmann og það skiptir miklu máli. Maður átti börn og maður fekk líka barnabætur, þetta skiptir mjög miklu máli. Núna eru fríðindir til hennar ríkustu. Þú borgar í sér sparnað, lífeyrissjóð, þaðan kemur þetta, en venjulegt fólk sem hefur ekki efni á því að eyða þessum 5 eða 10 skalli ekstra mánuð að móta því það bara best í bökkum. Það bara skilið eftir, meir og minna út á garði. Hvað var það barnabætur og vaxtabætur og það fáránlegt. Ég bara fullir það að það fáránlegt eins og vaxtastíðið núna að það sé ekki komið meira á móts við þá sem eru skuldugir, barnafólk í eiga að nafni til húsnæði sitt en sjá mánaðarlega afborgun kannski stökkbreytast 100.000. Sko þessi tilfærslukerfi eru mikilvægasta kjarabót, ég ætla bara að grípa inn í. Það gífurlega mikilvægt að verði eitthvað endurreisn á tilfærslukerfum. Við erum að tala um húsnæðisbæturnar sem við fórum með vaxtabóta, húsaleigubóta, barnabóta. Við sjáum einhverja viðleitni þar áttir að koma þeim aftur á en þetta auðvitað bara hænuskrefi átt að því stóra skrefi sem þurfum að stiga í áttan að því kerfi sem eitt sem var og var auðvitað hannað jafnaði fólki. Ég klára þess bara áðan í fer nefnilega vegna þess að því hún talar vaxtabæturnar sem ég var komin inn á og náði myndi ekki að klára að það hópur á störfum núna við endurskoðun á vaxtabótakerfinu sem einmitt að skoða það hvernig hægt að breyta þessu kerfi í tengslu við bara hvernig gert á Norðurlöndunum til þess að koma sem best til móts við þá einstaklingar sem að standa hvað lögustum fæti. Þannig að þetta í rauninni vaxtabótakerfi muni held ég ekki taka breytingu fyrir að minnsta kosti árið 2007. Það tekur tíma en þetta í vinslu til þess að skoða þetta og mæta þessum hópi, vissulega. Kærar þakkir fyrir komuna Ingibjörg, ég veit að tímiðinn það ekki rétt hjá mér. Jú, ég var að mæta eftir örfáa mínútur annað fund. Eftir örfáa mínútur, en takk fyrir að koma, við kunnum vel að meta það. Bara takk fyrir mig, gaman að koma. Gangið vel í þingstörfunum og öðru. Takk. Við biðum að heilsa framsóknarmönnum. Ég skil að því. Nú, ég ætla kannski þá aðeins að inn í þetta sko, Andrés Ingi, ef þú værir í ríkisstjórn, myndir þú fremja hólskurð á þessu bóta sístimi eða hefur aðra leiðir til þess að auka tekjur ríkissjóðs til þess að það væri hægt að jafna stöðum með fólks? Sko náttúrulega helsta sem þarf að laga í þessu bótakerfi öllu að einfalda það, að draga úr öllum frádráttaliðunum þannig að fólk geti látið sér líða eins og það sé ekki alltaf glæpamenn eða að vinna sér inn eitthvað svona til hliðar við lífeyrin en sko stóri vandinn núna líka húsnæðisskortur og það að ríkisstjórnin á síðustu árum hafi dælt milljörðum og milljarða ofan eftirspurnarmegin hjálpað auðugu fólki að auðgast meir á meðan framboðsliðin vanrækt og stundum finnst mann eins og það fari ekki alveg saman hljóð og mynd þegar fólk talar að vilja bæta úr þessu
vorum til dæmis í vetur að afgreiða frumvarp sem lögfesti heimild fyrir sveitafélög að krefjast þess að ákveði lágmark á uppbyggingareitum sé ráðstafað til hagkvæms húsnæðis. Þetta er eitthvað sem að Reykjavíkurborg hefur verið sérstaklega framalega í að gera og hefur bara gjörbreytt samsetningunni á ákveðnum svæðum. Og það var gert samkomulag milli samband sveitafélaga og ríkisins að þetta hlutfall ætti að vera 30% hagkvæmar íbúðir, 5% félagslegt húsnæði og restin geti síðan verið eitthvað annað. Þegar komaði að lögfesta þetta þá yrði þessi 30 plus 5% allt í hennar 25%. Þannig að það mátti ekki lögfesta það sem var búið að skrifa undir að væri samt markmiðið. Þetta við lögum fram breytingatillögu þess efnis og hún var bara golfeld af stjórnarliðunum sem samt standa baki undirskriftinni sem samkomulagið byggir á. Og þetta var náttúrulega einfaldast aðgerð í heimi að dæla pening inn í almennu íbúðirnar, hagkvæma húsnæðið. Það hefur verið að vaxa og það hefur verið að sýnast að það virkar 2-földum eða 3-földum og þá erum við alltaf komin á allt annan stað. Félagslega lausnir? Já, bara að líta húsnæði sem grunnréttindi sem ríkið verður að sjá til þess að sé í boði. Ríkið að sjá það sem mannréttindi. Já, það er enginn á markanum í dagbrynjar sem hefur þá ábyrgð að tryggja öllum húsnæði. Við erum komin 100 ára aftur í tíman, Andrés, Já, viltu ekki segja bara vinnum okkar á Norðurlöndunum það og í Evrópu allir það sem óagnadrifin leigufélög og kannski næsta landsfundi bröskurunum sem að kaupa og selja íbúðum með byggingarétti. Ég komin aftur í auðvaldið og braskar og ég komin 50 ára aftur í tíma Já, þeir eru búin að fyrsta lagi, jafnamenn hafi ekki gert neitt í þessu kerfi. Jafnamenn hafa aldrei stjórn, allt þetta kerfi á vegum Sjálfstæðisflokksins. Jafnamenn eru bara út í túnu hafi verið mjög lengi. Gott að vita hver á skuldina. Já, sko, það sem ég er bara að segja með húsnæðiskort þetta snýst framboð á húsnæði sem hefur ekki verið róð gott og Reykjavíkurborg staðið sér verst í því hvort sem ykkur líka betur síðustu 10 ár síðustu meir en áratugin þannig horfum bara á það skoðum heildarmyndina sleppum aðeins auðvaldun og bröskunum skoðum heildarmyndina það hefur orðið gífurleg kaupmáttaraukning hér síðustu áratugin gífurleg og hlutvarslega mest fyrir þá sem höllustu fæti hafa staðið. En það breytir því ekki að núna eru auðvitað vextur og verðbólga út af sérstökum ástæðum. Gerir mönnum auðvitað erfiðara fyrir. Að hér tala menn eins og allt sé að fara til andskotans. Það er bara fjarri lagi. Þetta er bara glíma sem við þurfum að glíma við. Þetta er bara erfitt ástand sem við þurfum að glíma við og við tökum bara á því. En alltaf að fara að breyta hérna, já, erum bara ríki að sjá allt húsnæði, við erum að sjá allt og þetta er alltaf að hækka skatt á meiri pening. Þetta er ávísun á tekjur rýrnu ríkissjóð, þetta er ávísun á vandraða ástand. Það er bara þannig. Og saga kennur okkur það. Sýnist það að þú viljir svara þessu eitthvað örtuð, eða hvað? Já, ég auðvitað bara gef ekki mikið fyrir þessa einföldu afgreiðslu á mikilvægi þess að við séum hérna með almenn leigufélög óhagnadrifin og gætum þess að hér séu allir með aðgang að viðráðanlegu húsnæði sem hendar almenn launafólki. Séreignarstefnan auðvitað hefur verið viðvarandi stefna hjá Hún er góð. Já, en ég verð samt að segja að við þurfum öll að búa við húsnæðisöryggi, Brynjar. Og það er eins og... Við komumst ekki lengra með þetta. Það eru nokkur mál sem ég ætla að ræða áður en ég ætla nú að fá að koma aðeins inn í þetta líka. Bara varðandi fjármála áætlun þá kom nú Ingibjörg bara mjög vel inn á þetta en ég vil fá að bæta því við að við erum auðvitað í heildarendurskoðun á örorkulífeyriskerfinu að því að Andrés bendir nú hér á skerðingar og fleira að við erum að stíga gríðarlega stór og öflug skref í þeim málaflokkum og varðandi húsnæðismálin að það er svolítið ósanngjarnt að segja að hér gerist ekki neitt og hér sé alltaf vonar völ. Hér er verið að byggja gríðarlega mikið og í þessari fjármála áætlun talað 10.000 íbúðir á... Þetta er bara allt og seint, sko. Já, ég meina, eitthvað þarf að gera og það er gott að við séum að halda áfram á þessari braut. Ég get eiginlega samt ekki sleppt því að ræða fjármálaáætlun án þess að koma því að auknum útgjöldum fyrir ríkissjóð mætt með aðhaldi á þá sem standi þjóðfélaginu og við sjáum það ekki síst með því að hér eru nefndar kjarabætur til öryrkja. Það verið að slá umbótum til þeirra á frest
í meira en ár. Það þarf hvorki þáttastjórnandan eða þingmann til þess að sjá það að tilhneigingin í íslensku stjórnmálum síðustu áratugi, hún hefur verið svo að hlaða meira undir botna þeirra sem meira meiga sín í samfélaginu heldur en þeirra sem minnst meiga sín. Ég verð nú að segja, sko, þetta er alrangt sem að Dagbjört er að halda hér fram að hér sé verið að fresta einhverju til þess að spara. Staðan er þetta, það var ákall frá þeim stofnunum sem munu þurfa að vinna eftir þessum nýja kerfi. Þau voru einfallega ekki tilbúin að byrja áramót. Ok, en ég ætla að víkja umræðinu núna í svolítið annað. Þið í Samfylkingunni fylgi ykkar mælist með heiminskautum og þið njótið þess að hafa formann sem er snjöll og hérna Ég er líka snjöll. Þú ert það líka og takka þér fyrir að koma hérna og sína okkur það en hérna sem sagt það er mikið persónufylgi í kringum formannin en á sama tíma þá virðist vera einhver stefna hjá ykkur að þið viljið ekki styggja nokkurn mann og allt það sem að og allt sem að hefði getað aðgreint ykkur frá öðrum flokkum núna eins og bara gangi ESB, taka upp evru, öll þessi átakamál að fremja uppskurð á sjávarútvegskerfinu og fleira. Þið virðist vera að biðla bæði til sjálfstæðismanna og framsóknarmanna núna og alls samfélagsins ég ekki gera neitt sem geti ruggað kerfunum og stugga við nokkru manni. Núna síðast þá er eiginlega formaður ykkar að lofa útvegsmönnum að þeir þurfi ekkert að óttast. Hún sagði á fundi með fulltrúum í sjávarútvegi helgina eftir því sem fram kemur í Morgunblaðinu að hún vilji bara að þið komist á þann stað séu stolt af kerfinu og greininni og séu ekki tökumst á upphæðir frekar en nákvæmlega stórkostlegt kerfis uppbrot sem skapar líka þessa hræðslu í kerfinu og ef maður svona þýðir allt sem að þetta kemur fram yfir á mannamál þú sé ekki betur og hún sé að tala að veiðigjöldin hækki eitthvað pínulítið en samt eiginlega ekkert sem neinu máli skiptir. Er línan hjá ykkur núna fram að kosningum svo að þið ætlið ekki að standa fyrir neitt sérstakt nema bara einhverja barnabætur og eitthvað svona auka eitthvað tilfærslukerfi og þið ætlið bara að horfa til hérna beggja átta með það eitt að markmið að komast í ríkisstjórn en maður kannski áttar sig ekki alveg á því til hvers. Hvar á ég að byrja, Björn? Gjörðu svo vel, bara það sem þú vilt. Svo ég tala nú bara það hvort að það ekki breyta neinu. Í sambandi við sjávarútvegskerfið. Þú hlýtur nú að sjá það. Þið eru fallin frá fyrningaleiðinni sem einu sinni að tala fyrir. Það enginn að tala um það. En það var talað um. Já, sko, við getum auðvitað ekki borið ábyrgð á því sem hefur verið lagt upp sem hugmyndir hér. Og stefna Samfylkingarinnar er auðvitað bara að teka breytingum samhliða tíðarandan. En ég ætla bara að segja þykku það að við höfum bara mikla ábyrgð sem stóri jafnaðarmannaflokkur sem við höfum vilja vera. Við vorum auðvitað í upphafi stofnunarflokksins 1999, gekk í flokkin 2002, 17 ára gömul. Þannig ég þekki það að vera í stórum flokki. Það sem við þurfum að taka bara ábyrgð svo ég fá klára björn. Þið runnið af öll álitaðirna. Við þurfum að fara örugskref í átt að ábyrgum markmið. Hvernig? Og við þurfum að taka þá stefnu að við þurfum að vera í samstarfi. Við stefnum ekki inn í það að vera einræðisflokkur hérna í þessu landi. Þannig að þið eru nú þegar farin að semja fyrirfram vegna þáttöku ykkar í næstu ríkisstjórn. Eigum við ekki bara að skilja mikilvægi þess að bjóða upp á þjóðarsátt í þessu þjóðfélagi? Að taka bara ábyrg afstöðu til þess þegar við förum inn í miklar þjóðfélagsumbætur sem svo sannarlega viljum standa fyrir að við má bara hvað verður þá prinsipin, kjarnan í stefnunni tilvist ykkar? Björn, hefur þú hlustað á okkur í þinginu í gagnrýni okkar á forgangsröðun íslenskra fjármála? Hefur hlustað á það hvernig hefur verið gjörsamlega vanrækt að kalla hérna á ábyrga tekjuöflun í þjóðfélaginu? Hefur hlustað á það hversu ítrekkað og ríkt við höfum bent á það að hér hafa viðkomast að hópar eitthvað verið vanræktir til margra ára. Það er bara fáránlegt að standa hérna og segja að Samfylkingi standa ekki fyrir meira áttar umbótum og aftur hvarf til þess jafnaðarsamfélag sem eitt sem vorum. Hérna, ég fæ nú kannski aðeins að grípa inn í hérna. Ég hef nú verið svolítið hugsandi yfir stöðu Samfylkingarinnar og þeirra gríðarlegu breytingar sem hefur orðið mjög hratt þar á stefnu og mér langar sérstaklega að nefna þá líka útlendingamál að það var nú bara mikil þögn í þeim málaflokki
framan af þessu kjörtímabili, algjörlega, en Nú svo... erum við öll orðin miðflokksmaður, sagði einn í umræðum þegar var verið að kynna. Já, og ekki síst Samfylkingin kannski, ég veit það ekki, og horfa mjög sterkt til sinna félaga í Danmörku og hérna... Æ, þetta svo ódýrt. Hvernig gerum við það? Getur þú nefnt mér eitt með það sem við erum að taka fyrirmyndir frá Danmörku? Það hefur bara verið talað fyrir því, þinn formaður að herða og líta þangað. Hefur minn formaður sagt, við ætlum að gera þetta eins og í Danmörku? Nei, þetta er bara algjörlega til loftið. Já, þú telur ekki að þið hafið þegið eða haft bara þögn allt kjörtímabil í útlendingamálum þar til núna, hvar stefnan hefur færst mjög til hægri. Nei, en það er líka í fleiri málum og ég held að, hér er mikið talað einmitt þá sem verst standa. Ég held að ef við horfum bæði á þetta kjörtímabil og það síðasta, að þá hefur, og auðvitað sérstaklega staða Vinstri grænna í þessu samstarfi, hefur verið grettistaki. Við erum að gera hluti sem að aldrei áður hafa verið gerðir. Jódís, þið mælist með 4,4%. Já, ég veit allt hvað fylgir er. Ísland vill ykkur út af kortinu. Já, af því að það vill samfylkinguna með sína, en horfiði bara ykkur nær. Þið eru ábyrg fyrir því að óvinsælasti stjórnmálamaður landsins er orðin forsætisráðherra með því að þinn formaður stökk frá borðið í forsætisframboð. Nú skulum við vera sanngjarn. Það er fáránlegt að segja að Katrín Jakobsdóttir sem hefur verið í stjórnmálum einna lengst af þeim sem þar eru í dag hefur skilað ótrúlega verki innanlands sem utan sé að stökkva frá borð. Það hefur ekkert að gera með það að beint eða óbeint þá leiðir brotthvarf hennar og hryggjarst ekkið í því að þið voruð í þessari stjórn, þið voru alltaf að tala af því að Katrín er forsætisráðherra, þá ætlum við að gera þetta og það verður aðeins minni skaði að halda Sjálfstæðisflokknum frá völdum ef við erum með þeim og Sjálfstæðisflokkurinn er spiltasti flokkur landsins og við erum óspilt og við erum frábær og við ætlum að vera með þeim, sögðu við alltaf, að því við erum svo mikil áhrif. Hvað stendur eftir núna? Þú bara skalt horfa á það hvað Vinstri græn hafa gert í þessari ríkisstjórn. Það stendur ótrúlega mikið eftir. Það sem þú ert að segja áðan hérna. Við stöndum raunverulega mjög vel með fjárhagslega, með við gríðarlega erfiðar aðstæður. Við höfum komið á betra samfélagi, hvað varðar hinsegin fólk, hvað varðar konur, hvað varðar fólk á flótta. Við höfum bara aldrei séð eins mikið lagt áherslu á að taka vel á móti fólki og taka á móti mörgu fólki. Sérstaklega þjónustusviptingin sem var samþykkt í fyrra, hún hefur komið mjög vel eitt og heldur fyrir fólk á flótta. Já, það eru rúmlega 10 mann sem að hafa setið eftir varðandi það, en að samaskapi hafa náttúrulega svelta nokkuð til hlýðinu og fáið þannig sjálf. Það hefur enginn soltið og ég ekki mér vita sem neitt á götunni. En það var því mætt og bæði í samstarfi við Rauða krossinn og aðra, erum við að gera okkar allra besta. Það verða alltaf einstaklingar sem að munu eiga erfitt, hvort sem það eru fólk á flótta, hvort sem það eru öryrkjar, einstæða mæður. Það verður alltaf svo að einhver mun eiga sárt að binda, en að hafa Vinstri græn í þessari ríkisstjórn hefur lyft öllum þessum hópum stjarnfræðilega hátu. Jódís, ég er eitthvað aðeins eldri en þú held ég. Ég ætla ekki að slá mér upp á því, en ég er nú búin að vinna 40 ár í blaðamennsku. Ég er búin að fylgjast mjög lengi með þessu samfélagi, eins og Styrmir, og ég er sammálunum að það er ógeðslegt ég ætla að segja það að orðræða ykkar í Vinstri grænum, hún var alltaf slík að það væru 2 flokkar langspiltastar á Íslandi, þetta væru valdaflokkarnir. Núna er það eina sem tryggir þessum 2 flokkum völd í landinu, það eru þið foringjalaus eftir að Katrín fór. Þið eruð eldsneytistankur Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins til þess að ráða ríkjum fram á haustið 2025. Nú skulum við bara til gamans... Þið sem að töluðu alltaf fyrir því að þessa flokka þyrfti að losna við. Við erum með aldrei mengað eldsneyti því að Sjálfstæðisflokkurinn er aldrei staðið lagar og það má nú kannski þakka Vinstri grænu það ef að fólk er svona illa við Sjálfstæðisflokkin. Við skulum átt okkur á því, við erum ekki foringjalaus. Guðmundur Ingi Guðbrandsson er okkar formaður og við erum mjög ánað með hann í því hlutverki. Þið eru eiga síður það sem að límir saman þessa 2 flokka sem þið vilduð alltaf losna við, sögðu, og þið sögðu að þeir voru gjörspiltir. Og þið sögðu að ykkar áherslur væru allt aðra, það hefur verið til vinstri, það hefur umhverfis áherslur. Heyrðu, nú ætla ég bara að segja, það þarf ekki að stöðva neinar prentvélar. Það heyrði það enginn fyrst hér að Sjálfstæðisflokkur, Framsókn og Vinstri græn séu ekki með sameiginlega stefnu. Þetta eru gríðarlega ólíki flokkar. Tókuðu umræðum að sprengja ríkisstjórnarsamstarfið þegar Katrín hætti?
Tókuð umræðum það í þingum? Sko við tókum bara umræðuna að fara í samtalið við hina flokkana, það gerðu formenn þessara 3 flokka, það var farið yfir hvaða mál eru gríðarlega mikilvægt að verði kláruð og niðurstaðan var sú að það skiptir meira máli að klára til dæmis stóra málið öryrkjana heldur en að sprengja ríkisstjórn og fara í kosningar. Er það gott akkurat núna í rétt fyrir forsetakostningar, fá einhverja starfstjórn, þá bara ekki metið að það væri gott fyrir þjóðina. Gott og vel, takk fyrir þau svör. Andrés Ingi, aðeins Samfó. Má ég kannski fyrst aðeins... Já, gjörðu svo vel. Þú átt svolítið inn í taltíma núna. Að því að mér finnst þetta svo merkilegt að fylgjast með þessu raunveruleika rofi sem er orðið hjá Vinstri grænum að tala eins og þau sé að standa fyrir alls konar aðra hluti en ríkisstjórnin er að standa fyrir. Hér nú í sérfræðingur í og sérstaklega þegar verið er að tala útlendingamálin þegar verið er að tala útlendingamálin þar sem að sko Vinstri græn voru mótorinn á bakvið það að klára slæmt frumvarp fyrir ári gerðu það meðal annars með því að slá sér á brjóst fyrir að hafa náð út ákveðnum ákvæðum sem síðan dúkkuðu aftur upp í frumvarpi sem er núna inn á þingi og komst þar í gegn. Þar með náðu að taka út það sem þau sögðu vera það ógeðslegasta í útlendingafrumvarpinu bara til að fresta því í 1 ár. Það er að skada minkunni. Það er ekki búið að afgreiða það frumvarp sko? Nei, það er fyrir þinginu í ykkar nafni að það lagt fram sem stjórnarfrumvarp og þannig að sko, þeir eru ekki sammála í öllum málum flokkarnir. Það breytir ekki að ykkar harðsvíraða útlendingastefna til dæmis er einu og hinn sama sem ríkisstjórnar. Þið hafið staðið fyrir þjónustusviptingunum, þið hafið staðið fyrir því að búa til jarðveg fyrir umræðu hennan málaflokk sem hefur ekki sést áður á Íslandi. Þessi ríkisstjórn hefur búið til pólunina sem Katrín lét eins og hún ætlaði að vinna gegn þegar hún myndaði þessa ríkisstjórn. Þið eru orðin eitrið sem þið létuð eins og ætluð að hreinsa af landinu. Þetta er bara þvættingur, Andrés, þú veist það. Ef þú horfir á stóru myndina, ekki bara hér á Íslandi, hvað við höfum gert hvað með flóttafólki sem er varpa á götuna í Grikklandi og það horfa á stóru myndina hvað þið séu frábærlega góð í einhverju sem að engu skiptir. Við erum að gera kerfið mannúðlegra. Ég er ekki pírati eins og þú. Ég vil ekki opin landamæri. Ég vil hafa gott kerfi. Þú ert alltaf að tala í átt að því. Við verðum að hafa hér kerfi. Ég hef talað á nákvæmlega sama hátt öll mín ár inn á þingi nema einu sinni rúmiðust þær skoðanir í þingflokki Vinstri grænna. Það er löngu búið. Einu sem voru píratar og Vinstri græn hönd í hönd í þessum málaflokki. Hönd í hönd í þessum málaflokki. Ekki bara Vafki voru raunsætna, heldur en þú? Vafki er bara búið að breytast í sjálfstæðisflokk. Ég held bara að við þurfum að horfa það sem að skiptir mig persónulega mestu máli. Það er að við höfum hér góða og mikilvæga inngildingu. Þetta frumvarp sem Andrés vísar í er núna fyrir allsherjar- og menntamálanefnd þar sem ég sit. Og vinnur gegn inngildingu. Mjög góða gesti og gagnrýni og umsagnir þetta frumvarp og þess vegna erum við nú með það í vinnslu að því þannig er nú bara þingræðið og ég vænti þess að þegar við horfum á stóru myndina, við horfum til nágrannalandana, við erum hér með ágætt kerfi, hér er ekki fjöldi nákvæmlega þú varst að skamma Dagbjörtu fyrir að samfylking var að horfa sig. Þess vegna hef ég alltaf sagt í þessari vinnu að við horfum til Noregs frekar en Danmörku sem samfylkingin horfum til. Þið eru náttúrulega í kapphlaupi á botnin á Norðurlandi. Þetta er ekki málefni. Það er bara ekki rétt. Ykkar dómsmálaráðherrar hafa alltaf leitað vestulaustana frá Norðurlöndum til að flytja inn í gegnum frumvörp sem þið síðan hjálpið í gegn. Ef ég má aðeins skjóta inn í þá er auðvitað þetta frumvarp til breytinga á útlendingalögum. Það er í rauninni það versta í því eru stórar breytingar á því sem lítur af fjölskyldusammenningu sem ég persónulega tala svona varhug við. Held að fjölskyldusammenningar og allar takmarkar af þeim sé til þess fallega að koma í veg fyrir farsæla inngildingu fólks sem vil hafa hér á landinu. Ég tek undir það. Já, við skulum bara það vona að við náum einhverju lendingu í þessum máli. Ég ætla að bjartsýn ef svo er að þá getum við náð að falla frá breytingum sem lúta því. Ég vona það svo sannarlega. En bara aðeins, sko, mér finnst við þurfum líka bara að vera svolítið fókusirað á málefni hérna. Og við eigum svo mikið undir því að Íslands samfélag sjáu það að stefna ríkisstjórnarinnar sem byggist umfram allt á því að vera íhjaldsöm þegar lítur að forsvaranlegri tekjuöflun ríkissjóðs
hún næri ekki fram að ganga og ég held að það sé bara fyrst við vorum hérna og ég þarf nú aðeins að koma inn á það áða vegna þess að þú sagðir að Samfylkingin var hann stefnulaus ég veit ekki neitt hún er fæst til hægri, ég sé það allavega hún er ekki stefnulaus alveg en hún er fæst til hægri þú sagðir nú að staðið mikið fyrir neitt ég ætla bara að biðja þig að segja mér það hvernig jafnaðarmannaflokkur norðni fyrirmynd sem tala fyrir mjög ábyrgri tekjuöflun inn í þá sjóði þar sem var stækka kom mest á undanförnum árum og undanförnum áratugum átíðasundalaust hvernig það felur í sér hægri stefnu og það er engin stjórnmálaflokkur sem hefur staðið fyrir bara öflugur málefnavinnu í til dæmis bara heilbrigðismálum eins og Samfylkingin sem hefur og við hefum ferðast land allt til þess og mátað bara átaksverkefni og mjög vel útfæra stefnur í heilbrigðismálum við hefum gert það sami atvinnu- og samgöngumálum og núna stendur fyrir jafnöflug vinna í húsnæðis- og kjaramálum sem ég hef lakkuð til að kynna fyrir ykkur Andrés Ingi, þið Píratar hafið aldrei komist í ríkisstjórn stundum hefur verið sagt að það sé ekki hægt að hafa ykkur ríkisstjórn kannski langar ykkur núna til þess að komast í næstu ríkisstjórn kannski hafið þið veltið fyrir ykkur að það gæti verið gott að komast með Samfylkingunni í næstu ríkisstjórn þú fylgist með Kristrúnu og félögum hennar þú hefur séð flokkin breytast eftir að Kristrúnu tók við slær hjartað þitt með gildum Samfylkingarinnar eða finnst þér að þessar breytingar sem við erum að ræða hérna á stefnu flokksins að þær hafi minni samhljóm í þínu Pírata hjarta? Sko fyrst varandi það hvort við eigum heima í ríkisstjórn þá held ég að það sé algjört já. Okkar fólk í borginni hefur sýnt það sem við erum búin að vera að núna 3. kjörtímabilið í meirihluta að þau eru bara mjög samstarfsfús og skila sínu vel. Gera málamiðlan? Já, gera málamiðlan án þess að gefa afslátt á grundvallar mannréttindum. Það er lykilatriði sem má ekki gleyma Jódís. Við höfum í borginni mitt starfað með Samfylkingu allan tíma og það er bara gengið ágætlega því að stefnur flokkana eru ekkert langt hver frá annari. Ég er alveg sammálaður að það er nýr tónn í því sem Samfylkingin er að setja fram núna undanfarið og ég ætla nú ekki að kalla það kúvendingu en það er svona aðeins búið að milda orðalega í kringum sjávarútvegsstefnuna til dæmis. Stefnan okkar er ennþá óbreytt að allir afleiga frá markað og það er að vera tímabundar aflaheimildir og frjálsar handfæravegar og vera aðeins að brjóta upp eignarhaldið í sjávarútvegi vegna þess að kerfið í kringum útgerðina er grundvallar óréttlæti sem almenningur kallar á að verði ávarpað. En nú er Samfylkingin bara búin að pakka þessu niður. Já, það er nú alls ekki satt. Þú verður nú að lesa það sem við sendum frá okkur en ekki bara trúa því sem þér er sagt hérna kappstofanir. Ég ætla að vona að ég er að vitna í ummæli Kristrúnar. En eins og Dagbjörn sagði á það þá ætlaði hann ekki að vera einvaldur í ríkisstjórn heldur einmitt ræða við samstarfsflokkana og ég veit að þá erum við flokkur sem að kæmi kannski með yttaðar í sín á suma málaflokka og það myndi bara gera samstarfinu gott. Já. Brynjar, ég sá áður á þann að þú vildir taka þátt í umræðinu en áður hún segir það sem ætlar að segja hvað er ekki þitt drauma ríkisstjórnarsamstarf framundan bara þið og Kósí þið og Framsóknarflokkunni bara áfram Kósí með kannski einhverjum svona flokki fólksins viðreisli? Nei. Mér hefur fundist mjög gaman að horfa hérna þrjá vinstri menn deila sín á milli og ég sitt bara hérna á bekknum og hlusta Samfylkingunni vil ég segja þetta það er auðvitað annar tónn með nýjum formanni og mér finnst auðvitað svona borgarlega sinnuð átta sig svona öllu jafna á því hvernig verðmæti vera til. Ertu skotin í henni? Svolítið skotin í því Pólitískt það hlýtur að vera í lagi að ræða en það var ein setning sem stuðaði með aðeins gott vanrækt að afla tekjur til ríkisins við erum auðvitað ríkissjóður sennilega hvergi öðru landi OECD tekur jafn mikið til sína verðmætasköpun eins og íslenska ríki skattar eru mjög háir það er auðvitað ekki þannig
að hrifsa til sín bara hærri skatta, það hefur önnur áhrif, það svo menn átti sig ekki á því. Það þýðir ekki alltaf tekjuöflun ríkissjóðs. Tekjuöflun ríkissjóðs felst í því að það sköpuð meiri verðmæti. Þetta stóri ákvörðun milli okkar. En varðandi VG, það hefur gengið bara mjög vel. Hvað að fólki? Íslands samfélag hefur bara gengið mjög vel. Menn tala alltaf eins og hér sé alltaf fara til ánskotast. Þetta bara rangt. En ég vil segja það að lokum við VG, sem auðvitað með fornaldar gjaldþrota hugmyndafræði. Þá hafa þeir bara staðið sér ágætlega að mörgu leyti í ríkisstjórn, sem merkir það að þeir eru stjórntækur flokkur og þeir með eiga það. Ég þakka þér fyrir, Brynjar. En þeir eru auðvitað algjörlega með gjaldþrota hugmyndafræði. Það ekki og rétt. Enn meira þarna til Pírata. En ég segi bara, það snýst, menn tala bara alltaf með eitthvað atvinnulífs, eitthvað svo óvinnum hans, að vera að hafa af okkur pening, ef það hagnaður í fyrirtæki og þá verður að hafa af okkur, ef við komumst ekki út úr þeirri hugsun, þá förum við bara niður, sko. Já, ég held Brynjar, sko, að það sem að svona flestir gera athugasemd við, það forréttinda blinda valdsins og það hvernig hlaðið undir þá sem að eiga mikið fyrir og þótt að sé hægt að fallast á margt af því sem þú segir, þá held ég að það sé kannski orðin svolítið mengun frá sjónarhóli ykkar sjálfstæðismanna sem eru eignamenn og stjórnir miklu í fyrirtækjalífi og öðru slíku, að þið sjáuð ekki nógu þetta stétt með stétt og allt þetta gamla, þegar svona hinn heiðalegi verkamaður kaus sjálfstæðisflokkin ekkert síður en aðra flokka. Ég held ég hafi mist svolítið. Við höfum mist svolítið, ég skal viðurkenna það, en sko mesta almannahagsmunamálið öflugt atvinnulíf. Og í öflugu atvinnulífi verður þetta einhver ríkur, sko. Ég myndi fannst að það, Jódís, þú varst búin að, viltu eiga lokaorðið? Já, mér langaði bara, sko, að því hér bæði vísað mjög mikið í vilja þjóðarinnar og þetta gera ákveðnir forsetaframbjóðendur og þetta gera þau að þau standi fyrir svona það sem að þjóðin segir. Sko, hvað þá þegar það eru tvær algjörlega ólíkar skoðanir meðal þjóðarinnar, eða 3 eða 4. Þegar að þjóðin ekki samstíga í málum eins og fiskeldi, í málum eins og 70% þjóðarinn á móti sjókvíeldi átnum sjókvíum, sko. Já, en ég að segja, já, það góður meirihluti, en við höfum alls konar mál á alls konar sviðum lífsins, það sem að þjóðin ekki einhuga. Og hvað ætla þá þessir sjálfskipuðu talsmenn þjóðarinnar að gera? Hlusta á bara hvern? Það kemur nefnilega því hvort maður stjórntækur eða ekki, það að maður geti líka hlustað á raddir sem maður ekki algjörlega sammála en reynt að finna einhverja leið til að láta málin ganga sem best fyrir hag allrar þjóðarinnar. Hérna langar mig að rifja það sem Já, þetta bara skilda hverra stjórnum. Það sem Gunnar Smári segir gjarnan á þessum vettvangi að orðið stjórntæki, þetta orð sem að fundið upp að Davíð Oddssoni til að mæla það hversu vel flokkar störfuðu með Sjálfstæðisflokknum. Þetta snýst svolítið þetta, og ég bara ánægður ef að Brynjari finnst Píratar ekki vera stjórntækir. Nei, þetta ekki flokkur, við getum vel verið afl í öflugri ríkisstjórn. Píratar vinna með Sjálfstæðisflokk. Það löngu búið að yfirlega segja yfir. Sjálfstæðisflokkurinn þarf eitthvað mikið að taka til hjá sér en það hefur verið opinber stefna Pírata síðustu svona 3-4 kosningar að mynda ekki valdabandalag með Sjálfstæðisflokki vegna þess að sá flokkur þarf að komast frá völdum og Ísland þarf á því að halda. Það gengur svona vel og allt á uppleið og kaupmáttaröfning 60% 10 ár þarf að losnaði flokkin. Heldur betur. Það þarf að stækka hann. Andrés, þú var stakkan og losnaði þetta röfl í ykkur smá stund. Þú röfla nú líka smá, það líka nauðsynlegt. Það nauðsynlegt að röfla, ég skal viðurkenna, það nauðsynlegt að röfla. En þetta orðið mjög þreytandi röflins verið þeim. Ég heyri það að við erum öll til í að fara hérna út á léttum nótum og við skulum bara nýta tækifærið. Ég þakka ykkur kærlega fyrir þáttökuna, Andrés Ingi, Pírötum, Dagbjört Hákonardóttir, gaman að kynnast þér. Já, bara. Þú ert búin að vera minna en ár í þingmennsku, ekki satt? Jú, ég var nú að koma einn sem var að skeifa. Já, og ætlar að heldur áfram, myndu bjóða þig fram fyrir næsta þing? Ég tek bara í daginn, sjáum til. Já. Brynjar, ætlar þú aftur að taka slægin? Nei, ég veit ekkert það, ég svo gladur að sjá hérna nýja kynnslu því ég var í skóla með foreldrum hennar. Við erum ennháingar, ég og Brynjar, það sést sko. Það sést sko, þannig að allt í hennu bara finnum maður hvað maður orðinn gamall.
Ég er líka gömul, það nefnilega það, sko. Ég er 40 árunum. Nei, ég veit ekki hvað gerist með mig, það alveg óráðið hvað gerist með mig. Er það? Já. Ég held að farir aftur fram. Þú heldur það, já. Heyrðu þið það fyrst hér? Heyrðu það fyrst hér. Og hérna, Jódís, kæra þakkir fyrir þáttökuna og komuna. Takk kærlega fyrir. Ég spói hvort við erum með eina leiðilega spurningu hérna í lokin. Það er búin að vera margar leiðilegar. Já. Er Bjarni Jónsson, samflokksmaður þinn, hundfúllegur að vera ekki ráðherra? Bjarni Jónsson er bara magnaður félagi sem bara lýsti því yfir, hann myndi þykja það að verða ráðherra en tók því svo bara með mikill reisn þegar svo var það ekki. Kæra þakkir fyrir komuna öll sömun og við segjum þessu þá lokið og ætla þessi ekki Gunnar Smári sem að tekur við með eitthvað spennandi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ein af stærri fréttum vikunar var ekki frétt, það er að Seðlabankinn lækkaði ekki vexti, hækkaði ekki heldur. Þetta er náttúrulega orðið svolítið sérstakt ástand að þrátt fyrir mjög hófsamar launahækkanir sem samið var áramótin, að þá lækka vextir ekki. Það má sjá svona einhver merki þess að verðbólgan sé að lækka allavega ekki að hækka en hún er kannski ekki að lækka hratt en vextir bara hækkast ekki og þegar verðbólgan er 6% en stýrivextir 9,25% merki það að raunvextir stýrivaxta eru 3% sem er algjört heimsmet. Það er hvergi heiminum sem að stýrivextir Seðlabanka að bera svona mikla raunvextir eru svona langt yfir verðbólgunni og fæstir hafa aðgengi að lánum á stýrivöxtum, flestir eru að borga kannski raunvextu upp á 5-6%. Þau sem eru með yfirdráttarlán á reikningum sínum eru kannski að borga 10+% vexti ári sem er náttúrulega ekki nokkur maður stendur undir til lengri tíma. Það er hægt og bítandi verið að blóðmjólka þá sem eiga lítið og skulda og færa féð til þeirra sem eiga mikið og skulda ekki. Þetta veldur náttúrulega engri lukku í samfélaginu og allra síst kannski í verkefnishreyfingunni hjá fólki sem að gerði þessa hófstilltu samninga í góðri trú að Seðlabankinn kæmi á eftir og myndi lækka vexti því að stór hluti af þeim kjarabótum sem að var stemt áttu að koma í gegnum lækkun vaxta. Björn Þorláks fékk Vilhjálm Birgisson, formann Starfsgreinasambandsins og formann Verkalýðsfélags Akraness til þess að ræða þessa stöðu daginn þegar í ljós kom að Seðlabankinn ætlar ekki að lækka vexti. Vilhjálmur var skiljanlega, vonsvikinn og fannst vera fullt tilefni til þess að efna til nýrrar búsáhaldabyltingar. Skulum hlusta á viðtal þeirra félaga. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, þið ykkar sem fylgist með fréttum hafið ef til vill orðið fyrir vonbrigðum með ákvörðun peningastefnu nefndar Seðlabankans í morgun sem enn skirrist við að lækka vexti. Þeir hafa staðið í 9,2% í heilt ár og traust til Seðlabanka mælist ekki gott. Við sjáum það í könnunum og sérstaklega náttúrulega hinnum skuldsettu blæðir mjög. Það hafa verið viðbrögð frá ASÍ í dag þar sem þessi ákvörðun er hörmuð og við ætlum að fá hérna sjónarhorn verkalýðsleiðtoga til að tjá sig, sem er komin hingað til þess að tjá sig þessa stöðu. Vilhjálmur, velkomin. Já, takk fyrir það. Hvernig slær þetta þig? Í fyrsta lagi kom þetta vera óvart að ekki skildi vera komið á móts við ykkur sem að voruð að semja hérna ekki alls fyrir löngu þegar í trú að verðbólgan væri á niðurleið og vextir farið niður? Já, ég held að þetta hafi ekki bara komið á óvart, heldur ég algjörlega yfir mig bit á því að Seðlabankinn skuli hafa tekið þá ákvörðun að láta vextina standa óhaggaða núna því að næsti stýrivaxta ákvörðunardagur er ekki fyrir ef ég man þetta rétt, í lok ágúst og menn verða að hafa það í huga að hvað hefur breyst á undanförnum mánuðum þá liggur náttúrulega svona beinast fyrir að rifja upp það sem að verkalýðshreyfingin gerði í mars.
þar sem að við tókum ákvörðunum að semja með hófstilltum hætti til 4 ára og ekki bara semja með hófstilltum hætti heldur fóru við í einu og öllu eftir því sem Seðlabankinn hefur verið að gagnrýna verkalýðshreyfinguna fyrir á undanförnum árum og áratugum. Það í fyrsta lagi að vera ekki að semja til langstíma og að innihald samningana rúmist ekki fyrir innistæðu í raun og veru fyrirtækja. Þarna fórum við bara eftir þessu og ástæðan fyrir því að við gerðum það var fyrst og fremst vegna þess að við sáum mikinn ávinning í því að sjá verðbólguna fara niður með því að leggja okkar á mörkum og sjá síðan vextina fylgja hratt á eftir lækkun verðbólgu. Núna hefur verðbólgan, ef við tökum bara frá því í september í fyrra, farið úr 8% niður í 6% og í síðasta mánuði lækkaði verðbólganum tæpt 1% og við komum núna niður í 6%. Þrátt fyrir þessi teikn þá bregst Seðlabankinn ekki við, fer ekki eftir því í raun og veru sem hann hefur verið að gagnrýna okkur fyrir, sem er að semja með hófstilltum hætti til langs tíma og ekki bara það, heldur liggur fyrir að þegar að hagvöxtur skoðaðar á Íslandi núna síðustu 2 árin því að eitt af því sem að Seðlabankinn horfi mikið á er mikill hagvöxtur þegar hann er að taka ákvörðun það hvort hann að hækka eða lækka stýrivexti eða láta það standa óbreytta. Tengt þenslu. Tengt þenslu, hárrétt. 2022 er hagvöxtur 8,9% í hæðstu hæðum og sem að þýðir bara mannamáli að það er mikil þensla í íslensku efnahagslífi og þá er oft á tíðum svona kannski eðlilegt að hann sé með vextina hátt uppi til að draga úr þessari miklu þenslu en í fyrra þá fer hagvöxturinn niður í 4,1% og nota bene núna eru greiningaraðilar að spá fyrir árið 2024 að hagvöxtur verður komin hér niður í 0,5 eða 0,9%. Ég sá á blaðamannarfundi Seðlabankans í morgun að Seðlabanki sjálfur gerir ráð fyrir að hagvöxtur verði 1,1% á þessu ári og taktu eftir í síðustu spá Seðlabankans bara fyrir örfáum mánuðum síðan að þá gerðu þeir ráð fyrir 1,9%, þannig að þeir eru að lenda. Ég hef bara áhyggjur af því, að þessi hávaxta stefna Seðlabankans sé í raun og veru að keyra hagkerfi hjá okkur bara í kulnun, bara í frost ef að þannig orðið komast, þar sem að byggingar, verktakar og aðrir aðilar sem að þurfa hér að halda við byggingar þörfinni, 3500 íbúðir á ári er talað að þurfi að byggja hér bara til að mæta þeirri eftirspurn sem er. Núna í þessu hávaxta umhverfi sem við erum með þar sem að vextirnir eru þetta í kringum 11% og ég man nú bara ekki hvað framkvæmda vextir byggingaverktakar, ég held að bara þeir geti jafnvel numið 14-15% til skamms tíma. Þannig að það segir sér sjálft að þessir aðilar munu halda að sér höndum og ég vil vekja sérstaklega athygli á því að íslensk heimili skulda 73% af landsframleiðslu sem að gerir þá 3.200 milljarða og þetta miðast við árslóki fyrra og fyrirtækin skulda 74% af landsframleiðslunni sem eru þá 3.400 milljarðar, 3.200 heimilin og 3.400 milljarðar hjá fyrirtækjunum. 6.600 milljarðar. Já, þetta þýðir bara það að 1% hækkun vaxta er hvorki meira en minna heldur en 66 milljarðar. Þetta eru gríðarlegar upphæðir sem að þarna eru undir og skiptir ofboðslegu máli að vextirnir fari niður því að þegar að Seðlabankinn er að til dæmis að tala það að sé mikilvægt að fyrirtækin varp ekki sínu vanda út í verðlagið og þeim launahækkunum sem var samið, þá er honum í lófa lagið til að aðstofa fyrirtækin við það. Að þurfi ekki að gera það með því að draga úr vaxta gjöldum fyrirtækja með því að lækka vextina.
og ég var að fundi í Hörpunni núna í daginn sem að samtök atvinnulífsins héldu kjarasamningana og svona framtíðina og vextirnir báru þar eðli málsins samkvæmt á góma og þar var Finnur Oddsson forstjóri Haga með erindi þar sem hann nefndi sérstaklega að 1% launahækkun, þetta er 1% launahækkun kostar Haga 160 milljónir en 1% vaxtahækkun kostar Haga 200 milljónir. Vegna þess að Hagar skulda 20 milljarða og 1% af því eru 200 milljónir og ég fór nú að skoða því ásreikning Haga og sá að vaxta gjöld Haga á milli 2022 og 2023 jökust einhverja 700-800 milljónir sem eru gríðalegar upphæðir. Þannig að Seðlabankinn hefði getað stutt við fyrirtækin til að minnka líkur á því að þeir þyrftu að varpa sínum hækkunum út í verðlagið með því að draga úr fjármagnskostnaði þeirra. Og gagnvart heimilónum að þá er þetta náttúrulega bara grafalvarlegt mál. 50 milljóna króna húsnæðislán, rektu það hans fyrir okkur? Já, 50 milljóna króna húsnæðislán sem er kannski með fasta vexti núna. Við getum bara, ef við tökum bara svona, ég nú að rekna þetta bara hérna í huganum núna, sem er með fasta vexti núna og meðaltals föstu vextinir sem er að losna flestir núna á þessu ári eru kringu 4,5%. Núna eru vextir bankana þannig að þeir eru tæpum 11%. Þetta þýðir til dæmis að vaxta gjöld á svona láni færi kannski úr svona 230-40.000 upp í svona 500-600.000. Þetta eru svona upphæðir. Þetta eru gríðalegar upphæðir. En það sem Seðlabankinn mun gera með þessum með því að lækka ekki vextina og gefa fólki færa á því að vera áfram í óverðtryggðum vöxtum er að það mun ýta öllum heimilunum yfir í verðtryggð lán sem að mun leiða til þess að stýrivaxtatæki Seðlabankans hættir að virka. Akkurat. Það hættir að virka þegar þú ert settur yfir í verðtryggðu lánin. Þetta hefur Seðlabankin sjálfur sagt og taktu eftir að frá 1. júní á þessu ári til 1. nóvember á þessu ári þá munu eða yfir 300 miljardar hjá skuldum heimilana losna eða losna úr því að vera á föstum vöxtum yfir í breytilega vexti þar sem að þessar stóru tölur þar sem að vaxtabyrðin mun rúmlega tvöfaldast á einni nótt. Og sá sem kaupi sér lengri líflínu með því að fara yfir í verðtryggð lán, hann kannski kemst frá mánaðarlegri afborgun við illanleik en það náttúrulega gengur þá ekkert að vinna gegn höfuðstóli lánana og maður segir fyrir sér að þetta ástand heldur svona áfram að þetta velti byrðum yfir á hina öldruðu að í stað þess að eins og við vildum hafa það að margir Íslendingar nú jafnvel í 2 vinnum til þess að brúa bilið og það er svona kannski fyrst þegar þú nálgast eftir launaaldur sem þú ert farin að eiga húsið þitt kannski eða íbúðina þína mestuleyti skuldlausa en þetta er eiginlega alveg bara með ólíkindum líka sko með lit til þess þegar við horfum á vaxtastefnu í öðrum löndum í kringum okkur. Við skerum okkur algjörlega úr frá öllum ríkjum, samanburðaríkjum sem við erum með hér. Annað sem að vekur undrun mína er að síðast fyrir mánuði þegar bankinn lækkaði ekki vexti eins og marga hafði dreymt þá tók ég svona skrens á pólitískum foringjum inn á Alþingi. Ég hringdi í þingmenn, formenn stjórnmálaflokka. Það var eins og að þar væri ekkert andof gegn þessari peningastefnu. Það eru engin ljós kveikt hjá þessu ágæta fólki og ég er í viðtali á MBL í morgun út af þessu og ég segi þar berum orðum og hef hugsað þetta mikið að stjórnmálamenn þeir geta ekkert haga sér eins og strútar lengur gagnvart þessu og stungi bara höfðun í sandinn og látið sem ekkert sé að gerast því að taktu eftir að þegar að 5 manna nefnd sem er peningastefnunefndin, hún hefur ákvörðunarvald til þess að færa, segjum að hún myndi hækka vextu 1%.
þá hún að færa bara hjá fyrirtækjum og heimilum 66 milljarða á milli. Og hugsaður ef að Alþingi Íslendinga væri með ákvörðunu sínum kannski að leggja 66 milljarða á heimili og fyrirtæki. Hvað heldur að myndi gerast? Hvað heldur að myndi gerast? Þannig 5 manna nefnd sem haga sér eins og bara, hvað ég segi, ég er ekki að tala illa knattspyrnudómara, en ég seti þetta í samhengi að knattspyrnudómarinn sem er að dæma leik sér brot, svo þegar það er skoðað vel og rækilega þá dæmdi hann vitlaust. Þannig að hann þarf eiginlega í raun og veru ekkert að rökstyðja það að hann bara dæmdi svona og rökstuðningu Seðlabankans fyrir svona ákvörðunum sínum er oft svona 1 A4 blað það sem að kemur fram kannski óvissa í Grindavík, óvissa vegna kjarasamninga og mikill hagvöxtur og svo framvegis. Ég segi stjórnmálamenn, þeir geta ekki lengur látið það átölulaust að svona skattlagningarvald, ég kalla þetta bara skattlagningarvald sem að þessi 5 manna nefnd hefur, sem er ekki einu sinni kjörin af þjóðinni, heldur hún skipuð af stjórnmálaflokkunum og ekki bara það, og ég fjallaði það í þessari grein í vitali í morgun við MBL, að mér finnst það stórundalegt að 2 af þessum 5 nefndamennu sem sitja í peningastefnunefndinni þeir búa ekki eins og á Íslandi. Þeir eru ekki inn í íslensku raunveruleika í dag. Þetta fólk er erlendis og fólk með svona mikil völd að færa fé á milli skuldara til þeirra sem eiga féð. Mér finnst það lágmark að þetta fólk hafi búsetu hér á landi og sé inn í íslensku raunveruleika. Og segir það ekki líka einhverja sögu að einn ætlaði að sjá ljósið og vildi lækka og hann er það bara fallin fyrir borð? Hann er fallin fyrir borð. Hann reyndar kom og sagði að þetta er Gunnar Jakobsson ef ég mann þetta rétt og hann segist reyndar að það hefði ekki verið ástæðan að hann fengi annað starf hérna. Það er svona íslensk svar til þess að halda áfram í sátt og samlyndi við eigin samfélag? Íslenska svarið svona til að reyna að rugga ekki einhverju bátum, en það er alveg rétt. Gunnar Jakobsson hefur tvívegis þegar fundargerði peningastefnunefndar eru skoðaðar, þá hefur hann tvívegis lagt til að lækka hér stýrivexti 0,25% og hann meðan annars í rökstuðningi sínum nefnir til dæmis langtíma kjarasamningan og annars slíkt. En þarna eru 4 aðilar sem eru á annari skoðunum að halda þeim óbreyttum og það eru bara 3 aðilar sem að í raun og veru geta haft þessi áhrif, því að þetta er bara meiri hluti sem ræður í peningamálunefndinni hvaða leiði farin á hverju tíma fyrir sig. En mér finnst þessi vegferð sem að Seðlabankinn er á vera algjörlega fyrir neðan allar hellur. Og stjórnvöld segja pass. Og finnst þetta svo þægilegt, skilur. Það er nefnilega málið. Í mínum huga eiga það að vera kjörnir fulltrúar sem að hafa svona óbóðslegt valdi eins og peningamálastefnunefnd hefur. Það getur vel verið að þetta sé eins í öllum löndum og þetta sé bara svona, sé þetta bara. En mér finnst það mjög undarlegt að þú getur nánast staðið upp á hól og hort í Færeyja. Og þar stendur kannski neytendur til boða húsnæðislán til 30 ára á 4-5% óvertryggt. Hér eru við 11%. Og þegar verið að tala norræna vinnumarkaðsmódul og við þurfum að gera þetta svo normenn og svo framvegis, byrjum á réttum enda. Byrjum á því að bjóða íslensku neytendur sambærileg lánakjör og gengur að gerist í þeim löndum sem við erum að bera okkur saman við. Það er algjörlega morgunljóst í mínum huga að íslensk verkalýðshreyfing, hún myndi ekki þurfa að vera svona oft á tíðum agressív í sínum aðgerðum ef að við byggjum hér við sambærileg vaxtakjör og gengur að gerist í öðrum löndum. Þegar stór hluti ráðstöfunartekna heimila fara í þennan tiltekna lið. Og svo líka bara þetta lottó eftir því hvernig þú fæðist, á hvaða árið þú fæðist. Algjörlega. Hvort þeir gert sæmilega kleift að koma undir þið fótunum eða ekki. Það getur bara munað öllu hvort þú fæðist 1955 eða 65 eða 60 eða 70 eða 75. Algjör lottó. Sko, það er annað að þeir eru orðnir ansi margir sem segja að það liggi fyrir
að stýrivextirnir séu farnir að halda verðbólgunni uppi. Það er hárið. Já, í stað þess að vinna á henni. Já. Og við höfum sér til dæmis greinar frá Stefáni Ólafsinni sem hefur fært nokkuð góð rök fyrir því. Góð rök fyrir því. ASI er að segja þetta í dag. Almenningur náttúrulega bara er að verða svona eins og rotuð hæna sko. Að það liggur við að bara stór hluti íslenskrar alþýðu sé orðlaus. Ekki síst vegna þess sem þú varst að benda á áðan að það er ekki eins og að þetta sé að breytast eitthvað í næsta mánuð eða eitthvað svoleiðis núna. Og margir töluðum að þótt ekki verið nema tákgrænt til að komast til að koma móts við þá sem gerðu kjarasamningarna. Algjörlega. 0,25%. Þar liggur reiði mín. Að þegar maður lokar sig inn í karphúsinu, hugsar í lausnum, hugsar til framtíðar, sér ávinningin af því að fara slíka leið og fá síðan ekkert nema löðrung frá Seðlabankanum þegar við erum að fara eftir því sem hann er að biðja okkur um að gera. Ekki einu sinni heldur núna tvisar. Þetta er önnur stýrivaxta ákvörðun Seðlabankar sem að vextirnir standa óbreyttir. Þrátt fyrir að allir hagvísar vísa bara í eina átt að verðbólgan er á niðurleið, hagvöxturinn er í frjálsu falli, kjarasamningar eru núna fastir til næstu 4 ára, þeir eru hófstiltir, öll þessi rök sem að Seðlabankinn hefur beitt á undanförnum árum í sínu rökstuðningi, þau eru farin. Þau eru til móa. Þá er bara týnt eitthvað annað og ég heyrði orðið launaskrið. Já, nú er rætt það. Nú er talað launaskrið, sko. Þetta er algjörlega galið og ég er bara mjög sorgmætur yfir því að þetta skildi ekki koma lækkun núna og ég sagði nú í fyrstu mæræðu minni upp á Akranesi að hvenær verður það í raun og veru sem að bara almenningur og ekki bara almenningur heldur líka fyrirtækin vegna þess að fyrirtækin skulda 3.400 milljarða eins og ég sagði áðan og svona hárvaxtakostnaður er að íþyngja fyrirtækjum stórkostlega og þegar þú segir að þessar vaxtahækkanir sé að hafa áhrif á verðbólguna, já svo sannarlega því að þegar að þetta er skoða núna til dæmis síðast að þá er 58% af verðbólgunni sem að mældist í síðasta mánuði vegna svokallara reiknaðar á húsaleigu. Það er vegna þess að fasteignaverð er að hækka vegna þess að það vantar bara fleiri íbúðir, fjármagnskostnaður er náttúrulega að hækka og síðan voru verðtryggðir vextir að hækka því að það er inn í reiknuðu húsaleigunni. 58% af þeirri hækkun sem varð er út af því í raun og verum aðgerðum Seðlabankar. En 95% hækkunin í síðasta mánuði má rekja til 2 þátta, það er annars vegar reiknað húsaleigan og síðan voru flugfargjöld að hækka. Undirliggjandi verðbólgan hún er á niðurleið og án húsnæðisliðar er verðbólgan einungis 3,9%. Þannig að það eru allar forsendur fyrir því að stíga kröftug skref og ég var að vonast til þess að við myndum sjá 50 púnta lækkun í dag. En raunin varð að það gerðist ekki. En blöðtuskan. Svo er sagt sko að verðbólgan sé að miklu leyti drifin áfram af óvinnu miklu misvægi eins og það hefur orðað á þessum húsnæðismarkaði. Ef eina afleiðingi verður svo að menn halda sér höndum með byggingar þá er engin farsæl lausn þar. Örvöxtur ferðaþjónustunnar, verðbólgu hvetjandi áhrif er nefnt en á sama tíma þá höfum bara komið þannig málum fyrir að þú slekkur nú ekki á þeirri atvinnugrein bara svona 1, 2 og 3 en sem sagt það er að flæða alltaf meir og meiri peningar frá þeim sem skulda til þeirra sem eiga peningana. Þetta er ójafnaðar gat sem þarna stækkar og stækkar eftir því sem ástandið verður langvinnara. Raunvextir stýrivaxta, vextir af frádreginni verðbólgu 3%, raunvextir íbúðalána 5%, raunvextir yfirdráttarlána yfir 10%. Þetta er galið. Hvernig endar þetta?
Þetta galið og þetta er gott þú kemur inn á þetta vegna þess að þegar ég var að skoða þetta og við vorum að svona máta okkur við svona þessa hugmyndafræði sem við vorum að gera í kjarasamningunum, þá fór ég að skoða þau raun stýrivexti Seðlabankans frá aldamótum, síðustu 24 ár. Þá kemur í ljós að raun stýrivextir eru 1,75%. Það eru raun stýrivextir Seðlabankans, að stýrivextir að frádregni verðbólgu. Í dag erum við konum með raun stýrivexti upp á 3,25%, þannig að það er alveg svigrúm þarna ef við skoðum meðaltalið og við skulum alveg hafa eitt hugfast að inn í þessu tölum er hrunið sem að er í raun og veru algjörlega svona absúrt tími. Þannig að raunvextir eru bara á hraðri uppleið og hafa í raun og veru alla tíð verið miklu meiri heldur og gengur og gerist í þau löndum sem við erum að bera okkur saman við. Það er alltaf að tala um að hér verða að vera bullandi raunvextir en þegar þú skoðar löndin í kringum okkur í gegnum árun og áratugina þá eru oft bara raunvextir neikvæðir í þessu löndum. En ekki hér. Það er bara, kemur yfirleitt eitthvað bara stutt tímabil sem að það getur gerst eins og gerðist og notabenni það var vegna stríðsins í Úkraínu og faraldursins sem að þessi neikvæðu vextir raunvextir komu þá en það virðist bara vera lenska hér á landi að verja fjármagnið, verja þá ríku og taktu eftir ef þú skoðar aðra málsgrein Seðlabankans aðra grein Seðlabankans löginu Seðlabankan þá kemur fram í annari greininni að eitt af megin markmiðu Seðlabankans er að stuðla verðstöðuleika og fjármálastöðuleika og allt þetta. Ég spyr hvaða verðstöðuleiki er það ef þú kaupir vöru sem að lán er og það getur tvöfaldast á einni nóttu. Farið kannski úr vaxtabyrði úr 150.000 upp í 300.000 og það er verið að berjast við einhverja verðbólgu og takt eftir heimilin vissulega að finna fyrir verðbólgunni en þar er fólk kannski að finna fyrir aukinni greiðslubyrði upp á kannski 10.000 kallið eitthvað 10-15.000 krónur á mánuði. En það leggur aukna vaxtabyrði á fólk sem getur verið alltaf 150 upp í 300.000 krónur. Þannig að ég skil ekki í raun og veru þegar ég verið að reyna að laga hér einhverja tognun í löpp þá kemur Seðlabankinn raun og veru og tekur löppin að þeir fyrir ofan nýja með þessum aðgerðum sem hann hefur verið að beita. Ég veit bara stjórnmálamenn fari að vakna og þetta verður bara endurskoða þetta kerfi því að þetta getur ekki gengið með þessum hætti. Í þessu ástandi er mikill hagnaður hjá viðskiptabönkunum. Þeir virðast ekki nýta samfélagslega ábyrgð sína ef hún er einhvers staðar eitthvað meira heldur en falleg orð og prenti sem að fylgir þessum fyrirtækjum til þess að koma á móts við almenning ef þeir hafa svigrúm sem að mörgum finnst nú að ætti að geta verið. Er það ekki líka hluti vandans? Þú getur rétt ímyndar. Heildarhagnaður íslensku bankan á síðast ári voru 83 milljarðar. 83 milljarðar heildarhagnaður viðskiptabankana 3. Banka sem að hafa það megin hlutverk að geyma og lána peninga. Kjarasamningarnir sem við gengum frá, þeir kosta í kringu 50 milljarðar á ári. Hagnaður 3 bankana er yfir 30 milljörðum meiri heldur en launahækkanir allra á almennum vinnumarkaði kostaði. Og bara þessu til viðbótar að þá eru hreinar vaxtatekjur Landsbankans á síðasta ári 57 milljarðar. Já, bara vaxtatekjur. Hreinar vaxtatekjur, þá ertu búin að borga fyrir innlánin og þetta eru tekjurnar sem þú hefur af því sem bankin er að lána út. Þetta eru bara hreinar vaxtatekjur upp á 57 milljarðar. Og ég var að segja núna rétt áðan að kjarasamningurinn kostaði 50 milljarðar. Og þá komum við kannski öðru máli sem að maður velti fyrir sér. Þegar að ríkið á til dæmis þarna Landsbankan nánast 100% er græðkin orðið það mikil í stjórnmálamönnum að þeim er nákvæmlega sama þó að bankarnir sé að níðast á fólkinu, það bara segir, heyrðu, við fáum þetta síðan bara í arðgreiðslu sem að við getum síðan farið að níðast með fólki með. Auðvitað eiga stjórnvöld líka að beita sér fyrir því í gegnum til dæmis ríkisbankan
að bjóða hér upp á betri lánakjör heldur en gengur og gerist. Larri þjónustugjöld og svo framvegis. Ríkisbankin okkar, Landsbankin, hann getur þetta. Og við áttum lengi vel stóran hlut í Íslandsbanka, þannig að menn hefði alveg geta gert þetta. Það er eitthvað sem veldur því að þetta er svona eins og þetta er. Já. Vilhjálmur, hvaða tæki hefur þú til þess og þitt fólk, þú ert í verkalýðsfélagi Akranes, við erum hérna 1. maí er nýliðin, fólk voru í kröfugöngur og svona sýndi hnefan og baráttu anda en nú er sumari framöndan og hvernig getur þú, þitt fólk og hvernig getur almenningur mótmælt, hvernig getur almenningur aðhafst, er einhver leið til þess? Þetta er $1.000.000 spurning, til að svoleiðis hafi raunverulega áhrif að mótmæla, þá tel ég að það þyrfti að mæta svona 10, 15, 20.000 manns. Þannig að það sæjist með afgerandi hætti að fólk væri bara algjörlega búið að fá ná. Og ég lít svo á núna til dæmis, og ég sagði það akkurat í minni 1. maíræðu hvort að sá tímapunktur myndi raungerast ef að bankin myndi ekki koma með lækkun, hvort að fólkið ætti núna að sýna samstöðu og sýna þóknun sína á því hvernig þetta fjármálakerfi okkar er og mótmæla. Ég held að þetta sé ekki bara launafólk og heimilin, þetta eru líka fyrirtækin. Því að fyrirtæki og launafólk fer saman í 99% tilfella. Það skiptir launafólk miklu máli að fyrirtækinu gangi vel. Það skiptir launafólki miklu máli að rekstrarumhverfi fyrirtækja sé gott, þannig að það sé þetta greiða fólki mannsamandi laun og setja fjölga hérna störfum. Þetta fer saman. Þannig að ég segi bara stutt og laggott ef eitthvað ætti að vera ættu íslensk fyrirtæki, lítil og meðalstór fyrirtæki, ef við bara notum það orð, vegna þess að það eru fyrirtækin sem eru inn í íslensku hagkerfi, skulum bara átta okkur á því að hluti af íslensku fyrirtækjum er ekkert inn í íslensku hagkerfi. Gera upp í erlendri mynt og taka lán í erlendri mynt og er ekkert með inn í þessu. Heldur betur. Belt og axlabönd. Belt og axlabönd. Þannig að þetta eru lítil og meðalstór fyrirtæki sem þarna er. Ég held að almenningur, heimilin, lítil og meðalstór fyrirtæki þurfi að segja hingað og nú er bara nóg komið. Kannski hlaði bara í nýja búsáhaldabildingu innan niður við særum okkar. Já, hvað getur maður sagt? Eins og ég segi, þegar maður er búin að leggja svona mikið á sig í þessari vinnu og ég tel mig hafa átt töluvert stóran þátt í þessari vegferð sem við fórum og takt eftir, ég sagði alltaf við Samtök atvinnulífsins að þetta er tilraun. Þetta er tilraun sem er fólkin í því að verkalýðshreyfingin er tilbúin til þess að segja, nú ætlum við að hlusta á Seðlabankann. Nú ætlum við að gera allt sem er verið að biðja okkur að gera. Gera langtímasamning, hafa hann hóstiltan, því að ef þetta mistekst, þá verður gott fyrir íslenska verkalýðshreyfingu að geta sagt og rifjað upp, muniði hvað við gerðum árið 2024, þá gerðum við þetta svona, fórum að einu öllu eftir því sem að greiningaraðilar voru að tala um, Seðlabanki var að tala um, það bara dugði ekki til. Og ég ætla bara rétt að vona að sagan muni ekki skrifast þannig að sú staða komi upp. Því að ég vill svo innilega að þessi árangur sem við stemdum að, sem er lækkun verðbólgu, lækkun vaxta, að það raungerist. Því að munum að hluti af þessu er ekkit náttúrulögmál, heldur mannannaverk. Vilhjálmur Birgisson, formaður Verkalýðsfélags Akranes, þakka þér fyrir að koma til okkar. Takk. Og við víkjum þá yfir í aðra sálma. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.
Já, við höfum verið að fjalla svolítið lagareldisfrumvarpið, fengið hérna fólk svona úr ólíkum áttum til þess að tala það, fólk sem horfir á þetta út frá náttúrunni og hérna auðlinda rentunni og þarfundugóttunum. Í vikunni kom hann Þorvaldur Gylfason til mín og talaði við hann svona í byrjun út frá þessu frumvarpi lagareldi sem að hann taldi vera versta frumvarp, að þarna væri verið að taka sensin á því að laxastofnin myndi hverfa og hann líkti þessu við það að við verum að gera einhverja ráðstafanir sem að gætu leitt til þess að íslenski hesturinn myndi hverfa, hvort að fólk væri til í að skrifa undir það. Og svo rættum við náttúrulega aðeins svolítið stjórnarskrámál og pólitíkina eins og við gerum oft þegar Þorvaldur kemur hérna við. Það er alltaf gaman að fá Þorvald, hann kemur alltaf með hérna, einhverja sögu í færteskinu og ef ég man rétt þá byrjar viðtalið mitt á svona sögu frá Þorvaldi. Við skulum hlusta á það. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við ætlum við höfum svolítið verið að ræða lagareldisfrumvarpið, en það er það áhugavert í meira lagi. Það kemur fram í svona mörgum af spjallþáttunum sem við erum með hérna líka, en við höfum líka fengið ýmislegt fólk svona að borðinu til þess að ræða ýmsar liðar af því frumvarpi og Þorvaldur Gylfason, prófessor í hagfræði. Þú féllst á að koma hingað til þess að ræða þetta frumvarp. Með mikill ánægju eins og vant er. Leyfðu mér að byrja á svolítið óvæntum enda kannski. Mér langar að tala íslenska hestin við þig. Þarfasta þjónin. Sjáðu, hesturinn hefur fylgt okkur alveg frá árdögum Íslandsbyggðar og við förum svo varlega við að gæta stoppsins að sá sem að fer með gæðing út fyrir landsteinana til þess að heyja kapriðar má ekki flytja hann inn aftur vegna þess að það er talið myndu ógna hrossastofninum. Og hrossastofnin er þjóðinni svo mikilvægur, hann er bundinn fólkinu í landinu þvílíkum tilfinningaböndum sem ná meir en 1100 ára aftur í tíman, að fólki finnst þetta vel eðlileg skipan. Og ég get fallist á það alveg fyrir mína parta. Og með öðrum orðum, hrossastofnin er ekki falur, það er ekki spurningum verð. Þegar við megum aldrei selja hann landi ekki frekar en Valþjófsstaðahurðina eða handritin. Og þá skulum við spyrja næstu spurningan, en steinbíturinn. Það eru hrosshúðir á veggjum og gólfum á fjölmörgum heimilum landsmanna hringinn í kringum landið, bara til þess að undirstrika þessi tilfinningabönd sem að við erum fólki í landinu bundin hestinum. Ég þekki nú fá heimili sem erum uppstoppaða steinbíta eða steinbítsróð uppi á veggjum hjá sér. Þannig að þetta sem ég er að segja hestin, það á kannski ekki með líku lagi við steinbítin. Steinbítin hefur að vísu fylgt okkur frá áratugum Íslandsbyggðar, en það var neðansjávar. Við byrjum ekki að veiða hann fyrir mörg 100 árum eftir landná. Þannig að það á annað við steinbítin. Kannski væri það leyfilegt og siðlegt að selja steinbítsstofnin, þannig að hann hyrfi úr höndum okkar. Þá kemur næsta spurning, en þorskurinn? Og þá vandast málið svolítið, því að þorskurinn er svo mikilvægur efnahagslega að verðmætasti parturinn af fiskistofnunum í kringum landið. Og ef við spyrjum bara fiskistofnana í heild, steinbítin og þorskinn og allt heila klappið, að þá er það náttúrulega augljóst að okkur leyfist ekki að selja stofnana frá okkur, selja það undan okkur. Og nýja stjórnarskráin sem Alþingi hefur haldið í gíslingu núna síðan 2013, hún gerðir fyrir þetta með því að taka vel tvímæli að þetta sé óleyfilegt, að það sé óleyfilegt, það er að segja brot gegn stjórnarskráni að selja undan okkur fiskistofnana með sama hætti og við megum ekki heldur selja frá okkur Valþjófsstaðahurðin eða handritin. Það er með þess að sérstakt ákvæði menningareign, bara til þess að undirstrika hliðstæðina milli menningareignar annars vegar og náttúruauðlinda hins vegar í nýju stjórnarskráni. En það er ein tegund sem syndir í sjónum sem nálgast hestin og það er laxinn.
Ég hef séð uppstoppaða lax yfir arninum á fjölmörgum heimilum hringinn í kringum landið og það undirstrikar sko tilfinningabönd fólksins í landinu við þennan fisk. Og þess vegna sýnist mér að rökin hestin eigi betur við laxinn heldur en rökin steinbítinn. Það sé okkur leyfist ekki undir neinum kringumstæðum að selja frá okkur laxastofnin, hvernig sem við færum að því. En það einmitt það sem þetta frumvarp lagareldi sem þú baðst með að koma hingað til þess að spjalla við gengur út á. Því að það eru yfirgnæfandi rök sem náttúrufræðingar og fjölmargir aðrir hafa reitt fram sem sýna það og það þegar byrjar að gerast að þetta sjókvíaeldi eins og að því að staðið hringinn í kringum landið að það ógnar tilveru laxastofnsins og það eru fyrirmyndir frá þessu að þessu utan úr heimi og það þess vegna sem að það stór hætta á því að þetta frumvarp verði það að lögum að muni eyða laxastofninum og nýja stjórnarskráin myndi girða fyrir það, nýja stjórnarskráin myndi drepa þetta frumvarp eins og að liggur fyrir núna bara í starthólunum. Það var ekki hægt að leggja það fram. Nei. En nú munum kannski ykkur andmæla á segja að það verður kannski ykkur svona blöndun en náttúrunum eru þannig að sko bestu genin lifa, þannig að laxastofnin mun ef hann breytist þá mun hann kannski bara styrkjast. Já, sko það umræða sem ég treysti mér ekki til þess að eiga aðild að og það læt ég þeim sem betur þekkja til náttúrufræðingum eftir og eins og ég les skoðanaskipti þeirra á milli að þá það yfirgnæfandi sjónamið meðan náttúrufræðinga að þarna sé stór hætta á ferðum. Það sést sko það eru næstu 300 umsagnir frumvarpið inn í samráðsgáttinni á vefsetri Alþingis og þær eru margar hverjar niðursallandi og sannfærandi að mér finnst. Þess vegna lít ég svo á að það sé stór hætta þarna á ferðum. Sko, koma aftur að hestinum. Hvers vegna hefur enginn látið sér detta í hug sko að það sé hægt að græða á hestinum bara jafnvel þó það kosti það að stofnin degi út sko eins og við þekkjum hann. Og það vegna þess að það eru ekki svona yfirgengilegir gróðafíklar sem hafa laðast að landbúnaðinum þótt ýmislegt megi nú segja þróun á þeim vettvangi á síðustu árum. En gróðafíklar, sko harðsvíraðir gróðafíklar eru áberandi í sjávarútvegi víða, bæði í Noregi og hér heima, svo ég nefni nú ekki fleiri lönd og þess vegna stofnum sjávarfiska meiri hættabúin heldur en húsdýrastofnunum eins og íslenska hestinum og það eins og sko stjórnmálamenn séu ginnkeyptir fyrir því að ganga erinda þessara gróðafíkla. Það er satt að segja bara lyginni líkast að lesa það í langt komnu frumvarpi á Alþingi sem hefur verið undirbúningi í meir en 2 ár að það að veita þessum rekstraraðilum ótímabundin leyfi til þess að vinna þar sem að virðast vera klárlega varanleg og óafturkræf náttúruspjöll. Það bara lyginni líkast að menn geti látið sér detta annað eins í hug og fólki í landinu sér þetta. Það var gerð skoðanakönnun fyrir ekki mörgum vikum sem sýnir það að 70% aðspurðra eru andvíg þessu. Eins og oft reyndar kemur fram í ýmsu skoðanakönnum að 70% af þjóðinni ansnúin stefnu stjórnvalda. Já, það gerist bara aftur. Í öllum mikilvægum málum. Já, það gerist bara aftur og aftur. Stjórnarskrármál er eitt dæmi þetta. Nema hér svo sko mikilvægt mála á ferðinni, það að segja hugsanleg útrýming eins vilda laxastofns. Að við það verður ekki búið og þess vegna verður maður bara að treysta því að Alþingi breyti frumvarpinu eða dragi það tilbaka eða þá að forseti landsins að neyti málskotsréttarsins og skjóti málinu í dómþjóðarinnar og það liggur fyrir í skoðanakönnunum að hvernig þjóðin myndi afgreiða frumvarpið og hún myndi hafna því.
En þín rök eru fyrst og fremst að með strandeldi á þessum skala og líklega bara í minni skala heldur en aðeins stemt að það setji laxastofnin í hættu og kannski vera með einhver andmæl það en þá ætti laxastofnin að njóta á avans því að það ekki hægt að snúa tilbaka. Þetta verða varanleg spil. Náttúran þarf alltaf að njóta á avans. Það er þín fyrstu rök gegn þessu. Það lærði ég af Ómari Ragnarsinni og Katrínu Fjellsteð sem að sátu með mér í stjórnlagaráði á sínum tíma. Ég hafði ekki kveikt nógu glögt á mikilvægi og vikt röksemda náttúruverndar sinna fyrir en ég satt við hlið þeirra og líti á þeirra rök og þannig sko bara Áttan er ekki að náttúra sé heilagri heldur en við erum hluta náttúrunni heldur eru náttúruspjöldin eru óafturkræf. Já og sko náttúran ásinn er rétt líka og það er mér ekki ákvæðin það nýrri stjórnarskránni að suður-amerísku fyrirmynd að náttúran er ekki réttlaus gagnvart yfirgangi mannsins. Svo er það svolítið flókið lagalegt atriði hvernig maður vinnur úr slíku stjórnarskrárákvæði nokkuð tóttir rétt að hafa það þarna inni. Sko ég hef ekkert á móti fiskeldið. Fiskeldið er sjálfsagt en ég met sko umsagnir þetta frumvarp og sérstaklega röksemdir náttúruverndarsinnana og líffræðingana svo að landeldi sé eina örugga leiðin og þess vegna ég bara halda sig við það og það sé tiltölulega lítið í sniðum miða við hinar tegundirnar tvær sko sjókvíaeldi og hafeldi og þess vegna þurfum við að breyta áherslunum þarna. Svo er annað í þessu að ég tek eftir því að það eru ákvæðið þarna gjaldtöku en þau eru óljós og í greinagerðinni kemur til dæmis ekkert fram það að hvernig skiptingin milli þeirra sem er úthlutað þessum leyfum og þeirra sem eiga eignina, það er sem fólksins í landinu verður þetta 90% 10% skipting eins og á kvótanum milli útgerðarfyrirtækjanna og skattgreiðenda. Það er eins og stjórnvöld hafi engan áhuga á því. Og eins og góður maður sagði við mig í morgun sko það er engur líkar en þessi nýbúin að horfa á verbúðina og þá hafðu þau rifjað upp hvernig við gerðum þetta með kvótan við skulum gera þetta aftur þannig aftur sem er mistök. Já, það er að segja að hafa nafninu til ákvæðum gjaldtöku en sjá til þess að þau séu þannig að það býti ekki og bara þá munurinn sá að þarna er verið að færa sko eignaraðilum mikil verðmæti sem að fólkið í landinu á í sameiningu sko fyrir slikk og það sem er öðruvísi hér heldur en var með kvótan að þarna eru sko norskir auðjafrar í ríkjandi rullu meðan að það voru bara íslenskir auðjafrar sem hafa setið að kvótanum þannig að þetta er að því leitinu til sko eftir við ennþá umdeilanlegra og svolítið óskiljanlegra af hverju eru íslensk stjórnvöld að taka auðlindir almennings og gefa það einhverjum norskum auðmönnum. En sko norskir auðmenn eru býsna ágengir. Ég man að þeirra Valtýr Guðmundsson og Hannes Hafstein voru að tala leiðir til framtíðar handa Íslandi sko aldamóti 1900 að þá sagði Valtýr einu sinni sko norðmenn eru voða ágengir og þetta kom ekki í ljós sko þegar oljan fannst undan Noregsströndum fyrir 50 árum en það var kannski ekki norðmönnum að þakka heldur bara einu manni sem hét Jens Evensen og norðmenn voru stálheppnir að því leitinu til að þessi snjalli og gegnheili maður var ráðuneytisstjóri í fjármálaráðuneytinu og hann samdi frumvarpið handa sko grunnlausum ókunnandi þingmönnum og stjórnmálamönnum yfir höfuð og þannig að þetta var allt saman klárt og kvitt á prenti og í löggjöfinni áður en fyrsti olíudropinn var dreginn upp úr sjónum og kannski hefði ef Jens Evensen hefði ekki notið við kannski hefðu norðmenn bara orðið eins og hvert annað olíuríki sko þú veist fyrir botni Miðjarðarhafs eða þess aftar ég held ekki sko það er bara einn stór verbúð já af því að Noregur er sko í svona tröstliræðsríki og til dæmis er það eftirtektarvert og ég teki eftir því og haft orða því í öðru samhengi að orðið sko ólígarki eða fávaldur að það er næstum aldrei notað í umræðum olíumálin í
Noregi. Það orðið kvótakongur eða kvótadrottning, það bara aldrei notað og það Jens Evensen að þakka fyrst og fremst og þeim stjórnmálamönnum sem bara hneigðu sig og viðurkenndu réttmæti hans röksemda færslu og samþjóttu frumvörpin sem hann lét semja og þess vegna hefur ríkt friður olíuna, 80% af olíurendunni hefur fallið fólkinu í landinu í skaut og 20% hafa svona farið hingað og þangað. En svo gerist það bara síðustu árum og það eftir þessa frívæðingu bankakerfisins þegar bönkum var breytt smám saman í hálfgildins glæpafyrirtæki sumum hverjum að þá spruttu upp í kringum þá mjög harðsnúnir og fésæknir fjárglæframenn og það eru þeir sem að ég sé í þessum fiskeldismálum í Noregi og það innanlands og þeim hefur tekið að halda gjaldheimtunni miklu minni heldur en að norska þingið lagði upp með og bara þeir hafa svo sterkar lögfræðisveitir liðið með sér til þess að láta þingmennina finna til smæðar sinnar frammi fyrir slíkum mönnum í mjög dýrum jakkafötum og svo eru þessi menn komnir sumir hingað heim líka og þá fer þetta á sömu leið það er eins og þingið og eftirlitsstofnanirnar sem standi bara máttlausar frammi fyrir þessu og svo gera þessi menn þetta bandalag við innlendamenn þetta sérst greinlega á Vestfjörðum og víðar og bara íslenski menn hvort sem það eru businessmenn í sjávarútvegi nú eða í öðrum greinum nú eða þeir sem að stýra eftirlitsstofnunum eða þingmenn að þeir bara einhvern veginn lippast niður en það er bara svo mikið í húfi að það verður að snúa dæminu við og þá reyði ég mig á það að fólki í landinu finnir leið til þess að knýja forseti Íslands til þess að vísa þessu máli í þjóðaratkvæði auðvitað bara reglan að vera svo ef að skoðanakannanir áræðan að skoðanakannanir sína það að yfirgnefandi meirihluti þjóðarinnar er á öðru máli heldur en þingið það sem við meinum þegar við tölum gjá milli þings og þjóðar þá bara forsetin að líta á það sem skyldu sína að víkja slíku máli í þjóðaratkvæði og það myndi bjarga þessu máli Þá varum við að kjósa hér fiskveiðikvótann við varum að kjósa sölun á Íslandsbanka við varum að kjósa stjórnarskrá við varum að kjósa alls konar hluti Nákvæmlega því að eins og ég sagði áðan að í stórum málum að þá fer stjórnarstefnan gegn vilja almennings Já, og einmitt af því að við gerum þetta ekki nema í algjörum undantekningar tilvikum eins og með fjölmiðlafrumvarpi á sínum tíma og að þá erum við alltaf að þokast neðar og neðar eftir lýðræðislistum sem að erlendir félagsvísindamenn halda úti. Við erum búin að segja okkur úr lögum við Norðurland á nýjasta listanum erum við í 27. sæti meðan Norðurland er aðeins í efstu 5 sætin, hinn 4 og við erum eins og komið langt niður fyrir Kanan sem er í 20. sæti og bara við þetta verður ekki unað. Við verðum að skipa okkur aftur í sveit með Norðurlöndum á þessa lýðræðismælikvarða og einnig á gegnsæðismælikvarðana sem mæla spillingu. Þar erum við komin í 19. sætið meðan að hinn Norðurlöndin er bara eftir sætunum 5 og útlendingar taka eftir því sem er að gerast hérna og bara alþingi verður að sjá hvað það er að kalla mikla smán yfir sjálft sig og yfir fólki í landinu. Útlendingar, við lifum í heimi þar sem útlendingar taka eftir þessu og þeir segja frá því og það hallar á okkur. En ef að við erum að lýðræðið er að koma niður hjá okkur og svona gæsla almannahagsmuni að verða veikari og þeir sem að ástæðan er svo að hinn er fáu og valdamiklu, þeir eru ágengir, þeir eru dýrum jakkafötum. Minna það er, af hverju er hérna vörnin svona veik að eftirlitsstofnanir okkar eða þingið okkar eða ráðherrarnir eða framkvæmdavaldið og bara ríkisvaldið almennt, að það getur ekki staðist bara heimtufrekju og kröfu einhver að kalla. Já, einfalda gamla svarið er þetta að almannahagur er dreifður meðan að sérhagsmunirnir eru mjög samþjappaðir. Og stjórnum heyra ekki í almenningi en heyra bara í kallinum sem að dýru jakkafötum og baular fyrir framan. Já, en það er meira sem hangir á spýtunni aðeins ég vilji sökkva mér úr í djúpsálarfræði sem ég nú ekki sérlega sleipur í En eitt sem hefur gerst er það að
að forysta stjórnmálaflokkana henni hefur færið aftur. Við erum einu landið í heiminum þar sem forsætisráðherrann kemur bara beint upp úr Panamaskjölunum og skilur eftir sig langan slóða af gjaldþrotum og þess áttar sem ekki hafa fengist almennilega rannsökuð og ég bara spyr því, myndi þú vilja sitja í þingflokki eða ríkisstjórn undir slíkri forystu? Og þú svaraði væntanlega neitandi og þá vaknar spurningin, hvernig verður þá mannvalið í flokki sem að lítur slíkri forystu? Og nú tekið svo litið sláandi dæmi, en það má heimfæra þetta, sko, það er annar flokkur á Alþingi sem er líka með formann beint upp úr Panamaskjölunum og þannig áfram. Og af þessu sést, sko, að ég reikna með því að sjálfsvirðing óbreyttra þingmanna er minni fyrir þessar sakir, heldur hún ella væri. Ég var spurður sömu spurningar í Hofi á Akureyri á laugardaginn var og ég nefndi þetta með sko dreifðan almannahag og samþjappaðan sérhag sko, en ég vildi ekki sökkva með dýbra í sálfræðina, en núna bæti ég þessu við með mannvalið sem stafar af flekkaðri forystu og þarna er mikil vandi á höndum sko og það er engin sambærileg vandamál uppi annar staðar á Norðurlöndum en í Bandaríkjunum er samskonar vandamál. Það er annar af 2 stórum flokkum bara undir forystu manns sem er bara einn allsherjar gangandi glæpafaraldur og allur flokkurinn á þingi er bara eitt allsherjar hænsnahús, það er tróð fullt af vitleysingum sko, afsakaðu orðbræði. Það verður ekki sagt neitt þingflokk hér heima, en ég nefndi bara bandaríska dæmi til að sýna það að þetta er enn verra þar og þess vegna getur það versna hér heima, ekki síst í ljósi þess að Sjálfstæðisflokkurinn sendi fulltrúa sína á landsþing republikana flokksins. Herðu, varðandi lagareldið, ég ætla bara að ræða eitt annað við þig. Það er fyrst og fremst laxastofninn, að hættan sé sú að við missum hann og fórnum þar með þjóðarkessumum. Síðan er önnur mál eins og varanlegt framsal, en þótt að það verði leiðrétt að þá er hættan með laxastofninn verður eftir. Það verður líka eftir skiptingin á auðlindarendunni sem að miða við svona uppleggi núna er að þjóðin er að mestu að gefa þetta frá sér til þeirra sem eiga þessi fyrirtæki. Ekki þjóðin, þingið. Eða þetta er þjóðareign sem að þingið gefur eign okkur á sér og svo eru kannski önnur mál eins og mengunin í fjörðunum og aldauði lífríkistar eins og hægt er að sýna fram á að hafi gerst í Noregi sem við getum líka rætt. Lögum er að bæta einu við sko og það er þessi maður við Ísafjarðardjúp sem telur að sjókvíarnar fari inn á hans landareign og hann óskar eftir lögbanni og þá stígur fram sýslumaður sem heimtar 100 milljón króna tryggingu. Á venjulegum manni. Já, hvernig væri að spyrja þennan sýslumann hvernig svo tala er tilkomin? Hann lítur að hafa skjölum það. Hann lítur að geta sagt frá því við hverja hann ráðferði sig. Kannski einhvern mann í dýrum jakkafötum. Blaðamenn þurfa að spyrja þessu. Og ef þeir fá ekki svar, að þá geta þeir óska eftir rannsókn á því við hvern maðurinn talaði í síma. Herðu, frumvarpið lagareldi hefur svolítið blandast inn í forsetakjör og maður myndi ætla að annað mál ætti að vera svolítið ofarlega á baugi og það sömuleyti kemur það fram í svona spurningum sem er stjórnarskrána sem að þú sast á í stjórnlagaráði sem frekar. Sætlarminningar. Höfundum nýrar stjórnarskrár sem að síðan þingið hefur ekki náð að afgreiða. Þetta humma fram að sér þrátt fyrir niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar. Katrín Jakobsdóttir í framboði, hún hefur lagt fram ýmsar tillögur breytingar, að breyta stjórnarskránni svona í bitum og börtum. Þætti þeirra eðlilegra að stjórnarskráin kannski líka í ljósi þess að núverandi forseti hefur margsinnis liggur að segja bara grátbeðið þingið að allavega laga forsetakaflan. Hann segir að það sé ekki hægt að vinna eftir þessari starfslýsingu af því að hún er svo óljós. Myndur þú vilja sjá meiri umræðu stjórnarskrána í þessum? Já, sko við stöndum frammi fyrir hættunni á því að nýr forseti verði kjörinn eftir tæpan mánuð, forseti sem kannski 3 af hverjum 4 kjósendum greiddu atkvæði gegn. Og þetta hefði nýja vilja kannski alls ekki, svo fórstu. Já,
og nýja stjórnarskráin sérstaklega hönnu til þess að girða fyrir þetta og auk annarra réttarbóta og mér finnst það að orka mjög tvímælis að ekki sé fastar orði kveði að fráfarandi forsætisráðherra sem satt í 2 ár yfir samningu á samt samráðherrum sínum þessa sjókvíaeldis frumvarps ætli síðan að taka á móti frumvarpinu sem forseti á Bessastöðum og bregðast við frómum kröfum fólksins í landinu þjóðaratkvæði þetta mál sem að 70% kjósenda hafa lýst andstöðu við og þetta bara lýsir hagsmuna árekstri fyrst flækist hún fyrir því að nýja stjórnarskráin sé lögfest og framlengir það með líf þessa fáránlega gamla forsetakjörs ákvæðis í stjórnarskráni og ætlar svo að gera út á það með því að reyna að ná kjöri með litlu atkvæðamagni þessi staða hefði geta komið upp 1968 ef ekki bara Kristján Eldjárn heldur 2 eða 3 aðrir góðir frambjóðendur hefði búið sér fram gegn Gunnari Thoroddsen þá hefði Gunnar Thoroddsen sennilega náð kjöri með sínum 34% atkvæða og þannig að við lentum ekki í þessari klemmu þá en núna stöndum við í fyrsta skipti frammi fyrir þessum raunverulega vanda og þess vegna fannst mér beinlínis óviðeigandi að Katrín Jakobsdóttir skildi gefa kost á sér og ég myndi óska þess helst að við eignum nýjan forseta með meiri hluti atkvæða baki sér og úr því að gamla forseta kjörs ákvæðið í gildandi stjórnarskrá enn við líði þá fundist mér fara best á því að aðrir frambjóðendur kemur sér saman að bara einn þeirra færi fram og hinn drægur sér tilbaka og það gerist 96 að frambjóðandi dróð sér tilbaka 10 dögum fyrir kjördag til þess að koma í veg fyrir að Katrín Jakobsdóttir reyði fyrstu? Já, það finnst mér vera eðlilegt en ég á ekki vona því að þau hinn fallist á þetta. Það fer ekki allt eins og þú vilt. Nei, en stundum þurfum bara að fórna ímynduðu með raunverulegum eigin hagsmunum fyrir almannahag og þetta væri leið til þess. En með þessu ertu að segja að framboð Katrínar sé raunverulega allt öðruvísöldur önnu framboð því að Vigdís var kjörin með 33% en bara kortir í seinna var þjóðin full sátt við hana. Sam Ólafur Ragnar held í 44%. Strax á eftir, Ólafur Ragnar og Guðni líka, 44 enginn hefur kosið með meiri hluta en þjóðin hefur sætt sig við forsetan leið og hann kjörinn, eða svo til Þú ert að halda því fram að Katrín sé ekki þannig frambjóð Ég leiði mér að efast það reynslan mun skera úr því en þú sér það bara að gerist bara leið og þetta sjókvíaeldis frumvarp verður samþykkt frá Alþingi ef það vilja gert í þeirri mynd sem það núna að þá kemur þetta í kasta forsetans og þá verður fjandinn laus bara strax Herðu, en Katrín lagði fram breytingar á stjórnarskránni það er saga að segja frá því sko til þess að reyna að breiða yfir það að frumvarpið sem að þjóðin kaus í gíslingu á Alþingi að þá ákváðan að ráðast í bútasaum sem vond aðferð við samningu stjórnarskráa, það margföld reynslu fyrir því utan heimi og lét semja 4 frumvörp sem öll eru miklu mun lakari heldur en ákvæðin sem eru í frumvarpinu sem að fólki í landinu gaus. Það er verið að útþynna auðlinda ákvæðið og gera það alveg bara billust til þess að standa vörðum óbreytt ástand. Það er verið að útþynna ákvæðið þjóðaratkvæðagreiðslur með því að hækka kröfuna fjölda undirskrifta úr 10% af kjósendum sem að við komumst að vandlega athuguð ráði og með reynslu frá öðru löndum upp í 15% og það hefur verið að verið sér að rugla með málskotsrétt forsetans með því að breyta skýru orðalag í óskýrst orðalag og til þess að býta höfuð á skömminni síðan allt í einu komið þarna ákvæð að forsetin með ekki sitja lengur heldur en í 12 ár mál sem hefur aldrei nokkuð tíma komið til umræðu áður og bara liggur fyrir rökræðum hér innanlands hvers konar útþynningar starfsemi þetta
við Eiríkur Tómasson, fyrirverandi hæstaréttardómari, höfum lýst í til dæmis hversu voðaleg hún þessi útþynning á auðlindaákvæðinu og við lýst fyrir okkar á því að málsmeðlandi prófessor í lögum við Háskóla Íslands skulle láta hafa sig í það að grafa undan þjóðarviljanum með því að semja í eigin nafni tillögur sem að ganga miklu skemmra. En sagan endar ekki hér, því að það sem að forsætisráðherra fyrrverandi gerði var að senda þessi 4 frumvörp til Feneyjanefndarinnar sem erlend sérfræðinganefnd sem fjallaði meðal annars frumvarp stjórnlagaráðs þegar að það hafði verið lagt fyrir Alþingi og oft fengið, samt ekki alltaf, til þess að fjalla stjórnarskrá frumvarp í Evrópu á vegum Evrópustofnana og þeir senda frá sér álit 2020 sem að margir sem að hlusta á okkur núna eru sennilega að heyra í fyrsta skipti núna. Því að því var lítið flagga hér heima, það vísu ennþá byrt á vefsetri stjórnarráðsins, en það var bara alveg niðursallandi. Því að það sagði nokkuð veginn það sama og ég var að segja við þig. Það bendir á útþynninguna og ekki bara það, heldur segja þér að stjórnvöld geti ekki lyft sér að samþykkja slík frumvarp án vandlegra rökræði við fólki í landinu og án þess að leggja frumvörpin í dóm þjóðarinnar, enda var þjóðin búin að samþykkja frumvarp sem gengur lengra og þetta nákvæmlega það sem að Ragnar Aðalsteinsson hefur hamrað á öðrum mannum oftar og skýrar og bara mannréttindanefndin gerir sjónarmið hans og mín og annara að sínum og það þess vegna, held ég, sem ríkisstjórnin hefur ekki flaggað þessu áliti mannréttindanefndarinnar þó þessi orðið næstum 4 ára gamalt og það þess vegna sem sumikar að heyra þetta í fyrsta skipti núna. Er það þá þannig mat nefndarinnar að vegna þjóðaratkvæðagreiðslunnar 2012 að þá sé stjórnvöldum óheimilt að leggja fram breytingar á stjórnarskrá sem að ganga skemur eða gangi berrök? Já, nákvæmlega. Hún að segja það að tillögur Katrínar séu þar nefndi og tækar, þegar orða þetta mjög kurteislega og nefnislega það sem að liggur í frumvarpinu en það sér það bara úr því að akkur standi ekki fulltrúar þingmenn hlutans og berja sér upp brjóst og segja þarna sjáu þið hvað Feneyjanefndin segir þau hefur ekki sagt það einu sinni bara af því að álitið var þeim mjög óvilhalt eins og ég hef geta sagt þeim fyrirfram. Þau báðu álitið en þegar þau fengu álitið og það var ekki eins og þau höfðu séð fyrir að þá því bara stungið til stólinn svo slættir. Þannig horfir þetta við mér. Já. Herðu, Þóroddur, alltaf gaman að fá þig hérna að tala lagareldið og stjórnarskrármál. Pínlítið forstakostingarnar. Alltaf gaman að koma. Gerðu það ekki. Takk fyrir. Og við ætlum að sitja hérna áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli kemur eftir augnablik. Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Eitt af þeim málum sem að hristi aðeins upp í Facebook í vikunni var grein sem að Vala Hafstað skrifaði á Vísi kynhlutleysi í íslenskunnar. Hún var talað eins og að væri verið að útrýma manninum úr íslenskunni. Þetta vakti alls konar viðbrögð. Margir vildu halda því fram að hún væri að mála skrattan á vegginn, að svona vandinn sem að Vala væri að draga upp væri raunverulega ekki til staðar. Aðrir tóku undir með henni og það var augljóst að þetta eitt af þessum málum sem að fær blóðið til að renna í æðum landsmanna og Björn Þorláks, hann fekk Völu Hafstað í heimsókn til þess að svona bera fram sitt mál og ég reikna með því að við munum halda áfram aðeins að fjalla þetta mál að í næstu viku þá munum við heyra önnur sjónarmið hvaða áhrif það hefur á íslenskuna að fólk temji sér svona hlutlausara tungutak. Við skulum heyra hvernig Vala kynnti sinn málstað. Ég í viðtali við Björn Þorláks eftir augnablik. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við höfum fengið góðan gest hér í stúdíói til okkar. Sumikar hafi lesið grein á Vísi í gær sem fjallaði íslenskt mál og hann má eiginlega bara segja að þessi grein hafi gert allt vitlaust. Hún heitir Vala Hafstað, leiðsögumaður og skáld sem skrifaði greinina og það hafa semst orðið breytingar, ekki síst hjá fjölmiðlafólki.
varða íslenska tungu, notkun okkar og hugsun íslenskunar sem henni falla ekki og það skrifaði hún ansi beittan pistil sem hefur væga sagt vakið blendin viðbrögð. Þórarinn Eldjárn segir þarft og gott innlegg róksherferðina gegn íslenskri tungu sem nú stendur yfir og deilir pistli þessum, en svo eru til málfræðingar eins og Eiríkur Rögnvaldsson sem kalla pistilinn bull og Eiríkur unni sér hvergi hvíldar í því að koma skoðun sinna á framfæri á Facebook síðum ansi margra sem hafa deilt skrifunum. En Vala Hafstad, velkomin til okkar. Takk fyrir. Vala, hefur þú allar götur haft áhuga á íslenskri tungu? Mjög mikinn og ég hef alltaf haft mjög gaman af að leika mér á orðum og yrkja vísur og hvaðina og ég er bara gaman af tungumálum yfirleitt. Ég bjó Erlendis í meir en 30 ár og þar lærði ég ensku aðalega en íslenskan er alltaf númer 1 hjá mér. Já, hún er þér hjartfólkin. Já. Og það er af ást til tungumálsins giska ég á sem þú skrifar þannig pistil. Já, fyrst og fremst. Já. Hvernig hefur þér orðið við að sjá hinn miklu viðbrögð sem orðið hafa? Ég er mjög glöð yfir þeim og átti kannski ekki von á svona miklum fjölda athugasemda og skrifa, en eins og í gær það stoppaði ekki hjá mér síminn og svo margir sendi mér skilaboð og þökkuðu mér fyrir. Já. Og greininni hefur verið dreift mjög víða sem mér finnst gott. Já. Og það eru hátt í 5.000 manns senast í gáði sem að hafa merkt við hana á síðunni. Það er ekkit annað. Já. Það er alveg magnað. Það er greinilegt að ég er ekki svo eina sem er á þessari skoðun. Heldur betur ekki. Ég held að svona fyrir hlustendur og áhorfendur okkar þá verði ekki undanvikist að við förum aðeins inn í það sem svona helst kemur fram í pistlinum. Það var nú sennilega ekki allir lesiðan, en sem sagt þú orðar það þannig að óprúttin nýlensku her, það eru orðin sem þú velur, hafi gert aðför að tungumálinu okkar úr ýmsum áttum. Og þessi her sé staðráðin í að innleiða hina kynlausu nýlensku í nafni jafnréttis baráttu. Og svona megin yrkisefnið þitt, helsta stefið í málflutningnum er orðið maður. Að við séum á góðri leið með að útrýma því úr íslenskri tungu. Getur aðeins svona... Já, það sem ég er að benda á er hvað þessi barátta, þessa nýlensku hers undir yfirskinni jafnréttisbaráttu, hvað hún er á miklu misskilningi byggð. Vegna þess að við vitum jú að við erum fremst meðal þjóða í jafnréttismálum og það á við bæði konur og samkynhneigða og við erum öll mjög stolt af þessu, en þetta gerðist áður en nýlenskan hóf innreið sína. Núna er eins og þessi hermanna sé að leita að nýjum óvinni og hann hefur skilgreint íslenskuna sem sinn versta óvinn og núna virðist hann hafa það markmiði að leita að öllu sem hugsanlega geti verið móðgandi í tungumálinu og ráðast á það og þar á meðal er orðið maður. Já. Og orðið maður er bara tegundarheiti. Það á við jafnt konur sem kalla og önnur kyn. Þetta er ekkert orð sem vísar eitthvað frekar til kallmanna og þetta er bara hlutlaust orð. En sérstaklega á RÚV, ég beini spjótum mínum á RÚV af því það er útvarp allra landsmanna, að þar hafa menn verið mjög móttækilegir fyrir þessari nýlensku. Og þar er
verið markvist að eyða út þessu orði maður og það líkar mér ekki. Þú nefnir í pislinum að við sjáum dæmi þessi í fréttaflutningi frá RÚV að starfsfólk, vísindafólk, björgunarfólk, verkafólk, iðnaðarfólk, flóttafólk í stað starfsmanna, vísindamanna, björgunarmanna, verkamanna, iðnaðarmanna og flóttamanna. Þú talar samsetningar eins og starfsfólksfundur sem orð sem að ég heyrði fyrst fyrir, ég var ná fréttablaðinu, ég skrifaði einmitt frétt það og fekk álit lærðara sem leikra á þeirri málbreytingu og svo ertu til dæmis að tala að í sömu fréttinni sjáum við kannski Palestínu fólk og Bandaríkjamenn og þeir finnst kannski að það sé ekki alltaf misræmi og þú talar móðgunina og kannski mætti þá bæta við svona ákveðnu kaosi eða óskilleika. Já, mér finnst bara ef fréttamenn RÚV vilja taka upp þessa nýlensku þá eins gott fari alla leið. Það þýðir ekki að vera að tala Palestínu fólk í sömu fréttinni og talaður Ísraels menn og Bandaríkja menn. Akkur ekki bara kalla þetta allt saman fólk. Já. Og ég bendi þeim á að til dæmis orðið Íslandingur jú í kallkynni. Það þá ekki móðgun við konur og aðra? Já. Aðra sem ekki kallmenn. Það lítur að vera. Akkur tölum ekki bara Íslands fólk til þess að móðga engan? Já. Sko, mér finnst það alveg upplagt því að það ekki hægt að vera með einhvern svona hálfkák. Það þýr ekki að fara hálfa leiðina og einhver fjölmiðl, hann verður þá bara að fara alla leið. Já. Og það jú tungan sem bindur okkur saman. Jú. Íslenskan karllægt tungumál. Já, en það má ekki rugla saman málfræðilegu kyni og líffræðilegu. Og það það sem þessar hópar að gera. Þeir skilja það ekki, jú, það kallkyn, kvenkyn og hvorugkyn í tungumálinu. En þessi kallkyns, kvenkyns og hvorugkyns orð hafa ekkert með kalla og konur og aðra að gera. Eins og til dæmis við eigum með þess að kallkyns orð yfir konu sem svanni og hvorugkyns orðið fljóð yfir konu. Það ekkert móðgandi, það? En allir velkomnir eða öll velkomin, hvort hugnast þér? Mér finnst þetta bara svo kjánalegt að segja öll velkomin, því það eins og að vanta eitthvað nafnorð þarna á milli. Já. Öll hvað? Já. Sko, ég vísaði áðan til þess að höfuðskáld okkar og miklu málfræðingar, fólk sem hefur mjög mikinn áhuga og ber mikla virðingu fyrir íslenskri tungu og verður ekki sakað á öðrum sviðum eins og þú kannski nefndir áðan að sína stæka kvenfyrirlitningu eða vera ráðast gegn munnlutahópum svona eins og Þórunn Eldjárn að honum líkar framtak þitt að skrifa og birta þennan pistil en svo eru þarna hinum megin mjög mikið ofstæki hjá líka málvísindamönnum og þeim sem Íslendingar hafa oft á tíðum litið hvað mest til. Við erum öll svona fálma í 8 fyrirmyndum, hvað rétt og rangt, hvað á mér að finnast þegar verða svona breytingar á tungumálinu. Ég nefndi Eirík Rögnvaldsson, hafið þið haft einhver samskipti eftir að þessi pistil? Nei, ég þekki þann mann ekki en hann brást svo illa við þegar einhverjir deildu greininu minni á málspjáls síðunu hans í gær að hann þurrkaði hana út og það tvisvar og reykti sér af því á síðunni þegar einhver stuðningsmanna hans spurði hvort hann var ekki örugglega búin að þurrka út þetta bull og þá sagði hann jú, tvisvar því að hann sem gefur sig út fyrir að vera svo óskaplega umburðarlindur, hann þoldi ekki þessa gagnrýni. Nei. Þetta sko, er þessi ólíku viðbröð sem birtast upplifur þið bara núna sem beinlínis einhverja umdeilda persónu í samfélaginu? Nei, ég upplifi mig bara sem rödd svo margra sem ekki hafa þorað að opna munnin. Já. Menn eru svo hrættir að vera stimplaðir sem einhver karlrembu svín og íhaldspúkar ef þeir leyfa sér að mótmæla þessari nýlensku. Já. Og ég held satt að segja að
fjöldi íslensku kennara hljóti að vera hrættur við að hreinlega missa vinnuna eða verða svona óvinsælir ef að þeir segja eitthvað, því þeir segja ekkert. Það eru sára fáir íslensku prófessorar sem hafa látið í sér heyra þetta mál og bara Eiríkur Rögnvaldsson sem þú nefnir, þessi sjálfskipaði sérfræðingur hávær og lætur í sér heyra með nýlenskunni og það eins og það eru sára fáir sem þora að mótmælunum og það finnst mér mjög sorglegt vegna þess að ég veit að því ég þekki marga íslensku kennara og jafnvel prófessora og ég veit svo vel að þeir að minnstkosti sem ég þekki langflestir eru mér hjartanlega sammála en það vantar algjörlega samstöðu á meðal íslensku kennara, það eru þeir sem gætu unnið gegn þessu og ég öfunda þá ekki í dag því ég skil ekki hvernig þeir eru að kenna málfræði í dag þegar það hefur verið ráðið svona að málfræði grunninum og þetta allt einhvern veginn komið í rugl. Ég hugsa að krakkar hafa ekki hugmyndum hvaða kyn þeir eiga að nota þegar þeir skrifa ritgerðir og hvernig á að kenna útlendingum þetta mál ef að við sjálf erum farin að rugla svona í málkerfin okkar. Það skil ég ekki. Nei. Og í ljósi þess að þú nefndir þá minnist ég þess að ég tók viðtal við kennara framhaldsskóla þar sem að því ég nefndi áðan starfsfólksfundur en ekki starfsmannafundur og hann sagði mér off record, ég mátti ekki birta það undir ummælum, undir nafni hans en hann sagði mér off record að hann liti á þetta orð sem orðskrýpi en hann því skotin niður ef hann leyfði sér að andavæði. Já. Og það, ég held þessi kannski einu ástæði þess að margir Íslendingar hafa fundið fyrir ákveðni valdeflingu við þessi skrifðín að fólk í hrönnum sennilega hefur verið að reyna að læra á þessi kerfi, það verið að reyna að aðlagast þessu en það málkennd náttúrulega bara mjög flókið fyrirbæri, þessi tilfinning sem við höfum og af því ég nefndi áðan að tungumálið hefði saminað okkur og væri kannski það sem hefur haldið okkur sem þjóð og haldið okkur lífinu, þá eru mjög svona mikilvægan og heilagan hlut að ræða. Þú segir sjálf að hluti af þínum rökstuðningi sá að ef við hefum verið þekkt fyrir einhverja meiri háttar að sitja eftir í jafnréttisþróun að það má ráða orðin þínum að þá væru þessar breytingar ógnvænlegri eða hvað í þeim skilningi að þér finnst þegar tungumálun breytt í kjölfarið á öðrum ábata sem hefur orðið í jafnrétti þá sé óþarf að nálgast þetta sem einhvers konar hattur gegn minnihlutahópum að skerast við. Já, algjörlega. Já. Því að mér gjörsamlega óskiljanlegt hvernig hægt að túlka það að maður hafi sína gömlu góðu máltilfinningu í lagi sem einhvers konar skoðun á minnihlutahópum. Ég bara skil það ekki. Nei. En manni heyri samt af umræðinni á Facebook að konur séu svona skeptískari á þinn pistil heldur svona almennt. Ég hef aðeins skrunaði gegnum síður vina minna á Facebook og það eru svona fleiri konur sem að verðast hallmæla sjónarmiðið þínum heldur en kallar. Hvernig heldur það sé? Það var samt fjöldi kvenna sem að á minni Facebook síðan mistkostu sem sendi mér skilaboð og stutti mig og það var til dæmis ein kona sem var eyðilögð yfir því að kennarasamtök Íslands þau samþyktu nýlega á fundi að samþyktu það að taka upp kynhlutlaust mál í sínum félagskap og þessi kona var gjörsamlega eyðilögð yfir þessu því hún sagði að það hefði jú einhverjir mótmælt en það var þakkað niður í þeim leið. Er kynhlutlaust tungumál í þínum huga bara nýtt tungumál, ekki þá tungumál sem við höfum talað og skrifað? Já, þetta sko aðför að málfræði grunninum okkar og það það sem svo alvarlegt vegna þess að ef við förum að kenna börnunum okkar að setningar eins og
allir þurfa að fara út, enginn má koma inn og eitthvað slíkt, séu hreinlega rangar, að þá fara þau að skrifa í allt örum stíl en við þekkjum og þá rofna tengslin milli þessara nýju kynslóðar og allra bókmenntan okkar. Þá hætt á því að þessi kynslóð sem við erum að ala upp, hún skilji ekki lengur textana sem skrifaðir voru eða miskilji þá gjörsamlega og haldi að til dæmis orð eins og mannamót og mannætur hafi bara átt við kallmenn. Gæti svo sviðsmynd raungerst að við myndum endurskoða allan okkar fyrri litteratúr og... Já, allir þetta verði ekki bara allt endurskrifað. Já. Það kemur ekki óvart ef nýlensku herinn fær að stjórna, þá þarf að endurskrifa allar okkar bókmyndir og þá munu svona málsættir eins og maður manns gaman verða eins og Þórarinn Eldjárn stakk upp á, aðili aðila gaman, eða eitthvað slíkt. Ég var sjálfur með sjónvarpsþátt hér með syni mínum í Vetur og Samstöðinni. Við ákvaðum að kalla hann maður lifandi. En ég man að við veltum því fyrir okkur hvort það væri í lagi. Já, það? Já, menn eru orðnir hræddir, það er bara þannig. Já. Og svo spurning með íþróttafréttamenn, ég frétti það í dag, að þeir ætti vandræðum, því að ef að þeir eru að lýsa kvennaleik, mega þeir þá ekki tala varnarmenn og að fara í mannin en ekki boltan. Þurfa þeir að tala varnarkonu og fara í konuna en ekki boltan. Mér finnst þetta svo tilgerðalegt, þetta svo kjánalegt. Og erum við byrjuð að heyra þetta? Varnarkonu? Já, það er víst. Það var einn Facebook-vinur minn sem skrifaði mér þetta í dag. Já. Og ein ástæða þessa, eins og þú nefnir, sennilega svo að menn vilja taka sér höggið þeir fyrirfram, eða það gæti verið eina ástæða. Þetta er hræðsla við að vera stimplaður kallremba. Já. Sko, þú segir í pislunum, svo við rekjum hann áfram, breytingar málsins hafa sumpart orðið til að koma til móts við hópa og sína aukið umburðarlyndi, en málið er flókið, segir þau. Sko, þú kannski einföld það? Það held ég ekki. Nei. Það held ég ekki. Ég held bara að sko þögn sam á samþykki og það hafa sára fáir þorað að skrifa þetta mál, en núna allt í einu þegar greinin mín birtist, allt í einu þora 5.000 manns að merkja við greinina mína. Já. Og það þýðir það að það er fjöldin allur í þessu þjóðfélagi sem að annarkvort nennir ekki að standa í stappi eða þorir ekki, ég veit ekki hvað það er. Nei. En það sem ég er svo ósátt við er að mér finnst þetta koma svo mikið að ofan, þessi skipun breytingu á tungumálunu, vegna þess að það er sama á hvaða vefsíðu, opinbera vefsíðu maður fer nú orðið, að þetta er allt komið í hvorugkyn. Ef þú lítur á umsóknir til dæmis sem að fylla út á vef stjórnaráðsins, að þá er þetta allt komið í hvorugkyn. Og til dæmis bara vefsíður eins og Ísland.is og svona, en maður finnur einhver eyðublöð þar, þetta er allt í hvorugkynni. Það er búið að breyta þessu öllu. Og það sem að mér fannst alveg grátlegt að heyra var, sem ég heyrði bara nýlega, að í sumum skólum þá væri farið að gefa 9. bekkingum verkefni þar sem þeim er upp álagt að breyta setningum þannig að þær eigi við öll kyn. Já. Og þá má ekki lengur skrifa enginn má koma inn, allir verða að drífa sig út, það á að leiðrétta þetta. Já. Og hvaða skilaboð erum við að gefa börnunum okkar þegar við segjum þeim að tungumáli sem foreldrar þeirra og afa og ömmur tala sé rangt. Það þurfa að leiðrétta það. Þetta er bara, mér finnst þið vera að ala upp kynslóð
sem við erum að biðja að leita að móðgandi orðum í tungumálinu. Við erum að gera þessa kynslóð svo hörundsára og eitthvað bara húmórslausa, ég verður að segja alveg reynd út. Já. Að hún á ekki að geta lesið nokkuð texta nema að hafa það í huga hvort þetta eða hitt geti hugsanlega móðgað hana. Það finnst mér svo sárt. Já. Það ekki langt síðan ég tók viðtal við mannesku sem að var það á að segja venjulegt fólk og manneskjan fekk bakþanga. Hvernig það hægt? Og var hrædd að það yrði miskilið, það yrði afflutt. Já. Þannig að það endalaust hægt að miskilja orð, eins og ég stingu upp á því í greininni að í staðan ef að við skildum fá konu í forsetaembættið, þá stingi ég upp á að það veri kannski ágætt að kalla hana forsætu, en svo áttaði mig á því, þá náttúrulega móðgast einhvern og segir, nú er verið að tala útlit konunar. Já. Það gengur náttúrulega ekki. Nei. Sko það endalaust hægt að sjá eitthvað móðgandi í öllum orðum. Já, en svo benda feministarnir á að kallarnir, þessir freku, reiðu, ráðríku karlar hafa til dæmis skert athugasemd fyrir áratugum þegar þingkonur vildu fara að kalla sig þingkonur og köllunum hafi fundist bara að allir ætti að vera þingmenn og hérna þess vegna spyr maður sem svona líka sko hvort þetta er aðeins flóknara. Já, vilja feministarnir kalla sig ráðfrúr? Finnst þeim það eitthvað fallegra heldur en ráðherra? Hinga til hafa konur verið kallað ráðherra. Það er allt í lagi ef þær vilja vera ráðfrúr. Já. Það var það fínt. En sko, það kemur stundu fram við þetta rauða borð að hérna, ég er nú svo heppin að ég held að séu 40 ár síðan ég hóf störf við blaðamennsku og ég hef þurft að elta við þetta tíðarandan í mínum skrifandi í blöð og flytjandi fréttir í svona marga áratugi. Ég man eftir svona augnabliki, þegar ég byrjaði að skrifa framkvæmda stýra að ósk konunar sem gegndi stöðunni. Og þetta var svona svolítið þannig framan af að þeir sem báru titla, þeir sögðu mér hvað þeir vildu að ég titlaði þá. Já, og það fannst mér alveg sjálfsagt. Það er ekkert að því. En af því að þú beinir núna sérstaklega spjótum þínum að Ríkisútvarpinu, grunar þið þá að þar hafi einhver samræmd skoðun bara verið keyrð í gegn og fólk hafi ekkert val lengur þannig stíl. Nei, það eru ákveðnir fréttamenn þarna sem tala en það tungumál sem ég ólst upp við. Já. Og það eru ákveðnir, fréttamenn sem ég ber mikla virðingu fyrir. Já. En þeim fer fækandi því miður. Já. Og þeir sem að hafa tilengað sér þessa nýlensku, þeir eru heldur ekkert öryggir í henni, því þeir vaða úr einu málkerfi í annað. Já. Þeir segja í annari setningunni komu mörg á gosstöðvarnar og svo í hinni allir verða að yfirgefa svæðið. Já. Þeir hafa ekki náð samræmi þar. Nei. Svo lendir maður í því sko að ég sé það á internetinu að síðan þú reytaði pistilinn að ég held mér þess að einhver hafi komið á minn eigin vegg í gær og sagt þú verður bara sorry en það er fyrst og fremst miðaldra og gamalt fólk. Það er ekki rétt. Ég get nefnilega sagt þér að þau viðbröð sem ég hef fengið hafa verið, það finnst mér nefnilega merkilegt. Það er jafnt frá ungu fólki sem eldra og það sem mér finnst svo skemmtilegt, jafnt frá sko eldrauðu fólki, lengst til vinstri og þeim sem eru allra lengst til hægri í stjórnmálanum. Þetta hefur ekkert með stjórnmálaskoðanir að gera. Og kannski ekki aldur líka, finnst þér? Nei, ég hef líka fengið mikil viðbröð frá ungu fólki. Jaha. Já. Þannig að þér líður ekki eins og þú sér svona settleg hægri republikana kona sem að vilt halda íhaldsum
allt best eins og það var í gamla daga? Alls ekki, alls ekki. Ég hef aldrei tilheyrt neinum stjórnmálaflokki og er mjög ópólitísk öll leiti. En mér finnst það eigi ekki að skipta máli í hvaða stjórnmálaflokki fólki þegar kemur að varðveislu þeirra eigin tungu. Hefur þú fengið einhver viðbröð sem að svona, hafa fengið til þess að spyrja þeirra spurninga hvað hefði orðið um þig að þú væri kall sem hefur skrifað hana pistil, heldur þau hefðu orðið einhvern veginn öðruvísi? Já, það er hættið því. Það er hættið því vegna þess að það er ekki, og tala nú ef ég væri 10 árum eldri, þá hefði ég örugglega bara verið kölluð kallföskur. En viðbröðin sem ég sé meðal minna vina eru jafnt frá konum sem köllum. En hvað segiru við þá sem að segja að kynhlutleysi í tungumáli sé engin tilviljun, þetta sé tæki sem að við þurfum bara núna að tefla fram til þess að börnin okkar fá ekki ólík skilaboð eftir því hvaða kyn þau sjálf beri og allt það. Þú hlær bara. Ég hlæ vegna þess að þetta er svo mikil oftúlkun á málinu. Ég veit ósku vel að það er verið að reyna í mörgum löndum að búa til einhvers konar hlutlausa orðræðu. Eins og við ensku að segja they í staðan fyrir he and she eða eitthvað svoleiðis. Og það er tiltölulega einfalt í tungumálum þar sem að málfræðin er einföld, eins og ensku. En hjá okkur þá bara, það gegnir allt öðru máli, vegna þess að málfræði grunnurinn okkar, sem tungumálið okkar, þetta einstaka tungumál byggist á, er svo gífurlega flókin. Og allar setningar þurfa að fylgja ákveðnum málfræði reglum til þess að hljóma vel. Já. Og þetta særir alveg óskaplega málvitund svo margra að heyra hvernig komið er. Þetta held ég að sé það sem Þórarinn held ég að meinar þegar hann talar róksherferð gegn íslensku. Einmitt. Og hann sjái það fyrir sér að það sé verið að ræja kjarnatungumálsins sem er gamall, sem er karllægur sannarlega, en þú segir hefur ekkert með jafnrétt að gera. Það er ekkert með jafnrétt að gera, akkurat ekki neitt. Eins og ég saði, ég meina, ef við lítum á dýrategundir, að þá eru ær og hrútar, kallar sauðfé, kannski finnst jafnréttis nýlensku fólkinu, það minni kallremba, að kalla þarna ákveðna dýrategund hvorugkyns orði, en það vill svo til að kallar og konur og aðrir eru jú menn, það er okkar tegund, og þetta er bara, þetta er algjör oftúlkun á orðunum, að sjá í þeim svona mikla móðgun gagvart öðrum en kallmönnum. Veistu skoðun málfarsráðunautar Ríkisútvarpsins? Ég veit ekki hvað sá málfarsráðunautur gerir, vegna þess að hann virðist láta hvað sem er við gangast. Það virðist enginn hafa neitt eftirlit með málfæri fréttamanna á RÚV. En þegar þú ákvast að hlaði þennan pistil, sástu fyrir þér hver mikil viðbröðan myndi vekja? Nei, ég vissi, ég reiknaði með talsverðum viðbröðum en ekki kannski svona miklum. Ég skrifaði, nei, einn morgun. Það vakti mikil viðbröð líka önnur grein sem ég skrifaði fyrir 3 árum. Það var opið bréf til útvarpsstjóra, svo ég vissi alveg að þetta myndi skapa umræðu. Já, hvað snerist gamla málið? Það var þetta sama. Það var fyrir 3 árum og þá var þessi þróun rétt að byrja. Já. Og ég vakti athygli á því. Já. En
núna eru viðbröðin ennþá meir en þá. Þannig að þú þekkir þessi svipugöng sem fylgja því að lýsa þessari skoðun. Já. En mér fannst bara, ég bara skil ekki af hverju það er ekki fleiri sem að mótmæla þessu og skrifa fyrst að ég veit að svona margir eru sammála mér. Já, á öðrum tímapunkti í dag tók ég viðtal við verkalýðs Forkólf sem skilur ekki að hverju Íslendingar láta vaxtastefnu Seðlabankans yfir okkur ganga og hvatti til þess að 15-20 manns myndu bara safnast saman fyrir utan Seðlabankan. Hvar ættu óanægðir að safna saman og við hverju ættu við að tala við þau sem fylgja þér að málum í? Ég held að vera ekki vitlaust að láta íslensku kennara safna saman í menntamálaráðuneytinu til dæmis. Já. Nú heitir það einhverju öðru nafni. Það er eitthvað búið að flækja nöfnin á ráðuneytunum. En stórluti kennara virðist vera samkvæmt því sem að ég hef kynnt mér, múlbundin og þorir ekki að segja skoðun sína. Já, hvers vegna, það gerist ekkert, getum við látið þetta yfir okkur ganga, ég bara spyr. Eigum við að þögnir og samþykki. Þannig að það veit enginn af því að við séum ósamála nema við látum í okkur heyra. Nei. Ætli fólk hugsa ekki ef ég get komið í veg fyrir að ég verði kölluð eða kallaður sexisti, þá er best að ég bara gera allt sem ég get til að koma í veg fyrir það. Já, margir hugsa eflaust þannig. Sem ekki sjálfbær hugsun með þarfir og þróun tungumáls í huga. Mér finnst það vera algjör gunguháttur að hugsa þannig. Vala, það búið að vera gaman að spjalla við. Takk fyrir að koma hingað og ræða svona það sem að nokkru leyti, það sem að stóð á bakvið greinina sem og efni pistilsins. Við trúum því hér á Samstöðinni að öll umræða sé til góðs, ekki síst viðkvæm umræðum þar sem að tengist tilfinningum okkar og málvitundin svo sannlega eitt af því. Svo getur vel verið að við leiðum fram til leiks einhvern annan í næstu viku sem að lýsir allt annan skoðun á þessu. En sannlega þurfum við að ræða hvað okkur finnst, ekki síst tunguna. Einmitt. Takk fyrir að bjóða mér. Og ætli við víkjum þá ekki að einhverju allt öðru sem ég nú samt ekki alveg vissum hvað sennilega Gunnar Smári með það. Þarst hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, ég átti mjög skemmtilegt samtal í vikunni við 3 konur sem voru að setja upp óperu. Hún heitir 100.000, óperan 100.000 sem músík eftir Þórunni Grétu Sigurðardóttur sem hún samdi við ljóð Kristínar Eiríksdóttur, Salvör Gullbrá Þórarinsdóttir var leikstjóri af sýningunni og sett hann upp og Herdís Anna Jónasdóttir sópran syngur þar 3 hlutverk. Þetta ópera þar sem að hlutverkin drottningin, móðurinn og dóttirinn og það þarna alls konar valda átök á milli þessara afla, stétta átök og kynja átök en líka svona kynslóð átök þar sem að móðurinn að kúa dótturina og svo drottningin að reyna að fá að gifta dótturina syni sínum. Þannig að þetta byggt á ævintýri, Spunakonunnar 3 ef ég man rétt að það heitir. En við ræddum óperuna svolítið, svona hvað erindi óperan ætti og fleira, en mest svona efni erindi eða efni verksins sem að já, við skulum bara hlusta á hvernig það túlkað þetta. Það ekki oft sem að maður getur átt skemmtilegt samtal nýja íslenska óperu, en það gerðum við í vikunni. Við skulum hlusta á hvernig fór á með okkur, mér og Þórunni, Sölku og Herdísi. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, heyrðu, það komið tímið að fara í leikhús og ég var sendur í leikhús á föstudaginn síðasta á frumsýningu á óperunni 100.000 sem var stórmerkileg sýning. Og hingað komnir hluti af aðstandendunum. Þórunn Gréta Sigurðardóttir
sem er tónskáldið og Herdís Anna Jónasdóttir, sóbrann, sem fer með öll hlutverkin og Salvur Gullbrá Þorvarsdóttir, leikstjóri. Við erum velkomnar. Takk fyrir. Svona því ég tek eftir því að þeir eru allar konur, en þetta er svona kvennasýninga, ekki? Jú, þetta er það sko. Það er einn kallmaður í hópnum, er það ekki? Með tveir. Hljóðfæraleikarar. Grímur og Frank. Já, en ég veist náttúrulega partur og stelputeiminu sko. Þetta er kvennaverk. Og svo textinn er eftir Kristín Eiríks skáld. Já, akkurat. En bara því að ég nefndi þetta hana með kvennasýning, hvernig er það þessi kvennasýning, fyrir það að þið séu konur? Sko, þetta er náttúrulega svolítið mikið kynslóðir kvenna, þetta er, þú veist, þetta fjallar þrjár konur eða það 3 personur sem Dísa túlkar er allar konur og það er móðir, dóttir og drottning sem eru, þú veist, eru ákveðin móðir, ákveðin dóttir, ákveðin drottning en samt að einhver leiti getur verið svona eins og svona erkitýpur kvenna, þú veist, út í samfélaginu. Þannig að ég myndi klálega að segja, þú veist, að textin ég tengdi mjög mikið við textan úr kvennaheimi, já. Þó að séu stéttaskipting og alls konar hlutir þetta. Já, það var samt svona, já, það er stéttaskipting sem konur eru mjög meðvitaðar þú veist, það er, ég meina, drottningin í þessu verki er svona samtíma drottninga einhver leiti, þú veist, ég sé hana pínlítið eins og svona já, þess að svona ofurríku konu sem er mjög aftengt konunni á sem er að skúra, fara að borga fyrir að skúra gólfin eða keyra leigubílinn eins og í þessu æventýri. Já, hvað segir þið? Já, það er svona einn af útgangspunktunum, getur við sagt, bara frá byrjun, þegar við byrjum bara í hugmyndavinnunni, er einmitt þetta svona sko samband okkar og viðhorf gagnvart vinnu og vinnuafli og sem sagt út frá þá í samhengi við alþýðuna eða sem sagt almenning að bara hvað sko sjálfsmynd kvenna getur verið djúpt tengt því að afkasta eða vinna eða vera dugleg var, ég hef svona oft hugsað Charlotte Böving, leikona, hún skrifaði einhvern pistila sem hún talaði að vera duglegur fasismi á Íslandi. Þetta er svona, það er já, þetta er svona þetta samband við afköst einhvern veginn og bara vinnu siðgæði yfir höfuð og svo kemur sem sagt sko þetta sem Salka myndist á í drottningunni vinkillin á sko aftenginguna síðan sko við hvaðan er allt þetta upprunni, ég meina við erum öll einhverjir hamstarar í hjólum atvinnulífsins og til þess að eiga meiri pening til að kaupa okkur dót sem og hver bjóð það til og hvaðan er það komið og upprunnið og hvar endar það og hvar endar það einmitt og svo framvegis og þessi endurspegluninn í drottningunni á það bara algjöra aftengingu við þessa þætti á meðan móðirinn sér bara sæng sína uppbreyta ef hún þjónar þessu ekki sko. En svo er þessar konur líka allar fastar í einhverju kerfi sem að það er eiginlega og sérstaklega dóttirinn bara sér engar leið út úr því eiginlega og þetta er líka tengt þessu þá að þessu kynnslóð eftir kynnslóð er þetta sama upplifun. Það er svona þessi áfallasaga kvenna sem er mitt búið að vera rannsaka og hún er ekki hana í marga ætliði. Já, akkurat. Einsetning á ætlið. Já, akkurat, nákvæmlega. Já,
í kvenleik. Já. En móðurinn að líka að kúa dótturina svolítið, það hérna svona dætra mæðra söngur hérna sem að móðurinn veður inn á dótturina og hefur endurlösa skoðanir hvað hún eigi að gera og bankar ekki fyrir henni að hún komin inn sem er klassík, hefur ekki? Stundum þarf bara aðeins að berja hann í gang dótturina Já, því að þú veist, hún í rauninni þú veist, ég held að móðurinn í þessu verki, hún lítur á svona sem sitt hlutverk að viðhalda þessu kerfi hún lítur á, þó að hún sé ekki að blómstra eða líði vel eða þú veist, í því, þú veist, þá lítur hún samt á sem sitt hlutverk að viðhalda því og koma dótturinni inn í það, þú veist, að endurtaka það sem að móður hennar og móður hennar og móður hennar gerðu, þú veist, þannig að það er ekkert svona, það er enginn sem brýtur þá hringrá, sko, nema kannski dótturinn, þú veist, það er svona, það er svona opið í endan hvort að Einmitt, ég held líka sko að mamman er að því hún heldur kannski að dóttirinn geti komist lengra ég á barn sem er betra en þitt og hún vill meira fyrir dóttur sína en er samt bara að viðhalda þessu sama og vill ekki leyfinni að komast þetta er eitthvað svona eitthvað rosa pressa innan í henni held ég það er eins og hún má ekki barn er betra en ég en það má samt ekki vera það sem ég held að maður tengi við, þú veist, af því það er oft tala þú veist, hvernig konur, þú veist, koma fram við aðrar konur og kúa aðrar konur, þú veist, það er alveg hluti af þessari stéttaskiptingu og það er alveg hluti af þessari, þú veist, kúun kvenna er hvernig við viðhaldum, þú veist, líka því kerfi. Þannig að þú veist, mér ást það líka einhvern veginn áhugavert. Það er ekki líka bara eins og Bjartur, þú veist, sá sem er kúaður í stóra heiminum, hann er kúar í litla heiminum eða hann kemst upp með það, sko. Nákvæmlega. Og móðurinn er náttúrulega kúarinn og drottningin í Unglingarvíkinu. Já, akkurat. Það er ekkit afl verra sem getur labbað inn í þær byggja heldur en móðurinn. Já, akkurat. Já, hún sér ekki svo er þetta líka sko ég sé það líka þannig að hún sér enga aðra leið sko, hún er svo hrædd við að stíga út úr því að því að bara hvað gerist ef við borgum ekki hvað gerist ef við eigum ekki pening allt í einu bara við verðum bara borðnar út það sungjum það Þetta skiptir máli, þetta er allt öðruvísi ef að drottningin væri kall, að þá fengi þetta allt aðra merkingu. Já, sko. Með allt annan svip og tón. Já. Og sjónarhald. Það hefði myndi breyta öllu. Það myndi breyta öllu. Já, það er allt öðruvísi. Já, það er allt öðruvísi dýnamík, þú veist. Karla kúa konur eða konur að kúa konur. Já, það er náttúrulega bara ein karlpersona í þessu verki, það er prins sem að er ekki sem svona, eða þú veist að hann er reyndar kemur aðeins við sögu í verkinu en hefur ekki beint rödd sko, en hann er samt svona í þeirri stuttu sko, hann sést hann sést en í þeim stutta hluta sem hann fær, þú veist, þá er hann eiginlega svona hann er svona objekt, þú veist, sem er dáður, þú veist, af drottningunni, þú veist, þannig að, hann er svona tákmynd, sko, og þannig að það er, En finnst þið ævintýri, er þetta ævintýri? Er þetta, það er náttúrulega sena í lokin þar sem að dóttirinn er í brúðarkjól, en þetta er svona þyrnirús, dóttir leigubílstjórans giftist. Já, hugmyndin er sótt í, Grimsævintýrið spunakonuna 3. Það er og þaðan koma þessar pælingar öfurlega, það sem að það ævintýri hefst bara á þýsku er það bara es war ein Mädchen faul und wollte nicht spinnen það var einu sinni stúlka sem var löt og hún vildi ekki spinna bara, það fer bara svona stað því líkt hneyksli náttúrulega eins og gjarnan er í þýskum ævintýrum. Það fer ekki vel fyrir þeim sem eru latir þar. Nei, siðferðisboðskapurinn náttúrulega bara ofbeldisfullur í öllum þessum ævintýrum og þjóðsögunum og við þekkjum þetta alveg í öllum þessum, eða öll þessi minni,
en þar sko það sem að mér fannst svo spennandi við þetta ævintýri er samt í rauninni að það alveg hægt að lesa það á þann hátt að sá sem eða sú sem er löt standi uppi sem einhvers konar sigurvegari en við fórum aðeins lengra heldur en það við náttúrulega og við sækjum hugmyndina bara þangað þetta bara svona kveikja og í rauninni konsept og Þið eru ekki trúverkinu? Nei, við erum það ekki við erum bara að sækja hugmyndir þangað og og velta fyrir okkur hver eru tengingarnar bara við samtíman í þessu verki og ég meina það sem við hugsaum í samhengi við drottninguna meðal annars er bara raunveruleika sjónvarp og áhrifavaldar meðal annars og fórum bara inn í að því að sko Þetta er mjög nútímalegu texti orðfærið og vísanir og það allt er bara beint úr strætó. Já, það er líka, þú veist, að því að við hugsaum, já, að því að við vorum að vinna með þetta ævintýri og svo einhvern veginn á sama tíma, þú veist, það er svona áhugavert að pæla hvað hlutverkis ævintýri þjóna sem er einhvers svona siðferðisboðskapur eða þú veist að reyna að kenna, ég alltaf að lesa Rauðhettu, eða þú veist, dóttir mín vill heyra Rauðhettu, bara næstum okkur í kvöldi sem mér finnst eiginlega sko, svona frekar erfitt af því það er allt svona, það snýst að þú veist, Rauðhetta átti ekki að fara út af stíknum og átti ekki að fara út fyrir línundar og ekki tala við ókunna, þú veist, og ég meina Öskubuska og svo dugleg og hóværi rauninni að henni er launað endanum og þú veist, og í Spunakonunum þá er þetta samt ógeðslega áhugavert út af því að þá er stúlkan löt, hún fær einhverja aðra til að spinna ullina fyrir sig og vinna fyrir sig og hún fær svona þessa áskorun frá drottningunni, ef þú spinnur alltaf þessa ull þá færðu að giftast prinsinum sem er náttúrulega æðsta takmark. Já, sem getur hendkonu eða fengið konu. Já, nefnilega. Það er eina leiðin til þess að færast upp stjætt. Það er ekki til ævintýri þar sem einhver kona vinnur sig upp á toppin, sko. Þú veist, nema að fá einhverju svona að giftast einhverjum prinsi, sko. Og ævintýrin enda yfirleitt þannig og já, við vorum að hugsa þú veist, já, ég var ekki að pæla mjög mikið í raunverulega sjónvarpið þegar ég man ekki alveg hvar það byrjaði en það var einhvern veginn það að þú veist að raunverulega sjónvarp snúast eiginlega líka þetta, þú veist það er kannski svona ævintýri samtímans er að þú ert venjuleg manneskja og svo færðu einhver áskorun og allir eiga að horfa á þig leysana og þá þú fær verðlaun og lífið umbreytist ef þið tekst að klára áskorununa, þannig ég held að þú veist það séur ekkert frá tíma Grímsævintýrina þó að við séum ekkert endilega kannski, já ég veit ekki, ég held að þú veist öll börn samt fá alveg að heyra ævintýri ennþá og allt þetta, þú veist, þó þau lifa alveg en þú veist, ég held að þetta sé svona ævintýri nútímans, eða þessar umbreytingar þar sem að þú færð eitthvað tækifæri og þú ert alltaf að býja til því sem er svona almúgin, þú ert alltaf að býja til einhver komið með tækifæri og svo sér einhver Simon Cowell þig og já, nákvæmlega og verð framgang já, og við sem almúgin, þú veist, akkur eigum við að mér finnst áhugavert að pæla í þú veist, hver tilgangur þeirra hvort almúganum, það til þess að almúgin sjái þetta og hugsi, já, þetta gæti orðið ég, þú veist, ef ég bara held mínum gildum og ég er rosalega dugleg og rosalega hófær, þá kannski mun einhver taka mig upp á gödunni og gefa mér áskorun sem ég mun leysa með glæsi brag og fá að giftast prinsinum. Uppgötan á kaffibarnum, þetta var eins og ég sagt, sko. Akkurat. Það eru kynslóðin sem er kannski 1-2 undir mér. Já. Þetta eru hömulega örlög, það var eitthvað gammal poppari sem sagði það að þeir sem að slá svona í gegn, þeir fá fræðina en engan pening. Já. Það er ekki hægt að, það er ömulegt ástand. Það er sérst að vera svona ædolstjarnaðir þú verður frægur en þú átt ekkert sem að þó popparandi gömlu kannski eiga. Já, en þetta er í amerískum heimi og íslenski poppar eiga ekki. Það er maður náttúrulega við dótturina. Dótturinn náttúrulega, já. Hún er ekki með hamingjusöm í endan. Hún kemst að því. Hún færir þetta allt upp í hendunar hvað breytist. En engin gangur nógu langur og ekki herbyggja nógu stort. Og stúlkurnar eru ekki mjúkendar sem klæðana. Já, einmitt. Þannig að já, er þetta góður endir? Ég veit það ekki. Raunsannur. Já. Herðu, hvernig er þetta búið til? Eru þið að semja tónlistina og textan samtímis?
Já, það var í rauninni svolítið markmið hjá okkur að prófa það. Við Kristínu höfum unnið saman 2 sinnum áður og þá í bæði skiptin þá hef ég komið svolítið inn í þetta svona þegar allt tilbúið, þegar textin tilbúin, en svo kviknaði þessi hugmynd að okkur langaði til að prófa að frumsemja saman og hver munurinn fyrir þig? Hafði áhrif á músíkina? Er þetta öðruvísi músík? Ég held að hafi aðalega haft áhrif á já, ég náttúrulega vona að ég sé ekki að endurtaka mig mikið. Ég held að við séum ekki að endurtaka mig mikið núna. En það hafði áhrif á nálgunina og sköpunarferlið tölverð. Ég hef aldrei skilið svona mikið rými eftir til dæmis fyrir samsköpun og spuna og var að prófa það bara í fyrsta skipti að skilja eftir áður en æfingatímabil hefst töluvert rými fyrir mótun og samsköpun. Þá fyrir hljóðfæraleikaranna, hvernig eða fyrir söngvarum? Fyrst og fremst, en samt við vorum búin að vera, ég vil nú alltaf vera í miklu samtali við ef ég er að semja fyrir rödd, sérstaklega við söngvarana, en og yfir höfuð flytjendur þegar ég er að semja svona, mér finnst voðalega gaman að klæðskera sniða alveg ofan í flytjendur, mér finnst það mjög gaman. Þetta hljómaði þannig eins og það verið bara sniði fyrir hana sko. Það var ekki bara eðlilegt hvað þetta var sko, þetta var bara mann veist þetta stórkostlega framist það. Já, það var bara salmón í hálsinn á mér. Já, það var alveg mögnuð og einmitt þó að ég hef oft hugsað líka þetta, núna er þetta farið að hljóma eins og þú farir svo létt með þetta sko, en þetta er nú ekkert auðsungin tónlist alltaf á öllum köflum, þetta er alveg þannig, tónsviðið er alveg þannig í báðar áttir og svona. En já, ég myndi segja að þetta hafði það að fara saman í hugmyndavinnuna og leggja stað þannig hafi einhvern veginn allavega þá fannst mér ég ekki ég vildi einhvern veginn meira af þessu, ég vildi meira af samtali inn í ferlið allt og fannst ég einhvern veginn hafa þörf fyrir að gera einhverjar meiri tilraunir í vinnuferlinu sjálf. Og leyfa því að gera sem að verði til þegar maður að vinna með öðru fólki, eða ekki? Já. En þessi hljómsveit sem er nú eiginlega bara yfirnáttúruleg klarinett og svo bara eitthvað drasl. Þetta er rafmagnsharpa. Það er náttúrulega, hún var ein áskorun. Ég hef unnið töluvert með Frank og Katie, þau mynda dúó harpverk saman og þau voru bara áhrifavaldar í rauninni og hafa bara á íslenska samtímasenu sko í tónlist, þau voru bara fyrstu samstarfsaðala mínir fyrir utan skóla bara í þegar ég er að prófa mig áfram bara og þannig að ég hef unnið með þeim töluvert mikið áður og hef þá alltaf skrifað fyrir bara akústíska hörpu, petalahörpu en svo var Katie búin að fá sér þessa græju og kynnti okkur bara fyrir henni og við vorum bara á fyrsta svona workshop í Slagverkskjallaranum í Hörpu þar sem við fundum líka til allt þetta þar vorum við drasli, dótakassi það er bara svona ímislegt dót svona
svona aukadót sem að slagverksleikarar eru oft með í sem býr til vind og býr til einhverja svona skrifna takta Já, og við vorum líka svolítið einmitt, og vorum líka svolítið að hugsa að reyna að hafa sem mest úr plasti við vorum að svona plastdót. Já, við erum svolítið, það svolítið mikið gerfiefni í þessu. Þetta svolítið bleikt og gerfi. Já, af því hún tala líka þú veist, hún kemur inn með drastskúfur fullar af litlum plasthlutum sem enginn veit hvaðan komu. Segir dótturinn bara svona hennar fyrstu. Hver á ekki svona drastskúfu heima á sér? Já, með plasthlutum. Já, ég held einmitt að þú veist, það sé svolítið, gefur verkinu svolítið mikið að vera að vinna með í tónsmíðunum, það er líka svona mjög mikið konsept einhvern veginn hvernig hljóðfæravalið þú veist, hvað hljóð koma og einmitt þessi litlu hlutir sem að þú veist eru notaðir þegar að dótturinn talar litla hluti, þú veist það er svona, ég held að það er öðru segja þetta hefði allt verið samið svona alveg verið bara tilbúið lengur fyrirfram og Það lítur að vera öðruvísi að syngja með svona hljómsveit sem að stundum bara eins og bara, eitthvað svona grind eða eitthvað, í samanburði að maður sæði fyrir sig bara heila. Þetta ferli var bara allt óvinnlegt og öðruvísi heldur en ég á að venjast, en það var alveg ógeðslega skemmtilegt og mjög forvitnilegt og ég man ekki að verða ár síðan við hittumst á svona workshopi til að pröfa og þá var Þórunn Greta líka, þá var ég komið með texta og þá var hann að fá mig til að syngja svona og hinsegin, prófa meira Wagner og alls konar bara til að, þá var hún bara að kynnast mínu hljóðfæri. Við tóku upp og fórum með það heim og svo, þetta búið að vera mjög forvitnilegt og ég fekk líka taka þátt í að vera búið til spunavélar úr þessum hljóðfærum í Slagverkskjallaranum. Þannig við vorum svolítið að leita að þessum hljóðheimi saman sem Þórunn Greta setti svo niður á blað og setti saman, en það var alltaf ógeðslega skemmtilegt, en ég var stundum alveg pínulítið lost líka, en það er bara partur af þessu. Já, svo röddin er bara, hún er einhvern veginn svolítið svona framalega í þessu, eins og kannski stundum í óperu, og mér finnst það mér finnst bara margt í þeim laglínum minna mig bara á það sem ég hef heyrt bara í óperum á meðan að undirspilið var kemur einhvern veginn úr svona öðrum heimi. Það fannst mér röddin vera raunverulega bara klassík. En ég er ekki að tala séð gamaldags eða hefur ekki eftir áður. Hún er melodísk oft hún verður oft melodísk. Ég var svona svolítið, þarna var líka kannski svona búa til svona, reyna að draga fram einhvers konar einkenni eða bara hvers og eins karakter fyrir sig og það er kannski mitt og hugsunin var sem sagt allan tíman í sérstaklega í öllum köflunum þar sem móðurinn kemur fyrir að að þá svona fer ég ekkert rosalega langt kannski frá bara svolítið þulunni bara og svona hugsaði svona rockin og þetta svona og oft í svona handverki hjá konum að það er eitthvað svona taktfast og svo svona þetta svolítið það er líka alltaf í textanum maður getur bara fundið þegar maður lesa bara án tónlistarins einmitt og það komur svona ákveðin element náttúrulega þaðan og þetta var líka svona ákveðin marki meðvitað frá grunni þannig að við vorum svona við lögðum svona svolítið upp með það að þarna væri svona svolítið þessi vél einhvern veginn alltaf gangandi þú veist sem að bara hættir ekkert og að hvernig er hægt að vinna með það í hljóðheim og mér finnst líka mjög gaman að vinna með hreyfingar í samhengi við tónlist að því að oft bara ef ég bara geri svona hreyfingu þú heyrir á endanum taktinn þú veist þó þú heyrir ekki hljóð að svona, mér finnst gaman að vinna með þetta getur og það er það sem er skemmtilegt við leikhúsið og að hafa hljóðfæralekarinn svona sýnilega, þeir eru ekkert onni grifju eða til hliðar eða
eða neitt þannig. Bara... Líka því það ekki tilgrifi þarna í þessu rými. Ég hefði aldrei haft á í grifju. Nei. Herðu, en það náttúrulega, það eru 3 persónur í þessu, en þú skrifar þetta allt fyrir sömuröldina, samansöngvara. Hvað er það? Já, ég búin að vera að spyrja þessu ansi oft. Hvað er þetta í mér að gera einleiks óperur fyrir söngkonur? Margratta og marglaga. Já. Mér finnst það bara eitthvað ótrúlega spennandi við það. En þá er þetta, ég meina þetta er ópera, en maður hugsa svo býtu, ég geti alveg bara konsert. Bara konsert fyrir sópran og hljómsveit. Þetta geti verið vísnasöngur. Þetta getur verið eitthvað svona... Ópera getur verið svo margt. Maler, það getur verið maler bara hérna, þú veist, fulla hljómsveit og söngur. Já, ljóðaflokkur. Já. Þetta er bara ljóðasöngur. Ljóðaflokkur, já. Þú getur bara farið og þú getur bara sett þetta upp annar staðar og sleppt búningunum og kandiflósvílinni og þá er þetta bara ljóðasöngur. Já. Eða hvað? Ég spyr eins og Ljónu. Það er alveg allt hægt, sko. En... svo bara, einmitt. En svo er þetta einhvern veginn, en svo líka eins og með þessar 3 persónur, þú veist, mér er svo skemmtilegt að sjá, við hefum getað verið til þess með 3 söngura eða 3 leika, eða þú veist, eitthvað og tónlistin hefði verið öðrísi reyndar, út af því að þetta er allt samið ofan í dísu. En þá hefði líka orðið til sem oftur í óperum sem persónur syngja móti ykkur annari. Þetta er eiginlega bara aríurnar út í sal, sko. Já, nákvæmlega. En það er einmitt líka svolítið þannig í óperu, manni finnst oft fólk vera að koma, eða þegar ég sé óperu, þá finnst mér oft eins og það sé bara svona mónulókar, eða þú veist, mér finnst oft eins og óperusöngar ekki verið. Það er það sem er dásalegt við óperu, þegar bara er sungið innan úr hjartanu í salin og hittliðið þannig í sögunni er eiginlega, sko... Það bara hlustar á meðan. Já, mér finnst það dásamlegt og ég er alltaf að bíða eftir óperu að koma eftir, sko, af því að ég held að sé bara tjáningamóti sem vantar. Hún er að koma aftur, sko, því við erum með þessa óperu og hún er náttúrulega, nú mæta allir á hana og það er sko 2 óperu í gangi í Þjóðleikhúsinu núna og svo á að setja upp þjóðaróperu sem að ég tjá mér reyndar ekki út af þekkingarleysi, ég veit ekki, en það er mikil gróska í gangi, það eru margir grasrótarhópar, það eru margir grasrótarhópar og það var bara komið tími til, bara þegar ég var í framhaldsnámi fyrir framhaldsnám 2011 bara svona alveg orðin frekar gömul þegar ég fór að þá þá átta ég mig á því bara að það er búin að vera 10 ár þar á undan var bara búin að vera gríðarleg gróska í samtíma contemporary music theater, bara svona samtíma tónleikhúsi í Evrópu bara, sem var bara mjög spennandi og ég er henni bara svona, átta mig bara á þegar ég byrja að sækja viðburði þar. Svo líka held ég að sé að því að þetta með að persónan talið sitt innra líf út í salin. Mér finnst fundið sko í sömum uppfærslum sko leikrit vilja vera þarna. Til dæmis mjög ábyrjandi í Eddunni og Þorleifi. Sem var eiginlega bara ópera án tónlistar þar sem eins og allar persónur vildu sko blokka út í salin. Þetta er skiptast á að gera það. Þetta er alveg svolítið svoleiðis og við viljum bara tala beint við fjöldan. Hann er náttúrulega líka alltaf að leikstýra óperum úti og hann er ekki gert að hér ennþá. Nei, og svo það voru einmitt, það hafa verið svona leiksýningar eins og X trílógían bara langir mónulókar mann eftir og rosalega vinsæl Jim Cartwright gerir þetta til dæmis, hann var rosalega vinsæll á Íslandi í 10. áratugnum Stræti og Takturlagi Lóa og Stone Free og eitthvað, þetta er bara eintöl, þetta er eintöl, þetta er ekki samtöl, það er eiginlega ekkert samtala fullt af leikurum á sviðinu, þeir bara fara með eintöl. En tölum þetta, því að þú lendir í þessu vandamáli, Salka, að þú ert með 3 persónur sem að öll eru skrifað fyrir sömu röddina og það er sama manneskja sem leikur það og þú ert að búið í leikhúshús. Já, þetta var áskorun, sko, en á sama tíma, þú veist, þá hugsaði ég líka, mér finnst það samt bara skemmtilega áskorun líka
út af því að sko það er líka svona smá, ég held að Dísa, þú veist, líka sé það er rosalega auðvelt að vinna með því. Þannig að hún er rosalega til í allt þetta, svo hleypur þú undir sviðið eins og þú getur og kemur upp syngjandi og gerir þetta og þá segir hún, þá er hún alltaf bara eitthvað, já, eitthvað, þú veist, og er náttúrulega fárlega professional og er náttúrulega, þú veist náttúrulega hvað varst úti í Þýskalandi, þú veist, og ég hugsaði alveg, þú veist, og svakalur svona performer myndum að segja söngvara, sem að stundum annmarki á söngurum að vera það ekki. Ég er ekki að reyna að sleikja Dísu neitt upp sko, menn þess að ég held að eru mjög fáir sem hefði getað gert þetta sko. Það er allir tekið eftir því. Já, þannig að það var alveg stór faktor, en við fundum samt að svona praktist með hvað við vildum gera, sem var að mér langaði bara til að búa til rosalega sjónrænan heim, vegna þess að bæði sko, mér finnst textinn svo skýr að mér fannst margar svona tilraunir til þess að reyna einhvern veginn að láta eitthvað leika það sem er svona beint einhvern veginn bara mér flatar og einhver leiti er ég svona mjög hrifin af abstrakt núna, sérstaklega svona tímum sem eru á tímum sem eru, hvað maður að segja, svona það sem að raunveruleikin er mjög er orðin of raunverulegur, þá held ég að þú veist að alveg eins og þú veist, ég fór að hugsa svolítið data, þú veist, datahreyfinguna sem spratt upp eftir, þú veist, seinni heimsstyrjöld, eða þú veist, eftir heimsstyrjaldir og hvernig það er alltaf surrealismi eða data eða eitthvað svona abstrakt sem að fólk leitar í og ég var sjálf svona í svona smá burnout, þú veist, ástandi að einhverju leiti, bara út af eiginlega ástandi í heiminum og þessari vinnu menningu sem er í gangi í, sko, ekki síst í sviðslistaheiminum og örugglega listheiminum, ég meina hér er þetta reyndar út allt, þá fór ég að hugsa svona hvernig getur við sett þetta upp einhvern veginn þannig að það sé þannig að við mætum ekki inn og erum alveg bara já, akkurat, við erum í hamstrahjóli og þú veist, þetta var aldrei að fara að vera realist, þannig að mér langaði einhvern veginn að fara einhverja aðra leið að því og sá einhvern veginn strax fyrir mér að þarna var hægt að búa til eitthvað svona mjög sjónrænt verk og í samtali við Guðný Hrund Sigurðardóttur, leikmynda og búningahönnuð sem að ég hef unnið svolítið með og vissi að þú veist bara, þú veist, leiði mér að segja bara eða metna fylgstu leikmynda og búningahönnuður á Íslandi, skilurðu, að hún myndi vilja fara alla leið, þú veist, með það. Þannig að við einhvern veginn ákvaðum að leyfa okkur að reyna að gera mjög sjónrænan heim, þrátt fyrir að vera, þú veist, í kassanum, þú veist, að gera sjálfstæða uppsetningu fyrir eitthvað lítið budget í rauninni, að vinna úr því þannig og nota þá til að túlka þessar 3 persónur, þá þurfti í rauninni hún að breyta alveg um útlit sko og settum og drottningin er náttúrulega mjög svona sjónrænt, ég meina hún fer alla leið í sínu en móðurinn er einhvern veginn, þegar ég las móðurina þá fannst mér hún svo svona næstum ósýnileg, næstu ég svona einhvern veginn svona eins og svona einhver vofa eða gufa eða eitthvað, þú veist, einhvern veginn hún næri ekki, hún talar en hún er einhvern veginn alltaf rosalega svona, þú veist, passív og aftengd að einhverju leiti líka sko og föst. Þannig að við vorum búin að sjá einhvern glugga inn í kassanum sem er gluggi að sem er skjávarpi og Guðný kom með þá hugmynd að þetta er móðurinn bara föst inn í glugganum og þá hugsaðu hvernig gerum við það og fórum að leika okkur með sko vídeo á gluggan og hún myndi syngja yfir en mér varst alltaf mjög ákveðið að þú veist allt er sungið live af því að ég sjálf mér finnst ógeðslega leiðilegt ef það er eitthvað á bandi eða eitthvað söngur eða eitthvað þú veist það er alveg no-no í óperum sko verki, það er alveg no-no í óperum já það er no-no í óperum ég veit neina óperureglur en mér fannst allavega þú veist það er alveg mjög mikilvægt og svo svona sá effekt sem kemur sem er að þú nærði eiginlega svona aldrei 100% að fylgja þú veist þegar þú horfur á myndband og einhver syngur yfir það þá nærði aldrei þú veist það nærði aldrei að vera 100% mér fannst það passa við móðurina þú veist mér fannst alltaf vera aðeins svona hvað maður að segja svona einhvern veginn að lagga
eða ekki í tengingu við það sem hún var að segja því hún föst í þessu hamstrahjóli og kemst ekki út. Þannig að við leystum það þannig að hún rauninni á myndbandi og drottningin og dóttirinn eru þær sem eru sko höld á blóði á sviðinu. Þannig að það var svona lausnin, en hefði aldrei gengið samt sko, þetta svo margar skiptingar nema því að Dísa sko það spretthlaupum hérna upp og niður stiga, já, það annað fyrir aftan. Þegar maður þarna inni þá svona rammi sögunar og aðgreining persónuna og hvað persónuna segja að það ég náði ekki alveg svo bara fekk ég mér þessa bók og las hana og það var svona opnast þetta. Ég myndi hvetja fólk til þess að lesa þetta áður. Já. En þú mátt bara gera það sem þú vilt. En því að til dæmis talandi óperur og þá þekkir maður yfirleitt sko söguþráðinn og þekkir verkið áður maður fer. Og ég veit að komin einhver kynslóð sem er alltaf hrættum að verið spoilað einhverju sko. Vill ekki vita hvernig Hamlet endar. Ég ekki þar sko. Mér finnst bara fínt að vita meira og minna hvað sagan þannig hittir maður eiginlega flesta sögur. Það er svo hugmyndum að maður megi ekki vita eitthvað áður. Ég myndi hvetja fólk til að lesa þetta. Og þetta er náttúrulega frábær texti. Ég get sagt það við Kristínu sem ekki hérna. Þetta er ógeðslega skemmtilegt. Já, þetta er alveg magnaður texti. Og einmitt, fólk getur, þú veist. Þetta er ótrúlega svona innan úr svona deginum einhvern veginn. Þetta er svona, þetta er bara sprottið einhvern veginn upp úr malbygginu einhvern veginn. Já, það er alveg við getum alveg staðfest að það var bara margt í vinnuferlinu sem að svona birtist okkur sko sem að rataði þarna inn bara eitthvað sem við heyrðum í fjölmiðlum og auglýsing starfsauglýsing frá Reykjavíkurborg eftir verkefnastjóra verkefnastofu og einmitt, hún rataði þarna inn í einhverjum brotum. Já, akkurat. Þessi það er í starfsumhverfi krefjandi verkefni í faglegu starfsumhverfi það er það sem allir þrá auðvitað. En þetta er sko af því það er einmitt, það er ekki textað og þetta er ekkert, þetta er einhver svona heimur sem þú gengur inn í og þú náttúrulega situr ekki, þú veist, í sætinu eins og fólk er líklega vant í óperu, þú veist að það sitji bara og sé mitt með textan og allt þetta því að sko mér finnst erfitt að hafa sko texta á sviði, sko sérstaklega því það er svo mikið að gerast sjónrænt og Dísa er að túlka svo mikið að frá því að heyrði sko Dísu syngja á einhverjum fundi, þú veist, það sem að við vorum að prófa okkur eitthvað áfram og hún er svo skýrmælt að ég hugsaði svona jafnvel þó að þú veist, auðvitað hljóðfærin koma inn í og maður nær kannski ekki 100% öllu. En mér fannst mikilvægt að það væri ekki svona, þú væri ekki alltaf að gjóa augunum á texta. Eins og er oft í óperum. Já, mér finnst persónulega mér þreytandi. Sem er með þetta í sætinu fyrir framann, ég man ekki hvað það er. Já, það er Berlín til dæmis. Já, í Berlín og New York held ég einhvers staðar. Mér finnst betra að hafa þetta upp á sviðinu. Já, betra að hafa þetta upp á sviðinu. Mér finnst erfitt að gjóa augunum. En þú veist að sarka sumir lesa textan, aðrir ekki og fólk gerir bara það sem það vill. Þú þarft ekki endilega að stýra því hvað ég geri. Nei, ég er að segja það, en þú veist, en ég akkurat hugsaði bara, þú veist, fólk, má bara, þú veist, alveg missa af einhverjum setningum og síðan getur það bara að skoða þetta eftir á að það vill. Eða fyrir, mér veist það reyndar, þú veist, ég er ekki að segja að sko það fari, ég hlusta á þetta sem bara músík, menn ég var hann inni. Já. En svo opnast bara svona, maður fær svona aðra grind og skilning þegar maður sér texta með. Já. Og þannig er það, þannig held ég að sé bara við allar óperur, sko. Þannig er bara óperur, sko. Mér finnst einmitt galdurinn við óperuna er að það er eiginlega samankomað að hlustur ofta á góða óperu. Þú uppgötur eiginlega alltaf eitthvað nýtt og það er, maður getur ekkert of undirbúið sig, það er engin spoilerar, það er, þú heyrir alltaf eitthvað nýtt eða skilur eða bara hlustar, heyrir nýja fegurð eða eitthvað. Það má alveg koma aftur og það má alveg þekkja músíkina og það má endilega lesa textan og kynna sér hann og ég mér sér sjálf ef ég fer í óperu sérstaklega sem ég þekki ekki eða líka sem ég þekki, ég rifja oft bara upp textan bara til að ég sé ekki að ofhugsa á meðan ég er að njóta hvað fara að gerast núna, hver er þetta ef ég veit að þá bara nýti þess en þá betur.
Það svo þarf maður ekki að hanga á textanum, sko. Nei, nefnilega ekki. Það sér maður bara, hún er sorgmætt. Það er bara að sé ekki að miskila eitthvað, sko. Það þarf ekki að hanga okkur einu orði, sko. Nei, og ég held líka bara að, einmitt, þegar maður upplifir listviðburð í fyrsta skipti, að maður nær aldrei öllu 100% og bara, þegar maður frumlesa einhverja bók, maður nær aldrei öllum, þú veist, hugurinn reikar alltaf eitthvað og svona, þannig að það er ekki... Og það er bara allt í lagi. Nei, já, bæði er það allt í lagi og svo er mitt líka þetta melta aftur og að það getur bara bætt einhverju við. Sko. Bara þetta með 3 persónur og 1 leikari, myndi þetta virka ef það væru 3 persónur söguru? Það bara verður þetta allt annað. Þá held að bara orðið mitt annað verk. Sko. Þá hefði Stína líka kannski skrifað öðruvísi. Þá getur verið með meiri dialóga og þá ertu með allt aðra sýningu í höndunum í rauninni. Kannski kemur það seinna, þessi texti geta alveg verið settur upp, sko. Og óperan, þú veist, hver veit, þetta verið klassík og verður bara sett upp, bara nú er þetta 3 ár. Já, repertórstikki. En Herdís, hvernig er að syngja þetta? Mér finnst það alveg rosalega gaman. Maður sá það reyndar, sko. Já, gott. Þetta er áskorun og tekur orku en maður finnur ekkert fyrir því á meðan. Ég var svona, maður er svolítið þreyttur í kroppnum og eftir, búningarnir eru ekki léttustu búningar en nei, þetta er alveg ógeðslega skemmtilegt. Ég líka mjög heppin með þau 3 teymið álfana mína sem eru með mér á sviðinu að spila, þau eru æðisleg og bara allur hópurinn, þetta búið alveg rosalega skemmtilegt ferli og það er náttúrulega alveg draumur að koma og syngja á íslensku. Mér finnst það alveg stór pluss, búin að vera í 17 ári í Þýskalandi og það er allt annað að koma heim og syngja. Hver er munurinn? Sko, mér finnst náttúrulega bara að vera fyrst að syngja móðumálinu er alltaf eitthvað annað, það er einhver önnur tenging og ég þarf ekki að byrja að þýða hvert einsta orð og líma einhverja þýðingu inn í heilan á mér en svo er bara mér finnst bara gott að vera á heimaslóðum. Já. Svo er þetta náttúrulega nútími líka, ég býst á þessu að syngja mikið gamalt. Einmitt, og mér var svolítið gaman að koma heim og fólk er svona að hissa að því fólk er búið að setja mann óperusöngkonuna í einhverja skúfu, maður er komin í einhverja skúfu, náttúrulega, sem einhverja óperusöngkona og fólk svolítið hissa maður sé að gera eitthvað svona. En ég er búin að vera að gera þetta út í Þýskalandi, var náttúrulega mest í þessu þegar ég fór að læra. Einmitt 2006 eða eitthvað svoleiðis fór ég til Berlínar. Já, einmitt. Og þá var ég rosalega mikið í svona stúdendaverkefnum. Ég var að syngja óperu í súpermarkaði og Pelléas og Mélisande og þá var ég með íslenskan texta inn í því og það var Herbert Grönemeyer músík og alls konar samsettar óperur og blöndu listform og óperan er ekki þetta háheilaga listform. Óperan er svo stórkostlega að þú mátt eiginlega gera hvað sem er. Og það er rosalega gaman að koma hingað og sjá að senan hér er aðeins að taka við sér í þessu líka. En auðvitað ég sakna íslensku óperunar mikið og að fá ekki að sjá svona stórar uppfærslur hérna líka því að maður vill þetta hafa allan skalan. Já, mér finnst þess að þú veist, mér finnst það svona alveg skín í gegn, þú veist, í bæði, þú veist, tónsmíðanum og söngnum hjá Dísu, þú veist, að það er einhver áhrif frá þessari samtímaóperu sem er svo risastór á meginlandinu og mér finnst ég ekki endilega á hverjum degi eitthvað sjá nýjar óperur auglýstar hérna á Íslandi og mér var svo gaman að fá að gera þetta af því að þetta er óslega skemmtilegt listform og því að ég meina tónlist er náttúrulega svona, er æðsta listformið sko að mínu mati sko það er óslega gaman að fá einhvern veginn að blanda þessu saman og ég svona fór eiginlega að hugsa bara svona af hverju það er ekki meira og vonandi gerist það náttúrulega þú veist, núna bara í samhengi við það að fólk er að gera ólíka hluti og það er gróska og allt þetta en já, mér finnst það gaman að sjá einhvern veginn, þú veist, hvað Þórunn og Dísa koma með svona ferska strauma sko, hingað. Tónlist og leikhús, það er ég held að sé reynsla margra sem setja upp óperur. Það er
þú getur gert það svona sem leikhús. Svo kemur svona tímabil þessum að tónlistin mætir og þá svíkja söngvarnir þig sem leikstjóra og bara það komið annar. Það getur verið rosalega flókið og erfitt verk að ná þessu sko að falla saman af því að það oft sem að leikstjórinn kemur úr leikhúsinu og með eitthvað. En mér fannst eins og heldist þetta svo gaman að performa þessu að ég get ekki ímyndað að það hafi verið vandamál þarna, að þetta gerist. Þetta alveg algengt, en það fer líka mjög mikið eftir karakterinum sem eru að vinna saman. Allt þegar sögur að byrja að syngja þá hættir að leika. En maður hefur líka lent í leikstjórum og heyrt alls konar sögur óperleikstjóra. Það var einn víst óperleikstjóri, ég upplifði hann ekki sjálf, en vinir mínir og kollegar upplifði leikstjóra sem mætti og hann var bara með textan úr svona geisladiska búkletti og hann stöðvaði á fyrstu æfingu alla bara söngvarana, hvað það að gera? Þið ekki bara að syngja saman, hér stendur nafnið þitt og svo þessi, þá þetta kvintett og allir voru að syngja saman en hann neitaði að, þú veist, fólk á svo mismunandi levelum. Já, kom bara inn að sína bara. Já, hann held að fólk ætti að syngja sig ykkur lægi, bara þetta ekki óperu, en þetta þá spyr ég þig að því að þú segir þetta að því að Salka hefur þrisvar talað að hún viti volítið okkur hvernig gæti hún logið þessu saman einhvern veginn? Það var bara einhvern veginn ekkert mál, hún var náttúrulega bara líka opin með það og spurði bara, en það var heldur ekkert þetta er náttúrulega lítill hópur og allir mjög þægilegir í samstarfi, en það var aldrei neitt vandamál, þannig, ég held ekki. Það var kannski ekki, þú veist, ég fann alveg fyrir því að fólk vildi vera í tilraunamennsku með þetta form. Þannig að mér fannst ekki eins og, þú veist, ég alltaf mjög ofið með þegar ég ger eitthvað í fyrst skipti, sko. Ég veist, ekki, þú veist, starf leikstjórans eiginlega bara svona að hlusta og síðan, þú veist, fara að einhverju næmni í, þú veist, hvað verkið þarf og, þú veist, og þjóna verkinu, þú veist, ég er allavega ekki, held ég, þannig leikstjóri sem hef gaman að því að koma inn og inn að segja öllum hvað ég veit mikið, þú veist. Já, það var náttúrulega, nei, einmitt, maður bara þarna að hugsa lausnamiðal. Já. Það miklu meira það. Já. Það einmitt leiðilt að vinna með leikstjórum sem að vilja bara setja sitt konsept ofan á verkið og koma sínu og framfæri og þá ekkert samtali í gangi, en þetta var alltaf samtali allar áttir. Bara algjörlega, ég held nefnilega að það má alveg koma fram líka að sjónræni þátturinn hafi líka áhrif á mína vinnu. Þetta var ennþá í mótun og meðan þetta allt í mótun í samtali á öllum póstum, það bara leikmynd og búningar og lýsing og allt, þetta allt þegar allt í mótun og samtalið mikið og öflugt og það líka bara mikið traust. Ég held að það hafi líka alveg verið lykilatriði í þessum hóp. Það ríkti ótrúlegt traust, held ég, á mörguleiti og þá hefur þetta allt áhrif hvert á annað, sko. En að þú hefur þurft að svona keyra músíkin aðeins upp til að mæta þessum búningum? Það láfið að ég fengi áhyggjur þegar ég sá hvað búningarnir voru að verða flottir, bara, tónlistin bara ekki eins flott og búningarnir. Þetta bara gengur ekki. Plastbúningur sem kemur rétt undir lokin, ekki brúðar, hann var svolítið þungur þessi búningur, ekki? Já. Ég hef alveg haft ágjör að dísa sér með harsbergur. Ég var með harsbergur allir síðustu viku, en það alltaf. En að því við byrjum að tala að þetta væri kvenna, þetta sem við að tala núna samvinnuna og þú ert að vísa í einræðisherran leikstjóran sem að kemur fram með sínar hugmyndir og veðurinn í unglingaherbyggi allir gerir eins og hann vill. Er þetta svona kvennastjórnun í þessu samvinnu? Vá. Þú fyrir að spyrja strákana. Já, ég meina, þú veist, það alveg munur á orku, þú veist, í einhverju, en mér finnst það samt oft vera frekar kynslóð eða svona hýrarki, þú veist, í minni reynslu. Þú veist, mér finnst oft frekar að ekkert endilega fara eftir, þú veist,
kyni heldur, en ég meina þú veist það getur alveg gert það en þú veist það líka oft vera bara svona spurning þegar að einhver stjórnandi langar að halda rosalega fast taumana og í litlu trausti, þú veist, mér finnst það miklu frekar og kannski eru konur oft bara, þú veist, búin að pæla í þessum valda struktúr meira skilru. Já, ég hugsa að þetta getur verið hvort kyni sem Já, einmitt. En allavega í þessu tilfelli, þú veist, þá vorum við alveg að vinna með það að, þú veist, að leyfa okkur að vita ekki allt og vera í smá flæði, þú veist, með hvernig hlutinir myndi verða og þannig mótaðist, þú veist, einmitt oft tónlistin af leikmynd og búningum og öfugt, sko. Þannig að það var alltaf skemmtilegt að það gæti þróast svolítið samhliða, sko, þó að væri þetta eitthvað svona grunnur, af því að það er einin svona fastin sem við vorum með á textin, þú veist, frá byrjun, þú veist, það var eina svona sem að við vissum, þú veist. Það var eina sem var endanlegt. Sem var endanlegt, allt annað var svolítið í flæði, sko. En ég veit ekki hvort að, Herru, Salka, Herdís og Þórunn, bara takk fyrir sýninguna, takk fyrir komuna engar. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur og takk fyrir komin á sýninguna. Herru, við ætlum að sitja áfram hér við rauðaborðið og reyna að skilja heiminn sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Já, í lokin ætla ég að spila hérna samtal sem svona liður í tilraunamennsku sem við erum með hérna við rauðaborðið, sem að kenningin svo að það sé eitthvað gelt við hérna hvernig fólk talar samfélagsmál í svona þessum þáttum sem eru sviðsetningar á samtali eins og í Kastljósi eða Silfrinu eða Vikulókonum eða Sprengisandi og öðru slíku. Þannig að við höfum svona undanfarið verið að fá til okkur fólk sem vant að tala landsins gagn og nauðsynjar á svona öðru vettvangi. Við fengum hérna Kalla sem að ég áður fyrr, komum alltaf við í Ólís í Grindavík og fengum sér kaffi á morgnana og spjölluðum pólitík og fótbolta. Og áður fóru í vinnuna og við fengum hérna líka sýnisotnaði hvernig talaðum saman á kennarastofunni á háskólanum í Bifröst og við munum halda áfram að leita svona hópum, kannski fáum við hérna eitthvað fólk sem úr einhverjum heituapotti, einhverjum sundlauginni eða einhverju kaffihúsinu eða einhverjum saumaklubb. En eitt staður það sem við tölum saman samfélagsmál og það bara við eldhúsborðið innan fjölskyldunar. Og ég fekk hérna litla fjölskyldu til mín, það var Helga Vala Helgadóttir sem lögmaður og fyrrverandi þingmaður Samfylkingarinnar, Grímur Atlason sem framkvæmdastjóri Geðhjálpar og reyndur kosningastjóri og reynda bæjarstjóri og margt annað og dóttir þeirra Ásta Júlía Grímsdóttir sem körfuboltakona. Ég fekk þau hérna að borðinu og til þess að segja mér frá hvernig talað samfélagsmál við eldhúsborðið, hvað gildi svona eldhúsborðið eða kvöldverðarborðið hefur í fjölskyldunni. En svo náttúrulega fóru þau bara að tala málana sem í íslensku samfélagi sem eru forstakjör. Þannig að hér svona sýnisotnaði hvernig talað samfélagsmál við þetta eldhúsborð sem við fluttum að rauðaborðinu í skammastund. Þetta eru lokin á úrvali vikunar þessa helgina. Ég hvet ykkur öll til þess að hjálpa okkur við að byggja upp samstöðuna með því að benda vinum og vandamönnum og efni sem þið heyrið hér eða sjáið og ykkur líkar. Þannig eflist dreifikerfið okkar, við byggjast upp af góðri afspurn og það mikilvægt að
að þið takið þátt í því. Þið hafið raunverulega byggt upp dreifikerfi samstöðunar og hvetið ykkur til þess að halda því áfram. Þið sem að viljið leggja okkur enn frekar lið geti gerst áskrifundur. Það kostar 2.500 krónur á mánuði að vera áskrifandi að samstöðinni. Til að skrá sig þá farið inn á samstöðin.is. Það er hnappur sem ástendur áskrift og þið ætti að geta skráð ykkur þar. Þið megið skráð ykkur fyrir meiru ef þið viljið og þið sem að kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. Þetta er fjölmiðill sem er í eigu, hlustenda, áhorfenda og lesenda. Ég hveti ykkur sérstaklega að þið sem að hafi kannski fyrir löngu svona gert að uppið ykkur að þið ættu að vera í þessum hópi, að vera áskrifandi að samstöðinni, að það væri svona borgarlega rétt að styðja öfluga samfélagsumræðu. Það væri svona grunnurinn að góðu lýðræði, að við höfum góða vettvang til þess að ræða málin. Því sem hafið svona tekið ákvörðun innra með ykkur, ég hveti ykkur til þess að láta verða að því. Því það skiptir okkur máli að svona til að verðum að meta það hvert við getum farið með samstöðuna í sumar og hvernig við ætlum að byggja hann upp í haust, að sjá svona hver viðbrögð almennings eru við það, hvort það sé raunhæft að byggja upp öfluga fjölmiðlun fyrst og fremst á velvilja og stuðningi almennings. Hveti ykkur til þess að kýla það, eins og sættir. En áður en, kannski á meðan er það skráð ykkur, að þá fáið hérna innlit inn í eldhúsborðsumræðuna hjá Helgu Völu, Grími Atla og Ástu Júlíu. Gjörðu svo vel. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, heyrðu, við erum hérna með tilraun í tilraunasjónvarpinu samstöðinni að okkur finnst eins og svona opinber umræða sé eitthvað eitthvað svona geld með einhverjum hætti, að fólk sé eitthvað í einhverjum hlutverkum alltaf þar að mætir inn í þessa þætti, hvað þetta heitir, Silfrið og Vikurlokin og Sprengisandur og eitthvað fleira og við gerum það sem að franskir matreiðslumenn gera alltaf þegar þeir komast að því að þeir eru komin í strand að fara að leita að upphafinu, leita út í hérðin, leita að maturinn sem að amma gaf mér þegar ég var lítill og allt eitthvað þegar meikaði sens og við erum að þessu eins og diggir hlustundur hafa kannski átt að segja á og þá hefur fengið hérna karla sem að hittust alltaf í olísbensinstunni í Grindavík áður ég fór í vinnu og spjölluðu þar landsins-gagnar sinnar. Við hefum fengið kennarastofun á Bifröst til þess að koma hingað. Við erum að leita svona hópum sem að eru hérna út í samfélaginu að ræða sín á milli og aðtók hvort við getum einhvern veginn náð að endurlífga umræðinu hérna við rauðaborðið. Og nú er komið að kannski borði allra borða sem er bara eldhúsborðið í fjölskyldunni. Hér er komið fjölskylda. Hér er Helga Vala Helgadóttir, lögmaður. Og hér er dóttir hennar, Ásta Júlía Grímsdóttir og Grímur, faðir hennar, Allarsson. Já. Og þú ert körfuboltakona, eða ekki? Jeps, er ekki bara starfsheiti, körfuboltakona? Jú, það er bara starfsheiti mitt, sko. Já. Og þú ert framkvæmdastjóri í Geðhjálpar. Já. Verið velkomin. Takk fyrir. Þetta er svona milt skref að því að þið eru náttúrulega vanir álitsgjafar foreldrarnir. Já. Við höfum komið hérna nokkur sinnum áður. Já, og í alls konar þætti. Jú, og Ásta er líka vön því hún er með mörg álit. Svona eftir leiki? Já, bara heima. Já, heima. Bara við það, hún hringir í okkur mjög oft með álit á ýmsum málum og þannig að það er mjög, ég hlakka til að heyra hennar álit á mörgu sem hún hefur sagt okkur. En íþróttafólk færi yfir þetta ekki annað en þetta hérna rekin upp svona mikrofón í það eftir leik og fara að segja þrjásendingar. Já, alltaf sé ekki svona að mesta bara. Já. Herðu en eldhúsborðið, hérna, er talað um pólitík á ykkur? Ef við leifa Ástu að svara þessu. Talað um pólitík heima hjá þér? Já, það er pólitík og körfubolti held ég bara, svona eina. Já. Bara alla ævi hefur það verið þannig held ég hjá henni. Kannski meira pólitík lengi og svo kom körfuboltinn seinna. Og er kvöldverðarborðið eða morgunverðurinn, er það fundatími? Já, kvöldverðarborðið, svona við erum ekki öll að vakna á sama tíma, sko, þannig að kannski aðalega, og svo bara gegnum daginn, við erum með náttúrulega, sko, grúpp á Facebook, svona skilabóða sem við erum bara, og það eru öll fjölskyldan að tala saman pólitík, yfirleitt. Pólitík? Já, og körfubolta. Og eru allir þáttakendur í þeirri grúppu að tala? Þannig að það er smjör? Ekki allir þáttakendur, það eru svona, bróður minn er ekki alveg, hann er með okkur á,
hvað segir maður, mute, þannig að hann svarar nú ekki alltaf, en annars er það við 3 hérna, mjög dugleg. Og hvað snýst þetta? Finnst ykkur að þið verðið að taka afstöðu sameiginlega til ykkur svona mála eða er það að tala ykkur að ykkur niðurstöðu? Er það sem að Guðbergur sagði eins og gjampjúrla gjam? Nei, þú veist, við erum nefnilega, þetta eru nokkrir hópar. Sko, við erum með einn hóp sem er stórfjölskyldan og það eru, eða stórfjölskyldan sko mín megin, það eru svo bræður mínir 2 og makar og öll börnin. Og þar eru held ég mjög margir með þann hóp þakkaðan. Og það er svolítið áhugaverður tími þar núna af því að við erum svo oft sammála í pólitík en núna eru forsetakosningar á næsta leiti og þar bara erum við ekki sammála. Það er sundra fjölskyldum. Það er alveg ótrúlega skemmtilegt af því að það er miklu skemmtilega í rauninni. Ég hlakka mér til að þetta verður mjög sérstök kosningavaka. Þú er ekki fengið að rífast við bræðuðina bara síðan stúlka? Nei, í rauninni ekki sko, þannig að þetta verður, en við erum svo sem ekkert að takast á, ég er svona að reyna að vera bara passív þannig, að því mér finnst allt í samband við þessar forsetakosningar bara mjög áhugaverð stúdía, samfélagsstúdía og þar eru margir búin að þakka sko, en svo erum við með aðra grúpu þar sem að sko Snærós, elsta dóttir okkar og fjölskylda og maður hennar er líka. Þar er talað mikið. Þau búið í Ungverjalandi? Þau eru í Ungverjalandi og þar er mikið talað pólitík og svo erum við með bara heima hjá okkur. Það eru sem sagt... Já. Og það er líka búið á ekki mikið pólitík, það er alveg körfubolti sko. Og hvað er í matinn? Já, og hvað er í matinn? Hverjir er í matinn mitt? Það er eitt svona einn fasti sem er sko... Ég talaði það sem svona ákveð í tengslu með geðheilbrigðismál og svona, það er þessi fasti sem getur verið kvöldverðarboð í fjölskyldum og ef þú ert alltaf með þennan fasta, þó að það sé misjant hvort þeim í kvöld ætla ég að fara að horfa á körfuboltaleik og verða ekki heima, Helgavala verður að hitta vinkonu sína held ég og Ásta-Júlía er að fara eitthvað annað, en það er gert ráð fyrir að sé samt tíminn að sé matur. Það er fundur. Já, það er bara matur og það bara er fundur matur hvernig sem er og það er rosa gott. Og ég held að þetta sé í rauninni að ætti bara að vera með svona ég held að væri rosa mikilvægt eða væri mjög góð hugmynd ef að yrði bara svona vitundavækning þessa borðs. Kvöldverðarborðsins? Ég segi, já, þessa kvöldverðarborðsins og ef þetta væri frábært því þú nefndir Frakkland hérna. Við Ásta fórum einu sinni saman á tónlistarháttinni í Frakklandi þess að hún kom með mér í kvöldverð og þegar hún búin að vera þar í svona 2 klukkutíma sem er ekki, þá bara rétt að byrja sko þá var hún bara, hvað er í gangi þetta sko, það eru þetta rosa gaman að vera í svoleiðis. En Frakkarnir, þeir eiga það til nefnilega að gefa börnuna bara að borða á undan. Já. Og bara pulsur og eitthvað svona. Já. Það eru öfugt til þess eins og þegar maður fer bara til Spánar eða Ítalíu, þá eru bara börnin alltaf með. En Frakkarnir eru nefnilega, þeir eru ekki miðrafsþjóð, þeir eru norður-Evrópubúar og þeir gefa bara börnunum að éta undan, svo sita þau í 4 tíma og borða góða mat og ræða samfélagið. Ég vissi þetta ekki. Þetta vissi ég heldur ekki og þannig að þá er ég ekki að fara að tala það var mjög gott hjá Ástíðulega að segja þetta væri hundleðilegt. Já, ég vissi alveg hvað var að gera. Við erum meiri grikkir sko. En má ég vitna kvöldur fundin af því að ég er alveg upp af einstæðri móður, 4 drengja og hún gerði þetta. Hún hélt okkur saman með því að fara alltaf yfir bara okkar líf við kvöldarborðið og það var algjör bara miðja og kjölur í okkar. Og núna í hádeginu þá borðaði ég með þessum 4 bræðrum mínum. Þannig að við höngum ennþá saman á þessu fundi sem að mamma bjó til. Þetta er gríðarlega mikið. Ég kem ekki úr svona umhverfi sko og fæði þetta svolítið svona, ég verð nú að rósa Helgvölu, hún kom með svona þennan fasta inn í mitt líf og ég er alveg bara, svo við okkar fasta sem er laugadagar sem er einhvern veginn líka svona, það eru bara ég og hún þau sofa lengur og fyrst og þið enski boltinn, bjór og sígarettur? Nei, við erum ekki morgunin, gott kaffi það er bara gott kaffi það er ekkert ég er nú bara fýtt með hann enska bolta við erum ekki með hann heima og ég horfa bara aldrei á hann sko. Ég var svolítið mikið í honum. Ok, en það sem er rætt að þið talið svo mikið pólitík og eru pólitísk
hvað þarf maður að vera orðin svona gamal til þess að þetta ekki marka mann í þessum umræðum? Þarf maður að vera eiginlega orðin 14 og geta þetta ekki þátt í þessu áður en þau sjá mann fóreldrarnir? Ég veit ekki hvort það sé hver ákveðin aldur sko, en mér er samt svona fyrir eftir aftur bara svolítið í hópnum sem maður er með. Þú veist, ég finn alveg að ég þóra ekki mikið að tala, kannski þegar það eru öll stórfjölskyldan, þá er ég ekki mikið að tjá mig mínar skoðanir, en svona þegar það eru bara við, þá finnst mér aðeins auðveldar að segja bara hvað mér finnst og svona, og ég held að sé alltaf bara svolítið tekið mark á mér sko. Hvernig var þetta svona þegar þú varst lítil? Fannst þér við hlusta á þig? Ég var að minna í þessu þá sko, og ég var kannski ekki mikið að tala um þetta og taka þátt í þessu, en ég hlusta allavega mikið og með svona mínar skoðanir mótast mjög mikið af foreldrum mínum, þannig að ég held að þú veist, það að bara sitja og hlusta, læra svolítið, veist, það er alveg ástæð fyrir ég hef mínar skoðanir í dag sko. Erum við búin að heila på þig? Já, eiginlega sko. Nei. Það er munur á því sko, ef að samtalið er svona, nú erum við bara að ræða þegar við erum að tala um samfélagsmál, þá erum við að ræða það fullir alvöru og svo bara börnin komast inn í það hægt og bítandi, eða hvort að við færum talið niður á getu og vilja þess sem minnstur er, ég veit ekki. Já, ég held samt að við nú kannski alveg í gernum tíðina við oft farið svona hringi í farið alveg niður á að vera að útskýra samfélagið, útskýra ákveðna hluti samfélagsins. Það hefur oft tala oft ákveðna þætti sem eru kannski svolítið skrýtnir. Af því að það er mjög hollt þegar barn spyr mann að einhverju sem eru þetta bara það maður hugsa þetta er fáránlegt í rauninni. En svo útskýrir maður samt sem áður hvað það er sem liggur á baki til þess að barnið skilji sem að átta sig ekki á því akkurju eitthvað er eins og það er. Þú veist, eitthvað, það getur verið hvort sem er einhver andstyggð, eitthvað fólk sem er að tala illum annað fólk eða eitthvað svoleiðis. En líka bara svona samfélagsgerðin, hvernig hún er og hvers vegna sumir búa í Jórufellinu og eru þar kynslóð eftir kynslóð og komast ekki á vinnumarkaðinn og hérna, hvað er það sem veldur því, sko? Það er gott, börn sjá þetta oft ef þau fá aðgang að því, sko. En svo líka þetta sem að, einmitt, þetta sem síjast inn eins og Ásta var að tala um. Þetta bara sem að svona, þú ert kannski þögul þáttakandi framan af en þú ert að hlusta á þetta saman og maður verður svo var við það einhvern veginn núna þegar að þau hérna fara af stað sjálf að tjá sig allt milli himins og jarðar að þau voru allan tíman að hlusta sko, þó að hérna en það sem að mér fannst kannski áhugavert var þegar Ásta flutti til Texas í Bandaríkjunum til að spila körfubolta og kom heim alveg bullandi pólitísk. Ég hef stundum nefnt það, mér fannst það svo áhugavert að því hún hafði róttakur vinstrimaður á að vera í Ameríku. Hún hafði í rauninni ekki gefið sig svona mikið þessari pólitík áður en kom heim og var sko svona eldheitur jafnrétti sinni og umhverfi sinni eftir að hafa lifað inn í hérna rusl samfélaginu sem að Texas er svo, hvað varst í Texas? Þegar borgirnar geta verið bara allt annað heldur en hérna dreifðu sveitir, hvað varst þú? Houston, já, og þær eru mjög ólíkar sko, það er svona næstu bara New York. Já, það er samt. Já, og svo var ég líka í kristnum skóla, þannig ég held að það hafi líka haft mikil áhrif, þá voru krakkarnir með kannski, þú veist, aðeins öðruvísi skoðanir líka, heldur en ég var vön. Sem er reyndar, ég mér finnst það svolítið gott að því að þú veist, það er svona, þú veist, það eru biblíukurs sem þú þurftir að sitja sem ég finnst í sjálf og sér ekkert að því mér finnst, ég tala oft um þetta er svo lítið andlegt allt þá er ég að tala um spirituál, ég er ekki að tala um andlega heilsu, þetta er svona spirituál heimurinn og þá erum við ekki að tala um að trúabröð per se eitthvað, það bara, þetta er svona ítt í burtu sem svona einhverju tabú og þú veist þessi sko lífsspeki, guðspeki, hvaða að það er ekkert hættulegt að setja sig inn í það og hlusta á þetta og einmitt að heyra hvað, þú veist, þegar Ásta fékk þær upplýsingar að hún ætti vissulega föður hér á hérna hjörðunni, en það væri annar sem væri miklu meiri merkilegri faðir og þetta er svo, hún var svolítið svona, henni var ekki alveg hennum fast svolítið sjokkrandi en þér líka en ég er það bara gaman samt að sé svona mjög sjokkrandi, ég kom á fjöllum að því það vakna hausinn á menni þegar maður fer inn í svona rugglaðstað það sem að, þú veist, samkynniðir er ekki, þú veist, alveg með, þú veist, eitthvað og allt hjónabað, eitthvað svona þvaður eitthvað svona biblíubeltist þvaður í Bandaríkjunum
En það mjög holdt fyrir mann að fara inn í þetta og reyna svona aðeins að skilja hvað þetta fólk að koma. Ég fagnaði því mjög þarna. Þetta kom hún heim alveg brjálu. Já. Nei, ég man líka mjög vel eftir. Ég var í svona alls konar áfengum og sérstaklega þar sem ég ég held að það hafi verið í svona kynjafræði eitthvað svoleiðis, það var svona kynjasálfræði og kennarinn var að spyrja bara nokkra spurninga og hann spurði fyrst réttu pönd sem að finnst að maðurinn eigi að fá hærri laun heldur konan, eigi að vera aðal tekju innkoman eigi að vera hjá manninum og það voru bara 90% lyftu pöndinni. Bara Pretty Boy Choco línunni. Já, nákvæmlega og svo mitt kom líka spurning að finnst ykkur að þið konur, sem eru konur, ætti að vera að vinna eða vil ég vera heima og það voru mjög margir sem að voru bara með það þótt ég var í háskóla að þá var það samt bara stefnan að vera bara heima þannig að þetta var svona, ég hef aldrei heyrt þetta engar vinkonu mínar, það bara kemur ekki greina Nei, ég held að sé því við erum líka svo erum við svo dómhörð, við erum alltaf sitjum og bendum á okkar fólk sem er að lifa einhverju lífi og setjum okkur á þann stað að við auðvitað lifum miklu betra lífi. En það er bara mjög holdt að hitta þetta fólk og skilja hvað hann er að koma og kannski átt sig að þetta er ekki endilega illmenni. Þetta er bara fólk með þessar snar brengluðu skoðanir í okkar hugarheimi. Þannig mér fannst það gott að því að heimurinn er ekki svona svart-hvítur því miður. Já, líka kannski bara þá tekur maður afstöðu. Ég er ekki sammála þessu. Nákvæmlega. Það er eitthvað annað og maður þarf að velja hvorum einn ætla ég að vera. Það er gott. Af því að óneitanlega eins og svo sem Ásta talaði hérna í byrjun, litast maður svolítið af samtalinu við eldhúsborðið. Þannig að hún litast svolítið af því hvaða skoðanir eru svona heima og þá er svolítið holdt að stíga út öru hvoru og kíkja. Hvað er þetta, af hverju er ég með þessar skoðanir? Er einhver? Stundum fara börnin í uppreist. Já. Og verða, dóttir mín er að hóta því að ætla að gangi í sjálfstæðisflokkinn. Hún verða stórkapitalisti. Já, því að hún fær kosningarétt eftir ár. Býtu, hún kýs fyrir þig, eða ekki? Nei, ég kýs fyrir hana. Já, ég veit að. Þetta er síðasta atkvæði sem ég fer með á kjörstað fyrir hana. Já, ég skil. Þannig að þar ert ekki með, þú ert ekki, jú, reynda með þetta er svolítið svona Gunnar Thoroddsen, Kristján Eldjárn og Bjarni Jónsson og Ásgeir Ásgeirsson þetta er ennþá, þannig að þetta er alveg eldheitt atkvæði. Þetta eina. Já, og hvað heldur hún kjósið þá? Hún er bara, þetta verið ég byrjaði 2016 og meðal annars út af þessu sem við erum að tala hér, að eiga svona eitthvað samtal við börnin samfélagið. Og þá tókur þessu mjög alvarlega og við sátum og fylgdust með kappræðum og hún las og alls konar. Svo kom tímabili sem að, jæja, Sóley mín, hvað á ég að fara að kjósa? Ég er búin ákvað mig, nefnir ekki að eiga samtal við mig þetta. En núna tekur þetta mjög alvarlega. Og við fórum í leikhúsið á föstudaginn, komum heim og þá settist við og horfðum á kappræðunar í 2,5 tíma á eftir, því hún vildi ekki missa neinu. Það er eina áfallið sem það er ef einhverja mínu börnum myndi kjósa Framsóknarflokkinn. Framsóknarflokkinn? Já, mjög erfitt með það. Það er svona sá flokkur sem ég held að... Þá veistu það ástæðu. Já, ég er fyrir uppreist, þá veit ég hvað þessi... Þá gefur bara með eitt það er svona aromat, kryddið eitthvað svona. Það var opið fyrir því að það væri annar faðir sem það væri. Það var opið fyrir því, en ekki Framsókn. En við erum nú með ráðherra í Framsóknarflokknum sem gekk með merki í barminum, aldrei kaus ég Framsókn. Já, það er rétt. Ég er þetta stutt, það er eini flokk, ég starfaði nú aðeins fyrir. Fyrsti flokkurinn sem ég starfaði fyrir var Framsóknarflokkurinn. Stýrimannaskólanum 1983 á merkti ég við og fekk rækjusamlöku og kók fyrir þá var ég að njóstnum það er merkilegt, þetta er svo magnað og svo var leti listan til eitthvað svona útsendara Kristins Finnbogasonar sem að hringdi þá í Helguvölu, þú voru að fara að drífa það að kjósa, þú ert ekki búin að kjósa. Þetta var En fórhaldurinn eru svolítið pólitískir meira en gengur og gerist, ekki? Jú, það held ég, já. Hvernig er það? Þegar þú ert að fyrst stundum er það þannig að það sem er svona virkt samtal á heimilinu og svona, þá er oft bara annar talsmáti á börnunum. Ljómar eins og þú sért kannski 23 árum eldri en þú ert? Nei, mér finnst það ekki, en mér er samt svona, ég á líka vinkonur og vini sem eru líka, mjög pólitísk og
miklu pólitískar en ég sko, þannig að mér veist ég aldrei eitthvað vera eldri en ég eitthvað svo leiðis. En finnst ykkur það eða hvað? Þú veist, nei, ég sko, kannski líka það er þannig að í þessari fjölskyldu var eitt barn sem fór mjög kröftugt inn í pólitíkina, sko tók svolítið orðið kannski í pólitíkinu og líka kannski frá systkinum sínum einhverju leyti og þau svona fóru bara pældi ekki í því, nefndi ekki að pæla í því. Það er elsta dóttir okkar, eða dóttir Snærós, stjúpdóttir mín. Og hún alltaf fóð mjög, hún var 12 ára fikk undan þá til að fara í VFG frá skrifað upp á, til að skrási í flokkin. Og frá hverjum það skrifað upp á að maður megi gangi í VFG 12 ára? Foreldrum. Forðaðmönnum, það er eitthvað, og þú veist, hún var þar og svo var hún bara, en hún líka var svo fljótilegt með allt, þannig að hún var rauninni bara afhuga pólitík bara skilur og komið bara í fjölmiðlun, auðvitað mjög pólitísk, en svona, og ég veist að það kannski hefði litað eitthvað líka, er það ekki? Kannski líta það að mann líður ekki eins og maður sé eitthvað einmitt eldri eitthvað svoleiðis bara því að það eru bara einhverjar greinar með það sem Snærós kemur fram og hún er bara 17 ára að tala og ég bara þetta hefði aldrei getað verið ég sko, þannig að hún er kannski það sem maður horfir á sem að undan sér og gæti verið 20 árum eldri í svona þennan hátt. En núna er eiginlega, mér finnst það það sem fólk vil tala eru bara þessar forsetakosningar það sem ég fer. Já. Það er bara sko, það er eiginlega ekkert sem kemst annað að. Meir sér að vext eða kannski vextitin í dag. Svona, en ég meina, það er samt óljós. Það er eitthvað við þessar forsetakosningar núna sem að mér finnst svona vera, það er einhver meiri saga í þeim eða einhver meiri óvissa sem að veldur því að fólk getur endurist að tala þetta. Það er það. Og það eru svo margir þáttakendur í þessu. Það er ekki bara þessir 12 frambjóðendur sem eru auðvitað hellingur. Heldur það eru svo margir aukaleikarar. Og bæði mennskir og stofnanir og það finnst mér bara mjög athyglisvert. Við höfum ekki séð það svona svakalega áður, auðvitað er moggin alltaf með eitthvað agenda, við vitum það bara en þú veist, þetta er samt einhvern veginn þetta er í einhverju veldi sem maður hefur ekki séð áður sko. Hvað mennur, hvaða stofnanir? Ég svo bara... Já, þú veist, það eru bara fyrirtæki tekin undir sko, þessi er búin að nota forsætisráðuneytið til þess að borga þessu fyrirtæki rosa mikið sem er núna hjálpað henni í kosningabaráttu og þessi er að nota Orkustofnun og hefur borgað fullt af peningum til þess að hjálpa henni að verða forseti og þetta er bara í fjölmiðlum bara, þú veist, dag eftir dag hverjir er að nota stofnanirnar sínar og embætti til þess að starta kosningabaráttu og þetta er bara og svo fjölmiðlarnir sem eru með alls konar og mér finnst þetta og svo þetta núna eru komnir svona alls konar svona vangaveltur hvort að stuðningsmanna hópur sé að vinna gegn hagsmunum frambjóðanda eða með og allar þessar pælingar. Það er miklu meira í gangi heldur en bara frambjóðandinn. Það er skemmtilegt. Þú veitur náttúrulega verið kosningastjóri eitthvað? Ég á kosningastjóri Andra Snæs. Já. Og og ég verð að segja alveg svo, já nákvæmlega það er allt annar bragur á þessari baráttu heldur en þeirri baráttu. Þó að Davíð hefði verið inn í baráttunni þá var bara allt annað. Þetta er sko núna til dæmis að þá því að maður hugsar orðið í svo mörgum lögum í þessu svona skrýtna samfélagi að til dæmis ég veldi fyrir mér þegar Hannes Hólmsteinn Gissurarson segist opinberlega styðja Katrínu Jakobsdóttur hvort að það sé í rauninni sko árás á Katrínu Jakobsdóttur. Hvort hún hafi fagnað, ég held ekki. Nei, ég er að spá í bara hvort að það sé lagt fram til þess að leggja steik í. Þú meinar hann sé ekki að styðja þetta? Nei. Alveg svo Jón Steinar þegar hann fór þarna inn í Höllu Hrund. Bæði þessi, þetta er svona, þú veist alveg hvað það þýðir, þú veist alveg, Hannes er bara ágætlega klár maður og Davíð, þeir hafa reynt margt í lífinu og vita nákvæmlega hvernig þetta tikkar allt saman, þó að séu svona kannski orðnir svolítið úreldir, að þetta, ég velti þessu fyrir mér, að því það var enginn að biðja hennar stuðning og ég hugsa að Katrín vilja ekki fá hennar stuðning, að það komi svona til þessi rauninni að grafa undan henni
Þetta og á þessu leveli eru við ofta að tala sem eru auðvitað bara, maður náttúrulega verið bara alltaf því paranoid í svona samfélugum, en þetta á þessu stigi núna og það eiginlega miklu meira undir heldur en hefur verið lengi. Forsætisráðherra fyrirvænandi leggur þóttið bara allt undir, sko. Sitt pólitíska legacy. Sem alveg, það þetta, þú veist, maður verið að bera virðingu fyrir því. Það er þetta, þú veist, gerum alveg bera virðingu fyrir því, hvað sem að stendur. Ég meina að það sé svolítið svona eins og töff hjá hann að gera þetta. Já, það er alveg töff, og því að þetta var... Ekki nota fleirtöluna. Ekki segja fleirtölu, þið. Þú ert bara að tala, þetta bara Grímur sem ég að það enginn sammála mér í þessu. Já, nú erum við komin inn í eldursporðið, sko. Þetta bara mín pæling, en mér finnst að því að, svo fer maður yfir allt í skiljur og þegar maður stendur á þessu, þegar kannski maður búin að vera víða, og þá maður kannski 4 vini í forsetaframboði. Hvað það sko, og getur hvergi komið og sagt, þegar ég styð þig, ef maður segist styðja auðvitað alla, en kemur aldrei ofbela fram að því að það er ekkit hægt, sko. Þetta er svo lítið samfélag. Mér finnst, ég velti fyrir mig hvað fólk ákast í að lýsa við stuðningi. Mér finnst að, ég man ekki hvernig það var áður, sko. Ég sá Kári Stefánsson komið með myndband að lýsa við stuðningi. Ég veit ekki hvort Við hvern? Katrínu. Já. Áhugavert. Þú veist, ég velta er ekki 4 vikur til kosningar, hvað... Þetta er svona þetta er rosa mikið keppni í, og skoðanakannanir og annað, þetta er auðvitað mjög skoðanamyndandi. Það þegar eitthvað fer að stað, þá þetta bara verður allt, þú veist, þegar þú finnur einhvern hestur sem verður, og það eitt sem mér finnst það óþægilegt. Nú ég bara ágætlega sáttu við Guðna, ég skal ekki tala meir. Með Guðni flottur í gær, hann mætti á Palestínu. Og hann bara, er mjög ánægð með Guðna T.H. Jóhannsson. Mér bara... Ég kann mjög vel við þann mann og en sko hann verður forseti bara svona, þetta mjög og mikið svona, þú veist, bara svona að því svo, við breytum engu í sjálfu, sko, þegar við ferum, sko, það sem þetta raunverulega skiptir máli, þegar við tökum bara, þú veist, hvern okkur líður í 9,25% stýrivöxtum, 4, og svo verðbólgu upp á 6, 7, 8, 9%, að þá breytum við engu. Við erum alltaf til í eitthvað svona rugl í forsetakjöri. Við höfum gert það náttúrulega í gegnum söguna. Guðni kemur þannig fram, hann bara ups og kominn, sem var kannski bara heppni. Svo kemur núna Hallarhund sem að enginn vissi hver var. Þú veist, það er bara svona fólk sem að liggur í einhverju samfélagsumræðu sem veit hver viðkomandi er. Svo hún bara þannig, það veit enginn hún er, og fullir virðingu, hún getur verið frábær, alveg svo Guðni var frábær, og ég bara þangað. En við gerum þetta aldrei það sem þetta skiptir raunverulegu máli, fattiði. Það sem þetta raunni dýftin, sko, hvernig verður samfélagið, erum við sátt við þetta, við refsum þarna. Er það ekki? Þú vilt að við værum bara fyrir utan Seðlabankann núna í dag? Já. Þú vildi það? Já, ég myndi vilja það, nei. Já, hvað veist, Ásta býr heima, hvað kostar? Vera að auglýsa það fyrir alla. Nei, come on. Við erum ekki af peningum, þessi fjölskylda ekki af peningum, þannig að við getum ekki farið og keypt íbúður handa börnunum okkar, en þú spyrir, hvernig þessi markaður? Þú ætlar að vera í námi líka, þú ætlar að gera eitthvað, hvernig þetta auðvelt? Nei, þetta ekki auðvelt, það bara, ég held að sé nokkuð ljóst, sko. En einhverja vinkonum mínir og vinni mín búin að kaupa sér íbúð, en lang flestir búa bara ennþá heima á sér, sko. En það ekki vegna þess að sumir hafa efna meira bakland en aðrir? Mér finnst til dæmis þegar maður tala um ungt fólk stéttaskiptingu, maður getur verið að tala við fólk sem 50 og yfir það bara fattar ekki hvað það er. En þegar maður tala um ungt fólk á 30-aldri og 40-aldri, það veit nákvæmlega hvað það er, þannig að það sér það bara birtast á fasteignamarkaðnum. Já, ég held sko að svona flestir sem mitt keyptu sér svona fyrst íbúðir eru þeir sem að fá eitthvað skona aðstoð frá einhverjum. Og ekkert að því en mitt. Já, það er bara ekki fyrir alla, sko. Nei. Og þá getur maður sagt, sko, hver er raunveruleg stað, hvar ættum við að vera? Hverjum ættum við í rauninni að vera refsa eða styðja eða kjósa eða breyta? Já, ég meina, ég skil hvað þú ert að meina, en ég skil samt ekki alveg hvað þetta kemur við
forsetakostningarnar að öðru leiti en því að við erum bara rosalega til í oft bara eitthvað svona nýtt eitthvað og skoðanakannanir auðvitað hafa mjög mikil áhrif og maður sá í rauninni og sér ennþá að það eru margir sem einhvern veginn mörgum finnst alveg fáránlegt að labba úr forsætisráðuneytinu og í forsetaframboð. Það virðist, þú veist, einhvern veginn mörgum finnast það skrítið og þá einhvern veginn er bara hoppað á þennan sem að er líklegust núna til þess að fellan eða eitthvað, ég veit ekki hvað. Ég held að það sé kannski hluti. Að hluta til, en ég held að það sé varandi Katrínu, þá mörgum sem finnst þetta ekki hægt. Mörgum finnst að forsetinni ekki að vera hluti af svona stjórnkerfinu sem við erum óánægð með. Það eru bara 30% sem styðja þessa ríkisstjórn og bara 20% sem eru ánægð með Alþingi og þannig að við erum bara óánægð með þessa drulluklessu sem að þessi pólitík er. Þannig að mörgum finnst það bara absúrt að forsetin komi þaðan. Mörgum finnst að hún hafi svikið sína kjósendur og eitthvað fleira og það sé bara absúrt að henni sé lyftu upp. Við sáum það líka í könnunum áður en að þegar spurt traust á ráðurum að þá fær hún eitthvað 31-32% sem að bera traust til hún, 45% sem að bera ekki traust til hennar. Og ég held að sé bara ótrúlega töff að fara í einhverja kosningu með það á móti sér því að þóttu eigir þessi 30 þá hvað ætlar að gera það með 40% á móti þér það getur orðið helvíti erfið og löng barátta. Ég held þetta hafi teiknast öðruvísu upp en svona hún og hennar fólk hélt Ég heldur að við reikna með að koma ofar inn Já, ég held það. Ég held að þessi staða sem núna uppi hafi komið öllum verulega óvart. Ég held að búist við því að Bjarni Benediktsson er fósturráðherra. Ég held að það hafi komið hennilega óvart. Ég held að því það spilar mjög stóran ég held að spili mjög stórt hlutverk í því hvað múrinn varð í rauninni brattari af því að hann Sigurður Ingi svona þessi það svona miklu minni ógn í honum og það náttúrulega Bjarni með þessa sögu og þau búin að vera saman í ríkisstjórnin Bjarni með þessa sögu sem hann nýbúin að röklast úr einu ráðherraembætti vegna hann endalaust einhvern tengdur, það vildi enginn fá hann sem forsætisráðherra nema örfáðu sjálfstæðismenn 78% vildi það bara alls ekki og það allt annað heldur en Sigurður Ingi og ef að Sigurður Ingi hefði komið það hefði verið miklu meiri þetta byrjar bara svo illa því að VG fór í þetta samstarf og gera það tvísvar og svo fiskveiðistjórnarkerfið það allt í eins og það og svo lagar frumvarpið þetta allt núna á móti í þessum gildum VG og svo bara kemur hann hlæjandi þarna ég held að það hefði haft mikið að segja líka en það sem ég vildi segja bara með ég var bara að meina, mér finnst það magna að við erum alltaf tilbúin að taka sénsinn þarna eða breyta þarna eða refsa þarna við refsum miklu minna við refsum þetta vinstra fólki mjög mikið við erum mjög, samfélkingi væri 5% og VG núna fara þarna bara í þetta, framsóknarflokkurinn hefur farið í svona en við refsum aldrei þessum sem raunverulega fara með völdi það er bara hvað fjármálaráðandi búið lengi í sjálfstæðisflokknum og dómsmálaráðandi, ég minna skiljiði það bara byrja svona en nú ætlum ég að þegja og hvað ástæð, þetta kostningar snúa svolítið Katrínu Jakobsdóttur Já, mér finnst allan svona það sem talað heima og líka bara í mínum nánasta vinahóp svolítið með þetta bara svona að þú veist einhverjir, alveg 100% einhverjir sem að styðja hana og svo einhverjir sem ætla meitt kannski að nota þessa taktík að kjósa hann sem næstur henni til að hún verði ekki forseti kjósa ekki Trump Já, svolítið þannig Biden áður kjörið með því að vera ekki Trump já, svolítið þannig Halla Hrund gæti orðið forseti við því hún ekki Katrín Allavega þú veist, ég þekki fólk sem þú veist, stiður hún á mjög flott en svo líka, þú veist, svona nálægt mér kannski frekar þá til að Katrín verði ekki. Það eitthvað í þessum kosningabaratu þar sem að maður svona mann stilt upp að maður þarf að taka afstöð til Katrín Jakobsdóttur. Ekki? Það svona eina spurningunum sem maður þarf að svara. Finnst þér eðlilegt að Katrín Jakobsdóttir verði forseti? Það eiginlega fyrsta spurningin sem í þessu verðinu. Og það alveg eðlilegt að það sé því að hún auðvitað eina manneskjan sem að fólk hefur fyrirfram einhverja skoðun á. Fyrir auðvitað kannski Ásdísi Rán sem auðvitað stál senunni í kappræðunum á föstaskvöldið.
Við með þetta því þið fóruð í leikhúsið, við byrjuðum að því að horfa á körfuboltaleik og horfðu svo á kappræðurnar. Já, vorum með kappræðurnar í eyranu og leikinn á í skjánum, augunum. sko, já, þannig. Það var þannig. Það er eiginlega lýsið í hvað þessi fjölskylda getur. Þetta er margur þess að verða normal. Og við vorum sko standar og við vorum þar að ekki sko í Budapest. Þetta er mjög dæmigert fyrir okkur, en þú veist, en ég menna svo auðvitað, sko, er þetta svona, en eins og þú segir, það eru 4 vikur í þessar kosningar, þannig að við vitum auðvitað ekki hvað gerist. Núna eru bara spjótin á milli Katrínar hersins og Hölluhers og sko getur verið að Baldur rísi, getur verið að Jóngnar fljúi, samfélagsmiðla búblan mín eftir þessar kappræði voru sko, það voru rosa margir allt í ánæði með Höllu Tómasdóttur sem hefur eiginlega ekkert verið að mælast núna lengi eftir kappræðunar. Eftir kappræðunar, fyrir utan auðvitað hvað fólk var ánægt með Ásdísi og Viktor og Steinu og svona en þannig að Það er auðvitað það, þegar maður hlustar eins og núna þá er kannski það sem er svona mesta dýftin, svona mörgu leyti er það sem Steina segir, sko, er að koma með. Það er svona mestu svona, þar eru pólarnir. Svona skýrasta erindið, sko, og Afhverjast í framboði, það er eiginlega ljós með Steininni. Já, og það er mjög erfitt með Jón Gnarr til dæmis. Já. Afhverjast í framboði. En sko, svo veit maður þessari Jón... Já, mér finnst það líka ég veit ekkert mér finnst það svona og ég á nú svo bara erfitt með þessa þjóðverðni svona þetta, þú veist, þegar fólk fer eitthvað út í sveit og er svona einhvern veginn að stilla sér upp og ég, þú veist, mér finnst svona merkingin, svona, þú veist, svona táknin, þau ræða mig, sko, því ég er svo hræddur við þjóðverðnis eitthvað, en mér langaði með Ásta Júlía, sko, hefur, sko, greint þetta svolítið fyrir mig, því ég á þegar tala við, sko, hvernig þau koma fram að því þau nota, þau fara, þau eru fín hérna á svona miðlum, svo koma TikTok miðlarnir, sko. Og þar finnst mér greining Ástu Júlíu alltaf best. Já, mér finnst bara svona, ég held að svo lítið svolítið fyrir mig, sko, bara svona, ég vil hafa eitthvað sem er einlægan. Ég held að það sé svona skiptið mér mestu máli og að þegar við tölum Guðna áðan, ég dýrka Guðna, mér finnst hann frábær og mér finnst hann mjög einlægur. Og ég vil að fórsetið sé einlægur og mér finnst það svolítið birta stundum á TikTok bara svona alls konar myndbönd það sem ég bara, þetta er ekki alveg einlægt. Já, svolítið. Er ekki erfitt að vera einlægur á TikTok? Kannski er það mjög erfitt þú veist, en mér finnst það bara svona þú ert kannski að þykjast að reyna að vera eitthvað sem þú ert ekki eins og? Bara alls konar, þú ert kannski að reyna að höfða til unga fólksins, þú veist, ég ætla ekki að vera eitthvað endilega tala um einhvern veginn eitthvað svoleiðis en að reyna að höfða til unga fólksins með því að gera eitthvað sniðugt og svona sem mér finnst bara ekkert sniðugt að það kemur svolítið svona illa út eða svona, en alls ekki allir en já, það er svona svolítið það sem að svona nokkri hafa mist smá roxi hjá mér allan með að vera svolítið ekki kjánalegir, bara svona ekki eins einlægur ég myndi vilja út af TikTok. Það er alltaf stór hættulegt fyrir fólk sem ekki er ungt að skora stig. Já, það er erfitt, sko. En líkundur að þú skjóti fram hjá eru bara töluverðar. Já, en þú veist, ég held að sé, þú þarft í rauninni ekki að þykjast vera neitt sem þú ert ekki, ég held að það sé svona aðalega það, að vera eitthvað að reyna að tala úlingamálinu af því að þú heldur að úlingar, ég veit ekki hvort að þú veist, náttúrulega þú ert orðin 18 ára, kannski ekkert ennþá úlingur þannig, þú ert að hugsa og það þarf ekki að tala við mann eins og maður sé bara krakki til að maður fara að kjósa hann, sko. Ég held að það sé svolítið það. Mér finnst þetta líka, sko, svo var kom fram í kappræðunum, það var ein mannskja sem að í rauninni var að byrja, ég held að það kom fram þar, eða aðeins áður, sem var að byrja á Facebook núna. Það var hún Helga Þórisdóttir sem var framkvæmdastjóri eða forstjóri persónuverndar, já. Taldi sig ekki geta verið á samfélagsmiðlum út á starfi sínu. Og það er reyndar, við getum alveg talað eins um það, en þú veist, það er mjög erfitt að ætla að fara að tileinka sér allt þetta umhverfi sem að er svona rosalega mikill fjölmiðill. TikTok, YouTube, sem er auðvitað aðeins annað, af því það er bara myndbönd. Og Snap líka. Og Twitter eða X. Nei, það er ekki margir að nota Snapchat. Þú veist, og allt þetta, og Facebook. Útbreiðslan gríðarleg, áhrifamátturinn mikill.
og þá er mjög erfitt að ætla á 4 vikum að tilengja sér þennan miðil. Já, því þetta er kultúr þarna inni og þú lappar ekki þarna inni. Það er bara þannig. Veist, þú verður að vita sko, hvaða tungumál þú átt að tala og svolítið svo að sagði ekki koma að tala við okkur eins og við séum vilsingar, þú veist. Það er ekki töff. Mér finnst þessi orðað, mér finnst lýsingin hjá Ástu með þetta, mér finnst það vera svipað inn á svona hjúkunarheimilum. Það sem er, þú veist, þegar þú kemur á hjúkunarheimili þá er alltaf að tala við eins og barn. Jæja Gunnar Smári minn, má ekki færa þér eitthvað, þú veist, bara, vilt ekki, þetta Smári, má ekki bæða kaffi, þú veist, það vantar þetta og þetta kemur þarna, það er einhvern veginn faraður í einhver hlutverk, bara svona eru hræddir við þetta og ég held að sum ættu bara að fara rólega það og ég byrja láta það vera sko og vera ekki að búa til, það er líka það, við tókum nú eftir því og ég sem ekki nefna en það var sem að sáalegu, það bara búið að búa til eitthvað aðstæður, það sem eitthvað barn spurði eitthvað og svona það var ekki gott það var viðbröðin svo tannpínu það er svona það er þessi vídeo sem eru ekki myndbönd sem eru ekki máli en svo er alveg önnur myndbönd sem eru flott og eru kannski bara svona aðalega til að kynna frambjóðendur og alls konar svona og þá eru það myndbönd sem að gætu líka verið á Facebook og alls konar, þau eru mjög flott, þú veist, og það eru margir sem eru að leggja sér mikið fram, búin að ráða inn eitthvað svona samfélagsmiðla stjóra, mjög margir mitt og þá er það bara mjög innlagt og ekkert, það er ekki búið að setja upp neina aðstæður sem að er ekkert að gerast. En nú er þetta skipt náttúrulega, það er hópur hérna inni sem er með bara einhverja maskinur, eru með bara þaulvana kostingastjóra og auglýsingastofur sem að hanna allt í drasl. Svo eru aðrið sem að gera þetta bara úr þú nefndir Steinunni Ólínu, hún bara gerir þetta bara úr morgunvaraborðið. Já, hún er með Rúfus sem kostingastjóra, köttin Rúfus. Og það á líklega við fleiri sem að það er alveg á hreinu, þú veist og svo er þetta náttúrulega líka, svo er þetta svona skemmtanagildi, maður getur nú ekki, það verður ekki tekið af Ástóri, hann er í rauninni þrátt fyrir þessi deprimerandi myndbönd sem sko að þá er þetta náttúrulega stórkostlega skemmtilegt, þú veist og haffa þú veist og allt, þetta er allt á jaðrinum, en þetta, þú veist, hann er auðvitað, maður myndi pínu sakna þess því hann er búin að vera þarna síðan hvað 96. Þetta væri besta svona raunveruleika sjónvarpið, kosningaskristofa Ástórs, Haffi Haff og... Já, það er þannig sko, það er eitthvað svona því svo að klifið, þú veist, að mynda af þessum rafmagnsbíl þarna og hann búin að fótósjópa sig inn og það var ekki gert, maður sá að þetta var ekki gert, þú veist, Stefán Snær vinur minn, hann var ekki að gera þetta, það var, hann sjálfur klifti sig bara út dagblæði og setti svona línd inn. Þetta er orginal. Já, algjörlega. Og það eru auðvitað skemmtir, það er sjarmerandi, en svo kemur alltaf þetta, hvað vitlis er þetta? Ég meina lýðræðið, þú veist, þetta er óþólandi, allt og margir í frambóði, en svona er lýðræðið, það mega allir sem eru orðin 35 ára bjóða sig fram. Auðvitað er þetta flókið að sumir eru atvinnumenn í þessu og með fullt af atvinnumönnum í þessu og aðrir eru ekki í rauninni frambóði með neinar væntingar að enda Bessastöðum. Það er myndi halda að væru alveg helmingurinn sem mun eyða 50, 60, 70 milljónum. En aðrir eyða kannski bara 750 skali. Já, en svo var það líka það sem var hérna í þessum kappræðum að það var rauninni bara einn frambjóðandi sem að svara þeirri spurningu heiðarlega af einhverju viti og það var Baldur. Hann sagði bara, já, við erum hérna með fjárhagsáætlun sem er svona og ég vona við stöndum við það og það er hérna 20 milljónir og við hérna gerum ráð fyrir því. Aðrir voru bara eins og milljónatugir skipti þá ekki máli, sko. Mér fannst það líka svona óábyrgt í rauninni. Á hvað stað ertu þegar þér kemur ekki við hvað aðrir eru að safna fyrir þig prívat og persónulega í þínu ambisjónu. Þú trúið ekki? Nei, mér finnst það bara skrítið. Þessa frétti sem ég sé tengst þessu var frétt að Jóngnar og Hallarhund væru á bílum frá Brimborg. Það fengið lánaða bíla sem var skrítið. En skrítnar fannst mér að það var myndir af þeim þar sem stiltu sér upp eins og þau varu að auglýsa bílarna. Ég held að þau myndu þurfa að setja þetta bara inn í hagsmunaskrá ef þau væru þingmenn til dæmis.
Þarna var talað um þetta bara mikið til léttus. Þau verða að gefa þetta upp, sko. Þetta talað um þetta mikið til léttus. Já, hérna Ríkisendurskoðun mun óska eftir að þetta verði inn í kostnaði. Já, þetta er bara styrkur, sko. Þetta er styrkur, sko. En það verður þetta... Og er bara ég held að reyndar að það hafa verið, þú veist, þessi bílaumboð voru að styrkja hafa verið í þessu, sko, genu tíðina, sko. Og í þessum kostningum, öllum alþingiskostningunum, það er verið að keyra hérna og það er alls konar bílar. Þetta er náttúrulega... Alls konar skiptidílar. Já. Er það eitt með forstakostingarnar, því að gamla tala þér. Þetta er pólitík. En samt er þetta svona frekar lítil pólitík, en svolítið mikið persónur. Öfugt að ég býstu að ef þið verið að tala um húsnæðismál og svona, þá verið að tala sko 98% um pólitík, 2% persónur. Og snýst þetta allt hérna við. Og stundum finnst manni svona, mér finnst ekki alltaf gaman að tala um persónur, sko. Ég er ekki góður í það svona að vera að lesa að einhver sé svona þegar maður svona eða... En í forstakostingunum þá er eiginlega aðalrétturinn, forréttur og desentin eru persónur. Já. Og nú spyr ég til þess að ég ætla að spyrja dóttur mína því kannski, veist, hvað finnst þér, þegar maður hugsa um þetta, hvað finnst þér eins og völd forseta með það sem þið tala? Þú veist, eins og þið tala. Finnst þér völdin þeirra að þið séu með mikil völd þegar þið verða forsetar, eins og þið tala? Eins og þeir tala? Já, eins og þeir tala, eins og þið talað í, eins og þið verða að þetta talað alls konar mál. Já, mér finnst þau tala eins og það hafi í rauninni meiri völd en þau myndu hafa, ef fattiði mig. Sérstaklega í kappræðunum, ég ástu alveg vera bara rosa mikið að tala um mörg stefnumál og hvað þau vildi gera og allt þetta og svo margt sem ég mitt var bara á, þú veist, ég held að þetta mun aldrei fara í gegn, eða skiljiði mig, þannig að já, þau tala eins og völdin séu meiri heldur en þau eru, sko. Þetta er einmitt að það er verið að tala, það er verið að blanda saman svona einmitt þessu, þetta er einmitt bara persónukjör það hver verður húsbóndi eða Freyja á Bessastöðum. Samt ekki, þegar sumir er að bjóða sér fram og ég talaði við Eirík Inga, hann sagðist alltaf að leysa upp ríkisstjórnina 1. ágúst ef hann er forseti. Arnar Þór líka. Hann er að leysa upp ríkisstjórnina 1. janúar. Nei, ekki ríkisstjórnina, en ég meina hann er að tala bara, hann er í frambóði út af fullveldi og sér ekki fram á að hann vil uppræta allt sem heitir bókun 35 og alls konar svona. Ekki skrifa til einu lög sem koma frá Brussel. Já. Ég meina, það er mjög athyglisvert. Ég meina, hann þekkir þetta. Ég meina, hann hefur hangið í háskóla árum saman og veit út af hvernig þetta er. Mennur hann séttalega þvert gegn það sem hann veit að það er satt? Já, ég meina, hann veit alveg hvert hlutverk og hvar valdmörk forsetans liggja, er það ekki? Ég myndi halda það. En segjum ég meina, ætlum við að hafa það þannig að við kjósum til þings á cirka 4 ára fresti, einhverja 63 sem að við felum að fari með löggjafarvald og hlutið þeirra með framkvæmdarvald auki og svo erum við með forseta sem við kjósum líka á 4 ára fresti og hann getur bara annúlerað allt sem kemur frá Alþingi. Finnst okkur það í alvöru eðlilegt? Ef maður pælir í því. Þú veist, við erum með synjunarvald forseta sem var talið dauður bókstafur þá til Ólafur Ragnar neitaði að skrifa undir fjölmiðlulögin eða frumvarpið, lögin og nú finnst mér einhvern veginn eins og þetta sé bara einhver relevant spurning í umræðuþáttum. Hvað ætlar þú að neita að skrifa undir mikið af lögum sem koma frá Alþingi? Já, ég meina, og þetta er bara eitthvað svona sem allir verða að svara. En ef að það væri þetta, en ef að við verum að tala um lausagöngu katta, ætlar þá að skrifa undir það? Mér finnst þetta eitthvað neginn, maður bara... Til hvers erum við þá með Alþingi? Til hvers erum við þá með Alþingi ef að forsetinn ætlar bara að gera þetta allt saman? Þetta er orðið eitthvað bara... rosa skrítið. Og ég held að þetta sé kannski eitthvað sem að í rauninni þessir sem hafa nú verið staðið mest í veginu fyrir því að ný stjórnarskrá taki gildi hér á Íslandi og við fáum nýja stjórnarskrá. Að þeir eru kannski, að því það er í svona kosningu sem er svona 12 frambjóðendur, að þá ert ekki alveg viss, eins og þú hafa alltaf verið, hver það er sem þú færð upp úr kassanum og endanum. Það er alveg, þú veist, það er svona meira... Þú veist, þetta liggur ekki, þetta er ekki bara Kristján Eldjárn eða Gunnar Thoroddsen.
svo veistu ok, þetta allt í lagi, sko, fattaru. Svo ertu eða Albert Guðmundsson, Pétur Thorsteinsson og Guðlaugur Þorvaldsson og Vigdís Finnbogadóttir, þetta allt í lagi. Núna það bara alls konar fólk. Hvað ekki lagi? Nei, ég að segja sko, fyrir valdið, ég að segja fyrir þá sem ráða, að þú getur fengið... Það eru bara þó nokkur af það sem að bjóða sér fram gegn valdinu sem og þau líta á það að gegn þingræðinu. Já, þeir sem myndu segja eitthvað inn í þáveruna, við erum bara lent með þingræðið í bara ógöngum. Þar inni bara eitthvað ráðherraræði og framkvæmdavaldið hefur þingið undir hælnum og ég ætla að bjóða mig fram og ég ætla að hrista upp í þessu. Það enda mjög gott að því að við erum þetta, vandi Íslands náttúrulega fyrst og fremst að þetta einskipa stjórnvald sem að það eru ráðherrar sem ráða í og það er ekkert borð eins og kom nú fram í þessum landsdómsmálinu landsréttamálinu að þá kemur þetta í ljós hvað þetta er við erum landsdómsmálið og Geir og þú veist, auðvitað ætti ríkisstjórn að bera kollektífa ábyrgð á hlutum og þannig þá yrði þetta svolítið kannski eins og civilized samfélag að það er ekki bara, nei, þetta er bara fyrirgjöð, ég ber ekki ábyrgð á þessu, ég er bara forsætisráðherra og það sem að innviðaráðherrann að gera eða dómsmálaráðherrann gera, það varða mig ekki og þetta er auðvitað það sem er og ég skil vel, en ég er að segja með valdið, þá er ég að tala að ég held að það svitti margir að því það er náttúrulega búin að nota þetta, hann kveikti bara á þessan Ólafur og eins og Helga var að benda á að það er þetta fórseti getur bara bara sett ný lög sko. Það er ennþá, það er aldrei verið gert en það er samt alveg Já, ég meina hann getur líka bara ákveðið að saksókn falli niður á einhvern ákveðin. Meinar að fórstu gæti setja heima á sér, skrifa ný lög, skrifa undir þau og eru þá lög? Já, hann getur gert það, hann getur sett bráðabirgðalög, en hann getur líka tekið ákvörðun að saksókn falli niður á einhvern ákveðin einstakling. Að ákveðin lög bara eigi ekki við þig núna. Það er búið að gefa út ákæru og hendur þér og þá getur Guðni T.H. Jóhannsson núna sagt bara nei, Smári, hann er nú svolítið gutt í gæi. Ég bara hef tekið ákvörðun það, gjört á Bessastöðum 8. Mæ að saksókn falli niður. Ég held að Bandaríkjanna hafi Nei, menn að fórseti Bandaríkjanna, já, en þetta er í stjórnarskrá lýðveldisins Íslands. En Bandaríkjamenn hafi þetta og hafa haft þetta lengi. Já, við erum auðvitað búin að vera með náðunina, svo sem, og það er svona auka, en sem hefur lítið úr nótu. Ég man að Kristján Eldjón, hann náðaði landhelgisbrjóta, en ég man ekki hvað aðrir hafa náðað. En það var hefð þegar að var komið nýr forseti, að hann náðaði einhverja. En þetta er einhvern veginn... Það er náttúrulega... Ég meina, við getum alveg fengið fórseta næst sem að tekur bara ákvörðunum að virkja þetta. Alveg eins og Ólafur Ragnar virkjaði neitunarvaldið. Hann var þó Ólafur Ragnar búinn að kenna það í stjórnmálafræðinni að þetta væri dauður bókstaf. Þetta lýsir þetta Ólafur mjög vel. En Ásta, finnst þér að þau séu að halda því fram að þau hafi eitthvað vald sem þau hafi ekki? Eða eru þau ekki bara að bjóða sér fram að segja ég ætla að taka meira vald, það er skekkja í íslensku samfélagi, það er að vera þrískipting valdsins, dómsvald og framkvæmdavald og löggjafavald og forsetinn er hluti af framkvæmdavaldinu og ég vil gera eitthvað sem að veldur því að þetta samkrull ríkisstjórnar og alþingis hafi minna vægi, að það kemur ekki almanna vilji út úr þessu og ég ætla að breyta hér aðeins til þess að bæta Íslands samfélag með því að auka völd forsetans. Er þetta ekki lógísk afstæða frambjóðanda? Jú, eða þú veist, mér finnst alltaf í kappræðunum, ef við tölum aftur um þær, að þá náttúrulega voru tveir sem að bara gáfi tölu að prósentu ef 10% var að Viktor sem er 10% eða Ásdís 10 og Viktor 15 eða eitthvað. Viktor var með 10, ég man eftir því að segja það. Já, 10%. Það er í nýju stjórnarskránni. Já, 10% að þá myndi hann alltaf vísa til þjóðaratkvæðagreiðslu. En það voru einmitt að því að fyrst að þú sagðir að væri hægt að búa til lög, hann geti búið til bráðabirgðalög sjálfur bara. Þú veist, myndi hann þurfa að vísa því til þjóðaratkvæðagreiðslu eða er það bara lög? Nei, en bráðabirgðalög eru reyndar með því formerki að Alþingi þarf að staðfesta þau við fyrsta mögulega tækifæri. Já.
Þannig að hann væri að setja bráðabirgðalög einhvern tíma þegar Alþingi er ekki að störfum, einhvern tíma þegar það er sumafrí eða jólfrí. Svona Jörundur 100 daga konungur. Og þá getur hann að tekið bara ákvörðun að setja bara einhver lög, ég meina, hann getur sett bara verkfall á Erum við ekki sammála því sem þetta 10% svolítið láttala? Nei. Ekki að það er þjóðaratkvæði, svo það eru náttúrulega meirihlutann þar. Þá kemur, ég held að það sé reyndar bara mjög góð, það er þetta í stjórnarskránni 9, það er gott ef þú veist, ef maður komið 10%, þú veist, það er þá 30.000 manns. Hvernig mælur það í skoðanum? Bara inn á Ísland.is sem að krefjast þess. Já, bara svona eins og undirskriftarlisti. Eins og með Bjarna Ben, það eru hvað margir, 50.000 sem vildu ekki hans sem. En hvernig geti fórsetið núna, ef að við tölum þetta, voru 50.000 sem skrifu undir hérna með. Hann getur ekki gert því. Hann getur ekki gert því, þannig að það þurfti alltaf bara að vera einhver lög. Já, en svo bráðabirgðalögin þá eða? Hvað getur hann gert? Hann getur Nei, hann getur bara sett bráðabirgðalög, hann þarf ekki að vera með ráðherra. Hann gæti sett bráðabirgðalög og sagt að þessi maður getur ekki verið fóstráðherra, það er bráðabirgðalög og ég ætla að vísa og svo er því vísa til þjóðurna. Eiríkur Ingi sem er rafvirki og sjómaður heimtur og helju, hann sagði alltaf að boða til ríkisráðsfundar og vísa þessum mönnum út úr ríkisráði. Því að ríkisstjórn var ekki til, en það myndi vísa út úr ríkisráði. Það myndi taka af þeim, gefa það síðan þingflokkunum eitthvað svona umsóttunan tíma í 1-2 vikur til þess að sætta sig við breytt valdarhlutu í íslensku samfélagi og svo myndi hann skipa nýja ríkisstjórn. Og þá gæti þingi komið saman og sagt ef að 2/3 hluta þingmanna vilja setja forstana af, að þá verða að vera atkvæðagreiðsla og þá mun það bara komið ljós hvort samfélagi vilji hans leið eða þingsins og annarkvort vinnur hann eða þingið. Ef að þingið tapar þá verður að kjósa til nýtt þing, ef að hann tapar þá verður bara að kjósa nýja forsta og er þetta ekki bara fínt? Þetta er ákveð Þetta er ákveð pönk í þessu. Hann reyndar er ekki mikið fylgi samt sem aður, þrátt fyrir þetta, en þetta er auðvitað, það er samt alveg rétt, sko, því að hitt eru þetta, þú veist, þegar við erum að skoða hver er að bjóða sig fram, þeir eru með þarna, eins og þú segir, 50, 60, 70 milljónir á bakvið sig til þess að verða forseti sem að og sinnir, þú veist, þessu hlutverki sem mjög passíft í sjálfu sér, að vera bara þarna á Bessastöðum og gegnir henni, þú veist, stjórnamynduna viðræður er bara, ég er ekkert forsetin, þú veist, það er rosa lítið, hann kemur aðeins að því og eitthvað svona og taka móti fólki og passa sig að stuða mjög lítið og þá maður veltaði fyrir sig hvort að þetta sé hitt sé ekki svolítið ferskur svona og kannski eins og ég sagði með Steinu og hún sé svona, þú veist, feskast svona andvarin í þessu. Hún er í þessu liði. Já, en hún kemur svona, þú veist, það er svona já, Eiríkur, því mér finnst hitt bara svona meira svona ekta svona kallavald, eitthvað svona kallar taka sig eitthvað svona ég ætla bara að gera þetta, það er það sem ég finnst. Mér finnst hennar afstæða, kannski er hún bara því hún er feminskari eitthvað neginn, þó hún sé ekki, hún er ekki upplýst, hún er svona öðruvísi því líka, að það er öðruvísi sem að hún presenterar þetta, heldur en þeir. Þeir kom alltaf eitthvað neginn, hvað þeir ætla, þú veist, ástór alltaf bara, það er friður í heiminum. Ég ætla að kalla í Pútín. Það er alltaf eitthvað svo stórt, eitthvað svona og eins og það hafi ekki talað við neitt, sko. Nei, þetta er svona klassíski Ég spurði Eirík að því, sko, hvort hann talaði við eitthvað, því að við upplifðum svolítið að hann hefði bara farið og hugsað sinn gang og komið svo fram, ég er búin að sjá það hvernig Íslands samfélag ætti að vera og þetta verður cirka svona og þeir getur kosið með þið viljið það. Þannig þetta er svolítið svona Þetta er bara svona klassískt, þú veist, Móses fyrir á fjalli og tala um Guð og segir svo bara líðinu hvernig þetta á að vera og það er mjög kallalegt. Móses var þetta alveg frábær leiðtogi. Því að þegar hafið klofnar og hann stendur og hann segir komið með mér yfir og það eru bara þvernýft sjór sikkur megin og fiskar að sprikla þarna og hann fer og fólki eldir hann. Þetta er ótrúlegur. Þetta er alveg leiðtogi. Þetta er alveg leiðtogi. Það tekur sénsinn. Já, en afstöðulega, þetta með að það koma fram og það eru, það er eiginlega Viktor og það er Eiríkur og það er Steina og það er Arnar og sumiliti Ástór sem að stilla sér svolítið upp á móti kerfinu sem við höfum og það er náttúrulega ekki tilviljun það gerist því að við sjáum það alveg annars staðar að það er ekki mikil trú Íslendinga á þjóðþingið, á ríkisstjórnina, á stjórnmálaflokkana. Þannig að einhver leiti er þetta fólk að svara einhverju
þetta ekki bara, þeir fóru ekki upp á fjallið, sko. Nei. Þetta líka... Nei. Þannig að... Já, mér fannst allavega svona kannski eftirminnilegast ef við tölum aftur kappræðunar, það er svona það sem ég mest búin að fylgjast eða fylgdist svona mest með það sem ég sá svona eins og Viktor til dæmis bara í fyrsta skipti, að mér fannst mjög flott þegar hann sagði, þú veist, að þegar hann fór að tala um það að hann, að það væri náttúrulega partur af Íslandingum sem að væri ekki með neitt fulltrúa á Alþingi, því að þeir sem að hann, flokkun sem hann kaus fær hvað minna en hvað er 5%, það ekki, og þá bara fær hann enga fulltrúa og mér finnst það eiginlega að vera svona hvað best sem að allan ég tók út úr þessum kappræðum sem var svona hvað nauðsynlegast kannski veit ég að breyta ef það er alveg auðvitað þú hugsar það að vera með, við erum með þú veist fulltrúa, við erum að kjósa okkur fulltrúa og þá er svolítið skrítið að það sé hluti af Íslandi sem að er ekki með neitt fulltrúa þú veist, og ásvo einhvern veginn að treysta einmitt á þetta fólk sem að kausa ekki, að ég fattiði mig. Sólstæðarflokkur var með 4,1% fylgi í síðustu kosningum, hefði náð þingmann inn í Danmörku, Noregi, Svíþjóð, Finnlandi, Færeyjum, Grænlandi, allstaðnum á Íslandi með þetta fylgi. Mesti munurinn var 2013, þar sem að voru held ég 8 þingmenn að lágmarki sem að voru utan þings, flokkur heimilana hefði náð, lýðræðisvaktin, með þess að hægri grænir hefði náð inn í flestum nágrannlöndum okkar og þetta fólk fær ekki fulltrúin á þing og algjör eyðilegging á þinginu 2013 því að þarna var möguleiki að ná svolítið svona stjórnmálagerjun eftirhjörnsáruna inn í þingsali en það var bara náðist ekki. Og svo margir, það dreifðist svo. Já, það dreifðist svo mikið, þannig að Píratar var það ekki líka regnboginn var með minnst að þessu þingi, sko, ég held að þeir hefur kannski náð inn í Hollandi. Þetta voru mjög margir flokkar. Ég spurði Viggo á þessu, byrju en ekki lausnin bara afnefna 5% þorskuld og þá sagði hann, já, forsetinn hefur ekkert valdið þess. En hann gæti neitað að skrifa undir lög nema að það væri viðbættur meirihluti á þingi að teknu tilliti til þess að þeir sem ekki ættur sem fulltrúar á þinginu væri raunverulega á móti viðkomandi máli. Það var hans hugmynd. Mér finnst þetta mjög góð, þú veist þetta upplifðu þú og þegar maður upplifðu þetta óréttlæti sem að hefur alltaf verið, þú veist, við þegar ég er rétt, það er meira efri deild og neðri deild í íslenska þinginu á sínu tíma þegar ég er svona alast upp og þú veist, í rauninni helmingaskiptin eru mjög skýr og þú veist, Hallinn, þú veist, Kristinn H. Gunnarsson kemur á þing með 200 atkvæða Vestfjörðum, sko, meðan einhver reykvingingur var, sko, með 2000 á bakvið sig, sko, og það gerist en þetta bara 90, eða hvað, 91, ég held að Kristinn hafa komið inn með svona ótrúlega fá atkvæði og þetta hefur verið þessi, þú veist, en svo er öðrum ítt alveg út, skilur, sem eru kannski með mörg þúsund atkvæði og er ekki með einn þingmann og og þetta eru þetta, það að þú sjáir þetta og þú veist, þú bara vola þetta skrítið en hvað er þetta? Þú veist, þetta eru þetta vald, menn vita að það hentar þeim sem eru alltaf í kringum 20% og hentar það mjög vel að þú sért ekki á þingi skilur flokkurinn þinn eða flokkurinn þinn það hentar þetta mjög vel. Við þurfum að ræða kjördæmaskipanina við eldursporðið næst af því þá fyrst verður brjáluð þegar þú heyrir ég veit ekki, ég er bara að tala um úthlutun þingsæta og það, sko, ég er ekki að tala um skipanina ég er að tala um úthlutunina því að hún við rættum það samt í síðustu kosningum, sko, þannig að ég veit alveg að þú man alveg eftir því þá er þeirra Helgavala að fara inn á þing og það eru, þú veist það eru þúsundur atkvæða sem og þá vantar skilur og þó eru aðrir með 2 fulltrúa sem eru bara með jafnmörg atkvæði það er þannig að ég veit allt um það, sko, ég er búin að heyra þetta og líka reyndar opnuðust augu margra þarna út af talningaruglinu í Borgarnesi þá er allt í sem að hringja ekki að fór í gang en Bjarni Ben, hann vil breyta kjördæmaskipaninni hann vil fjölga kjördæmum og fækka þingmönnum í hverju kjördæmi að því að honum leiðist að þurfa að mynda 3 flokka ríkisstjórnir og til að vera meiri möguleikar á því að við hefðum bara 2 flokka alltaf. Já, það væri kannski bara 2-3 þingmenn í hverju kjördæmi. Bara svona svo í Bretlandi eða svona. Já, þannig að þá myndi það leiða til þess að það væri hærri þröskuldur í hverju kjördæmi að ná kjördæmamanni inn. Já, og þar að leiðandi myndi atkvæðin. Kannski bara 1 flokkur í ríkisstjórn. Já, svipað er í Bretlandi það sem er einmenniskjördæmi, það sem að flokkur getur fengið 40% og náð kannski 60% þingmanna. Það er bara út í hött.
út í hött. Og það eru auðvitað bara andlýraðslegt og menn eru allir, það allir að tala í Bretlandi, þá talar fólk þetta í rauninni, fólk talar þetta, þeir sem eru með, sko, með fullu vitiðar, en vandin bara svo erfitt að breyta því þegar það alltaf flokkunni sem með 20% þar með 40% eða, veist, fær miklu meira, þá hefur hann alltaf, hann vill aldrei breyta. Hann vill ekki breyta, sko. Gríklandi fæði sá sem að efstur, hann fær 50 þingmenn í bónus. Nákvæmlega. Það alveg svakalegt, en það alveg agalegt. Herðu, Baldur byrjaði vel og hefur svolítið síið. Haldið að ef að hugmyndin svo svona, þetta sé kannski í keppni verður milli Katrín og einhvers annars, að þegar að Halla Hrund rís upp, að þá að svo eða öllu heldur getur sagt að Baldur komist ekki hærri en ákveðið af því að hann samkynhneigður. Ég myndi ekki afskrifa hann alveg strax. Það ennþá það langt til kosninga og við fengum fyrstu kappræður á föstudaginn var. Þetta hefur verið svona 1 og 1 viðtal. Þannig að ég ekki alveg vissum að við að afskrifa hann strax. Mér finnst það fínn í kappræðum, eða ekki? Hann var sjálfsörgur og mér finnst hann að vera fínn í þessari kosningabaráttu. Það finnst mér líka. Hann rosa vel undirbúinn og virðist vera bara sjálfstraust og svona spirit í honum. Já, hann átti nokkra mjög góða spretti en sko ég ekki vissum að Halla Hrund haldi þessu alveg út. Ég er ekki endilega viss það. Guðni var auðvitað með sko 60% á sama tíma síðast. Og náði að landa 44. Já. Þú veist, hann segir niður rúmlega 20% á síðustu 2 vikunum sko. Ólafur Ragnar byrjaði með 61 held ég og landaði eitthvað svipað, 44 með eitthvað. Já, þannig að ég held að við munum sjá rosa mikla hreyfingu. Í dag í einhverju könnun að þá voru í rauninni Katrín og Baldur mjög svipuðu róli. Það er ekki margtæku munur á milli þeirra. Það var í síðustu könnun líka í höfðum. Þannig að hann virðist hafa aðeins hækkað núna bara á síðustu dögum. Það getur allt gerst og það er líka skemmtilegt fyrir svona nörda. Ég held að þetta, sko, greining mín á þessu að mér, sko, í rauninni ég held að Halla græða á því að vera sem minnst Halla Hrund, að vera sem minnst í svona með öðrum í þessu kappræðu fórhóli að því að hún er ekki held ég sjónvarpsvön og hinn og erindið hennar er ekki jafn skýrt. Það er svona, þessna held ég að það sé, taktískt myndi ég reyna ef ég væri að vinna, nú ætla ég bara að vera pínu harður, en samt sem áður, það er bara pínu raunsæi hjá mér, að það, þú veist, að fólk sé að tala hana, en hún sé ekki mjög víða, að því hún skoraði greinilega ekki, því það var ekki mitt mat, það var bara allir, sem að tókuð, hún var ekki nefnd svona og fólki fannst ég að hann var stressuð og komið þetta strax. Hún var náttúrulega stressuð. Já, og það er skiljanlegt, en ég held að hún skilur, þegar fólk í rauninni, þú veist, það vissi enginn hver hún var í rauninni, það var eitthvað 1 myndband og ávill að kjósa hana, skilur, og þess vegna er bara gott að halda því þannig. Þess vegna hefur hún í rauninni, hún þarf eiginlega, þetta er eiginlega kannski, eins og Helga var að segja, það er of langt í kosningar. En hvernig ætlar að koma inn í allar þessar vikur og hún á bara að vera eins og svona vorið, eins og svona eitthvað sem gæti orðið, en hún má ekki segja neitt. Þú varst að segja hún er óljóst í erindinar, þarf hún bara að koma sér upp í erindi í kostingunum? Ég er ekkert viss um það, því það er, og það var líka með Guðni það var alltaf verið að gera Guðna einhverju sem að var ekki. Og það var leið og það, eins og Ásta lýsti hérna á hann með þetta óeinlagnina, því ég sá bara Guðni stífna alltaf meira og meira upp í kosningabaráttunni, sko. Eftir því nær dró. Og þá voru svona myndir á hann sem voru uppi, þessi með Guðni myndi aldrei taka svona mynd, held ég. Hann og Elís, eitthvað vatn, eitthvað svona mjög sérstakt. Og þetta er svona þegar auglýsingastofunum taka yfir og ætla að gera, ætla að láta, þú veist, það er frækt dæmi með Mogens Glistrup í Danmörku. Hann kom frá Bornholm og talaði, þeir sem þekkja að vita, bornholmska er ekki fallegasti díalektin í Danmörku, þó hann sé bara fallegur fyrir Bornholmára. En hann var í Kaupmannahafnarháskóla, var skattafræðingur og var alltaf að reyna að tala og þau voru að reyna að gera eitthvað sjónvarpsþátt með hann.
og það gekk eitthvað illa og hann var alltaf að reyna að vera, þú veist, svona að tala svona flott mál, eitthvað, vera eitthvað annað svo fóruð þeir á krá og þeir fengur sér 2-3 bjóra og kvikmyndakrúa með og bara að tala við hann og þá bara slefti hann svona og bara fór hann að tala bara eins og hann talaði og þá sögðu þau bara, ertu nákvæmlega svona og Mogens Glistrup, þið vitið alveg, sagan er það, hann varð bara mjög stór stjarnar, alltaf hræðileg pólitík, ég er ekkert að fagna þinn, það er þetta sem að ég held að einlægnin einlægnin sem á ekki leika eitthvað annað en sem en það er náttúrulega það sem er kannski óbærilegt við þessu kosningar, ef við tölum það er að maður að horfa á fólk leika eitthvað hlutverk sem á að vera forseti sem er svo raunverulega hundleiðilegt eitthvað svona sameiningatákn sem að þýðir það að þú styggir engan einhvern veginn, það talar svo loðið allt að það skilur þig nú enginn. En það er kannski bara líka verið að spyrja einhverja spurningar sem að kannski forsetinn á bara ekkert vera að svara eða þú veist, ef maður pælir í því ég meina ég veit það ekki, ég veit það ekki nei, ég bara, þetta er bara svona pæling sko, að þú veist, á forsetinn að hafa jú, ég meina skoðun, hann á að hafa skoðun Ég talaði við frambjóðunar og ég talaði líka við alla frambjóðunar sem vildu vera biskup og ég nýtið tækifærið og þá talaði bara við fólk sem eru áhuga á samfélaginu og notaði samtalið til þess að tala bara samfélagið, hvað er að í samfélaginu, hvað getum þetta betra, hversuna er þetta svona hjá okkur og mér finnst þetta bara áhugavert það er áhugavert sko. Já, en mér finnst það ekki ná inn í þessar umræður. Nei. Það er svolítið gengið út frá því að hér sé allt í lagi, við höfum að gangast inn í það, af því að okkur ætlur að forsetið vera eitthvað að. Þannig að allir þurfa að mæra svolítið eins og það sé allt svo frábært hjá okkur og ég held að það sé bara erfiður staður og svo er allir að leika samningatáknið þess vegna er kannski svona gaman að hafa þau 3, 4, 5 sem eru bara ekkert í því það var mjög skemmtilegt í síðustu kosningabaráttu þá var skemmtilegasta kryddið var Elisabeth Jökulsdóttir sko. Hún var skemmtilegt krydd að því hún kom með marga frábæra punkta og það lífgaði upp á því þá voru allir einhvern veginn, það er allt undir hjá fólki líka. Þetta er svo, maður finnur alveg, það er allir hérna. Svo stu þetta með Davíð sem var auðvitað bara, þetta er bara sorglegt og hérna öll þessi allt í kringum það og allir með allt undir og einhvern veginn og leika eitthvað og svo kemur bara Elisabeth og svona halla sér fram og segir bara þetta er óbærilegt eða eitthvað, þú veist, þessi staða hérna þetta er óbærilegt að hlusta á þetta eða rosalega vel sagt hjá þér einhvern svona rósa fólki bara svona random í ykkur umræðu eins og Steina hefur að gera líka rósa fólki og greina stöðu ég kann vel við það en hitt er alveg rétt hjá þér þetta er Steina hefur verið nefnt hérna oftar heldur en flestir og þá er spurningin hérna þegar við verum að akkur þú varst að reyna að ráða í það akkur gengur öllur hund svona vel akkur gengur Steinu svona illa að laða til sín atkvæði hún er mjög umdeild Steinu hún er bara, þú veist, og það eru þetta þeir sem eru hræddir og hún hefur náttúrulega farið oft gegn valdinu og talað mikið og ég man líka bara alveg svo þegar Andri Snær var í þessu sem er nú miklu í rauninni minna umdeildur þannig séð sko að þá kom maður að tala það er svona fólk hérna sem er svona ráðandi fólk í samfélaginu í alls konar lög en það verður aldrei það er bara við pössum upp á það verður að vera ykkur stofuhæfur já. Sem er svolítið sorglegt stúren því að eftir kosningarnar snúast það að sko að þjóðin fengi forseta á móti þessum sem er alltaf að segja okkur hvernig Já, þjóðin, já, en ég menna þetta fólk hérna sem að tala svona eru þetta hluta þjóðinni Þetta fólk fekk að senda fulltrúa í Eurovision í gær Já Það er ekki alltaf Það er bara þannig Voruð við á Eurovision? Nei Herðu, hvað er þetta korfbóltanum? Það er bara sumafrí hjá mér núna allavega En já En annars bara úrslita keppni og við erum að horfa á alls konar lið Kallarnir í Valir allan að þeir eru ennþá að spila þannig að við vorum að leiki gera, það er mjög gaman Fasteignafélagið Já Fasteignafélagið, við syngjum það sjálf Já Það er allan að eitt af það segjum Val núna, það er fasteignafélag en það er fasteignafélag fyrir hvernig og kallarlið þá ekki bara kallalið. Já, það er jafnrétt inn í... Já, það er svona, já. Þetta er... Já.
Og eru með kvenna og kallalið í efstu deild í öllum 3 boltaíþróttagreinunum. Þú spilar ekki körfubolta það? Nei, það gerði hún ekki. Þú hefur verið settur í körfubolta. Jó, ég var fyrstu svona þangli á 12 ára, þá fór ég í vitleysuna og misti svolítið, en ég fór aftur inn í það svona sem gamall maður. Þannig að Ásta og Júlí að lifa þína drauma. Já. Og Arnaldur. Arnaldur líka, já. Þau lifa okkar drauma. Þú finnur þau fyrir því? Nei. Það er ekki svona á síðkvöldum að ef ég hefði ekki farið út í óregluna alltaf 12 ára, þá hefði ég verið. Ég held að sé eiginlega stærri draumur bara að við séum í körfubolta heldur en nokkuð til mannan sjálfur, sko. Þú veist, ég held að skipti hann miklu meira máli, sko, að horfa okkur í þessu bara. Já, það er ekki, ég lifið þetta ekkert í gegnum, þau eru bara við. En ertu búin að vera á hliðalínunni síðan að hún var lítil stúlka? Já, alveg. Og þau bæði. Ja, og hefði hann sig á hliðalínunni. Það er mikið talað foreldravandamál í íþróttum. Þau voru aldrei eitthvað, sko, ekki eitthvað þegar maður er lítill, það var aldrei eitthvað svona vera, þú veist, á okkur minniboltamótum eins og maður sér núna, sko, en ég man vel eftir þegar pabbi einhvern tímann, sko, voru ekki í Makedóníu? Jú. Við vorum í landsliðsferð, ég var að spila með U18 held ég, og ég fekk tæknivillu, sem er þess að villa sem að fyrir það að ég fekk þess að villa á mig og ég kastaði boltanum svona aðeins of langt frá dómarunum þegar ég var að senda á hann og þá fekk ég tæknivillu og þá var villa númer 5 hjá mér og fyrir þá sem veit ég körfuboltareglur að þá má ég ekki spila meira, það er rauninni bara eins og rautt spjald nema það hefur kannski ekki eins mikla afleiðingar, þú veist, þannig þá má ég ekki spila meira í leiknum og pabbi var svo brjálar, hann barði hendinni í stúkuna og hann var bara, þú veist, slasaður í langan tíma eftir það. Já, en ég er landengan eða Nei, ekki aldrei svoleiðis. Nei, en þetta var samt, ég er mjög heitur. Þetta var stjórnlaust óréttlæti sem dóttiðin var fyrir. Já, hún var fyrir stjórnlaust, hún var því það. Þessi stelpa hérna, það er bara því sem þekkja hana, hún fær aldrei tæknivillur. Nei. Ég held hún að fengi 2 ævina, sko, þetta, og báðar bara vittlisa. Já. Af því hún er prúð. Ég er mjög prúð. Hún er prúðar. Nei, maður. En hitin við kvölduraborðið, er það meiri í íþróttunum heldur en í pólitíkinni? Já, miklu meiri. En það er það sem eitthvað skiptir raunverulega máli. Já, við erum samt svo rosalega sammála yfirleitt alltaf allt, þá líka körfubolta. Og þannig að þetta verður ekki mikil hiti, sko, þú veist, að móti hvert öðru en kannski hiti yfir einhverju utanakomandi kannski, þar sem við erum sammála eitthvað óréttlæti þá annarkvort í körfuboltanum eða í pólitíkinni, sko. Það er svona samfélagslega réttsýn, eða ekki? Mjög. Og þetta líka íþróttaréttsýn við þetta höfum okkar Vali, eins og ég segja. Ég held að með Þrótti Vogum í vetur. Já. Við haldum með Káur líka. Við haldum með Káur, hún kemur náttúrulega Káur. Kemur upp á Káur og spilaði með Vali? Já, það er ótrúlegt. Káur voru ekki... Ég mætti nú bara svona góð saga. Að því ég byrjaði í körfubolta í Káur, því ég verið hlúið Vesturbænum, sko. Og ég byrjaði bara út af vinkonum minn og allra æfa. Og svo fekk ég, sko, svona fótboltatreyju, Vals fótboltatreyju í afmælisgjöf. Mér langaði mjög mikið í hana. Þannig að ég mætti bara henni á æfingar, sko. Bara Vals treyjunni á Káuræfingar og var alveg bara, ég var ekki Káuringur þarna, sko, en svo þetta, þú veist, var ég alltaf Káuringur líka, en Valsari í blóðunni, sko. Herðu, takk fyrir að koma enga, Helga Vala, Ásta Júlía og Grímur. Takk. Og gefa okkur sín í svona hvernig rættum samfélagsmál heima ykkur. Við þakkum fjölskyldunni og öllum gestunum sem að hinga komið í kvöld. Kærlega fyrir komuna. Ég þakka Birni Þorláks fyrir hjálpina við að halda úti viðtölum kvöldsins og Pétri og Laufeyju fyrir að taka upp og dreifa og ykkur sem að hafi staldrað hérna við og hlustað og breytt þessu samtali okkar í galdur sem að er fjölmiðlun. Þið getið hjálpað okkur, eins og ég hef bent á áður, með því að segja vinum og vandamönnum frá efni og samstöðun sem ykkur líkar, þannig styrkist samstöðin, þannig styrkist dreifi kerfið okkar, verður langdrægnara. Þið getið bent á að efnið okkar má finna á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðvarpssveitum, í útvarpinu 89,1 á höfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útvarpssendingar í spilarann og hlusta á samstöðuna hvað sem er í heiminum. Annars vera netinu, spilari.is eða með því að hlaða spilarannu niður í síman og þá er hægt að hlusta á samstöðuna á reyndar allar íslenskar útvarpsstöðvar
hvað sem er. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppinn að skipta við síman. Þar eru númer 5 á fjarstýringunni, kannski. Munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efnið frá samstöðunni. 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ásins hring, samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðurinnar. Þið sem að viljið efla samstöðun enn frekar geti gert áskrifendur. Það eru þeir sem eru lykillinn að því að samstöðun hefur náð að styrkjast og eflast á undanförnum mánuðum og misserum. Þið farið þá inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, þið getið skráð okkur fyrir 2500 krónum. Það er grunn áskriftin, þið megi borga meirið þið viljið og þeir sem að kjósið geti látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði áskrifenda og við þökkum þeim kærlega fyrir. Það er uppstýrningadagur á morgun, það er frídagur, við ætlum að ekki hafa rauðaborðið þá. Við munum endur sína gott efni hér allan morgundaginn. Ég verð hér næst á föstudaginn, þá er vikuskammtur klukkan 16, klukkan 4 síðdegis, þá koma hingað í stúdíóið 4 einstaklingar sem að munu fjalla frétti vikunar. Það er reynslan svo að spjallið í vikuskammti verður líflegt og fjörugt, hvernig þú til að fylgjast með því. En segi bara góða nótt og hafið það gott á morgun. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.